Ou te faafeiloai atu i le atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau, tatou i ai i le aso Faraile o le aso 26 o le masina o Iulai 2024. O le tautua lenei a le siufofoga o le laumua, ia alo mai loa le tatou sauniga lotu, o le a taitaia le susuga i le faafeagaiga, Reverend Ane Terry Asau, mai le Ekalesia Nasareta i Wainuiomata. Ia usi mai loa le faafofoga. E le itiiti le agaga o le faafetai e ave pea i le Atua, ona ua tatou toe aulia mai foi lenei aso, aua le tatou savaliga i le tino nei, ia aemaise foi le ola faaleagaga. Malo lava le folau manuia, lagi matafi, i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Tatou tapuaiga lenei i le suafa mamalu o le Tama, o le Alo, ma le Agaga Paia. Ieova e, o lou papa, ou te valaau atu ia te oe, aua ne i e le tali mai ia te au, ina ne i e le tali mai ia te au, ona tusa lea o au ma e ao ifo i le lua. Pei o tatou tatalo, le Atua e, e tuuina atu pea le viiga ma le faafetai ia te oe, ona o lenei foi aso faaopoopo i aso o le matou ola, aemaise le leaie matou savaliga faaleagaga ma lau afio, a le matou valaau, aunoa ma lou Agaga Paia, ua se tapuaiga e faia fua. Afio maia le Alii e i lou mana, i lau faauuga le Alii e, te faauu ai le mea faigaluega, aemaise foi le faalogologo a lau fanau, ia iu ai mea uma i lou lava viiga. Aumaia foi le loto maualalo ia te i matou, matou te faalogologo ai lau upu ma le loto faamaualalo ma talia i o matou loto. Le matou tatalo lea ia foi atu le viiga ia te oe. Amene ma amene. I o tatou vivii atu i le Atua i le viiga. Roma le mataupu muamua, mataupu e 24, fagata mai 32. Tatou tusi filifilia, Roma le mataupu muamua, fuaiupu e 24, faagata mai le 32, ae le a faagata mai le faitau i le 28 mo le faasaoina o le tatou taimi, a o le tusi atoa lena e fia faaaogaina. Faafofoga maia i Afioga Paia o le tatou Alii. O lea foi ua tuuina atu ai i latou e le Atua i le amio leaga, i le tuuinanau o latou loto, latou se faaleagaina ai o latou lava tino. O i latou ia e ua fesuiai le upu moni i le Atua ma le upu pepelo. Ua latou matatau foi ma auauna i mea na faia, a ua tuua o ia na na faia. O ia o le viia e faavavau. Amene. O le mea lea na tuuina atu ai latou e le Atua i manao e maasiasi ai. Aua o latou fafine foi, ua latou fesuiai le tu e tatau ma le tu e le tatau. E faapea foi tane, ua tuua i latou le tu e tatau i le fafine, ina ua mu o latou loto i le femanaoai. O tane ua fafaiai latou i mea e maasiasi ai. Ua tauia foi latou i o latou lava tino e tusa ma lo latou sese. Ua latou le loto foi e taofi i le mataupu i le Atua. O lea ua tuuina atu ai i latou e le Atua i le loto leaga, latou te faia ai mea e le tusa. Faamanuia mai le Atua mo le faitauina o na Afioga Paia mo i tatou i lenei taeao, ona o Iesu. Amene. Fai mai le autū, ou te manatu e faaautuu i ai se savali o lenei aso, pe a tuulafoaiina oe e le Atua. Pe a tuulafoaiina oe e le Atua. When God gave up on you. Ua tatou iloa ma le mautinoa, e moni o le Atua, o le Atua o le alofa lava ia. Ae aua ne i galo ia te i tatou e i ai le taimi e gata mai ai le alofa lea. Fai mai e muamua lona alofa ae telegese mai lona toasa. Ae e lelei ona tatou ola ma malamalama e i ai le taimi e tuulafoai ai tatou e le Atua. Fai mai se tasi o pese masani, faaiulotu e masani o tatou faalogo ai. Aua e te tia i au, lou alii faaola, faatasi mai pea. Lona uiga e foliga mai o lo o i ai se feau e molimoli mai ia te i tatou, e tatau ai ona tatou ola faaeteete. Ma e le o se taimi muamua lea ua tatou faalogo ai, e anoanoai ia le tele o mea sa faapea ona oo i le nuu o le Atua. So o se taimi lava e agasala ai Isaraelu, ona faataga lea e le Atua pe tuulafoai e le Atua e pulea isi nuu. Ma e anoanoai pe a tatou faitau i le tala faasolopito mai o le savaliga le fanauga a le Atua, ina ua o ese mai mai Aikupito e agai atu le nuu na folafolaina. E oo foi i le taimi na taunuu ai ma latou maua le nuu na folafolaina, sa i ai lava taimi na o ese ai Isaraelu, ona faatafea lea e le Atua. Se isi faaupuga ua tuulafoai e le Atua. E faatolu lelei ona tatou faitau i le fuaiupu ia na tatou faitauina ma faalogologo i lenei taeao. Fuaiupu e 24, o lena e amata ai ona faapea mai, o lea foi ua tuuina atu ai latou e le Atua. And God gave them over. Ua manino lelei ma mautinoa e le o Satani lea ua tuuina atu. O le Atua lea ua ia faatagaina. Ma o se lapataiga lea mo so o se tagata e le o iloa ma faamaulalo lona loto. Ia e faaeteete e i ai le taimi e gata ai le alofa tunoa o le Atua. Ou te le o faafefe ia te oe ae a tatou o i le Tusi Paia, ona manino lea o le Afioga Paia a le Atua, fai mai, ua tuuina atu i latou e le Atua i le amio leaga. E le gata i le amio leaga fai mai i tuuinanauga o latou loto, latou te fefaaleagaai ai o latou lava tino. O latou ua fesuiai le mea moni ma le upu pepelo. Le uiga o tagata ua tiga lava na iloa o le mea moni le mea lea, a ua silisili lava le pepelo ia te i latou. O upu tuusao ia. Le ala foi lea e seasea tatou faalogo o tele tagata e laugaina nei mea, leaga o ni mataupu e maaleale, o ni mataupu e faigata ona talia gofie e le tagata. Atonu na e faafofoga i le tatalo sa faia lenei aso ma lenei taeao, na ou tatalo ai faapea i o tatou maua le loto maualalo e talia ai le upu a le Atua. Leaga le upu a le Atua e le o aoaiga uma foi o i totonu o lenei tusi, o mai Tusitala Epelu, o se mea e te fiafia ai. Ae fai mai, a e i ai le taimi e te faamaualalo ai, ona tupu mai ai lea o le fua o le amiotonu. Lea foi la o tatou faalogo lenei taeao i le fetalai tuusao mai o afioga a le Atua, fai mai ua tuuina atu i latou e le Atua. O loa la e fai le amio leaga. O loa e fai le tuinanau. O loa la e tuu le upu moni a le Atua, ae o e matuā fai le upu pepelo. Se isi lava faaupuga faigofie pe a toe faamatala. Fai mai ua matatau foi ma auauna i mea na faia, a ua tuua o ia na faia. Ae ua sili ane mea na faia i mea i le Atua na faia mea, a ua tapuai i mea na faia. Ua le o toe popole tagata pe tonu tapuaiga la e fai. A ua silisili ia te i latou le faatinoina o nei mea. Le ala lea fai mai, ua tuuina atu, o loa e fai. O le faatuatua, e le o le tino mai o mea, a o le faatuatua o mea e le o vaaia. Lea e foliga mai e manino lelei le tuaiga tapuaiga lea, ua tapuai ai nei tagata. Ua tapuai mea na faia, a ua tuua le na faia mea. Mai o le ala lea ua tuulafoai, se isi faaupuga, ua tuuina atu loa le latou e le Atua i mea leaga ia e latou te o e fai. Ai po 26 nā foi e toe manino mai ai ina, fai mai o le mea lea ua tuuina atu ai latou e le Atua. Tuuina atu i le a? Tuuina atu i manao e maasiasi ai. Le uiga ua o mea ua faalumaluma ma faamatagā ai lava le tagata ia. Nei te tatou te ofo i nisi mea leaga tatou te e vaai ai o tatou mata se i tulou i lea aso ma faalogo i ai o tatou taliga. O ai na iloa le lea po ua tuufau e le Atua ia tutupu ai pea i o latou olaga. A lea e manino fai mai o le mea lea ua tuuina atu ai i latou e le Atua i manao e maasiasi ai. Mea matagā. Fai mai o fafine ua fesuiai le tu e tatau ma le tu e le tatau. E le gata i lea ua oo foi tane, ua fefaiai i latou i mea e maasiasi ai. Fai mai e tauia i latou e le Atua i o latou lava tino. O mea ia a talanoa i luga o le TV ma le lalolagi i le taimi nei, ua tusitusi liva ma faifai ai auauna a le Atua, a o mea ia lea ua tutupu. Foliga mai ua talia i totonu o nisi o faigamalo ma nisi o atunuu mea ia sa le masani ai. Ae ua oo foi isi tagata kerisiano e foliga mai ua latou talia nei mea. A tatou vaai i nei vaitaimi, sa le masani ona faataga tamaloloa i totonu o fale e o i ai tinā, se i tulou lava le upu ma le gutu. A o le taimi nei lea ua faataga, ua o faatasi ai i totonu o le fale tasi, se i tulou. Mai fua mai fea? O le ivo lenā ma tuaiga mea nā o lo faapea ona faasolo i ai le tatou lalolagi. E le o toe popole lava, leaga fai mai le tala Tusi Paia o aso nei, o le a tupu tele le malamalama ae o lua ma le amio leaga. Ma e le popole le Atua, le ausoe e le popole le Atua, e le leaga foi le Atua, pe a tatou o e fai mea leaga. A tatou o e fai mea leaga, ua atili ai ona tuulafoai tatou e le Atua. E pei lava ona ou fai atu i le taimi o sola, o le Atua o le Atua alofa, ae aua ne i tatou taaalo ai, aua ne i o tatou faapea, leai o le Atua o le Atua o le alofa. Leai, e i ai le taimi e muta ai lena alofa tunoa. E i ai le taimi e gata ai, ae tatau ona tatou faaeteete ma tatou ola faamaualalo. Au faalogo i se taimi ua mavae atu nei, ua oo lava i library ma faletusi, ua tau faataga ai latou nei e taua o drag queen ea po o a ea taua o na ituaiga tagata. A o tagata nei e omai ma laei e le talafeagai. A o lea o le a omai e faitau tusi, faitau i luma o tatou fanau. E oo i totonu o aoga o le a aoao ai mataupu e le tatau, mataupu e le lelei. A lau soe lau kerisiano, tatou te gugu ai ea? Tatou te fefefe ea e tautala i le upu moni a le Atua i nisi o taimi? E le popole le Atua pe a tatou o ese ma fai le amio leaga. E le manumanu foi le Atua i se tagata. Ae o le feau o le alofa tunoa ma le upu moni, leaga o le upu moni e tatau ona folafola e faapea ona ola ai le tagata soifua ma le auauna. Fuaiupu e 28 na foi ua toe manino mai ai foi. Fai mai ua latou le loto foi e taofi le mataupu a le Atua, o lea ua tuuina atu ai i latou e le Atua i le loto leaga. Vai, e le o Satani lea ua tuuina atu latou, o le Atua. O le Atua lea ua tuuina atu i latou, o loa la e matua loto leaga. Ae vaai la i le lisi na e sau ae tau i le fuaiupu e 31. Latou te faia ai mea e le tusa, tutumu i le amio leaga, faitaaga, amio ulavale, o le manumanu, tumu saisai i le mataua, fasioti tagata, o le misa, o le oleolega. Faamata tatou te le o vaai ai i le taimi na i mea ua tutupu. E ao ai ona tatou faaeteete, e ao ai ona tatou faamaualalo, ne i tuulafoai tatou e le Atua. O le faaupuga faa-Peretania, unlimited, unrestrained evil. Lona uiga ua leai se mea e gata mai ai le amio leaga, po o se pa e pa puipui mai ai le tagata mai le soona fai o le amio leaga ma le tele o mea eseese. Tatou te vaai ai i aso faisoo o lo tatou olaga, i mea ia tatou te le talanoa mai ai le Tusi Paia. Fai mai lea le fuaiupu e 32, fai mai o i latou ia e faia mea faapea, ua tatau ai ona oti. Tatau ona oti o i latou o e faia mea faapena, leaga e le faia le Malo o le Atua mo i latou e faia mea faapena. Fai mai e le gata ia te i latou o e faia ia mea, a o e fiafia lava i latou i e ua faia. Lona uiga o le ituaiga tagata foi lea pei o la e ataata i ai ma fiafia foi e support ia ituaiga mea faapea. Fai mai e le gata la ina oti le tagata lea e faia, ae oo foi ia te oe na e te fiafia, fiafia e faasoa, fiafia e faamalosi, fiafia e faaviivii, ae tatau ona e tautala i le upu moni a le Atua, ina ia laveaina le agaga o lena uso, pe afai o ola ai i tulaga faapea. Le auso e pei ona ou fai atu, e le lusi le Atua. E le lusi le Atua pe a tatou le o e fai le amiotonu. A o le alofa tunoa o le Atua, manao le Atua ina ia faaolaina lou agaga, ma faatalaleleiina oe, ma faakerisianoina oe. Tatou vaai i le tusi a Faaaliga, e foliga mai ua tuulafoai e le Atua ia ana upu. Fai mai o le amio le tonu, amio le tonu pea. Se isi faaupuga, faifai pea. Aua le taofia le amio le tonu, matua fai lava le amio le tonu. O le eleelea, ko aga e fai le eleelea. E le afaina ai le Atua pe a eleelea. Ae fai mai o e foi amiotonu, amiotonu pea oe. Fai mai e sa faauta ou te vave alu atu. O ia te au le taui ou te taui taitoatasi atu ai. O au o le Alefa ma le Omeka. O lona uiga, e leai se isi e sola. Leaga o le Atua na amata mea, o le Atua foi e faaiu i ai mea. Lona uiga, tatou te faaeteete. Leaga o le Atua, o ia o le pule aoao ia te i tatou. Le auso e, o le lui lena mo oe lenei taeao. Ia e iloa ma e mautinoa, vaai oe e tuulafoaiina oe e le Atua. Mai o le tagata e aoaina soo ae faamaa, faafuaseia, e leai se fofo. Mea foi lea tatou te faaeteete ai, tatou te tilotilo ma le totoa, o ai na iloa po ua tuulafoai nisi e le Atua lenei taimi. A o le tatou tatalo na ma le agaga na o le feau, ina ia toe fagufagu, ma ia toe faamalosiau mo oe, ina ia faapea ona tatou maua le finagalo o le Atua, leaga o le finagalo o le Atua, ia aua ne i fano se tagata, a ia maua uma e tagata le ola e faavavau. Faamanuia tele le Atua ia te oe Samoa i lenei aso, ia ma lau faafofogaaga, ae le i faauuina le tatou faigalotu, ia e momoli atu lava le agaga faafetai tele i le au faafofoga ma i latou foi o lo o faapea ona fiafia pea faalogologo i afioga a le Atua i lea taeao ma lea taeao, nai tuaa sinasina i totonu o fale, e le gata i lea, i tatou uma o lo o faapea ona faaaogaina upega tafailagi. Faafetai atu foi ia Tufue ma le Pulega ona o le faafoeina o tatou masini, ia aemaise le tatou alaleo e pei ona auala atu ai le finagalo o le Atua. Le faagaloina foi le mafutaga a faifeau soofaatasi, ia ona o la outou tautua i luga o lenei leitio, lau susuga i le Taitaifono, le gata i lea o toeaiina, afioga Patele, Sea, ia aemaise le lasilasi o le tatou aufaigaluega, o le tatou mafutaga faifeau soofaatasi. Faamanuia tele le Atua ia te outou uma i feau ma galuega o lenei aso. Ke o tatou tatalo. Matou te lagona le loto maualalo e talia ai lau upu le Alii e. Aua ne i o matou faatautee, aua e le leaga ai oe le Atua. A o i matou o mea na faia, ia matou anaana ma le agaga faafetai, ua avea mea na tutupu i la aso i totonu o Roma, ua aumai ai se aoaoga mo i matou o tagata nuu ese, e toe fafagu ai i matou, ia matou ola faaeteete, ma ola matatau, ma ola anaana i lou finagalo. Faafetai ai lau upu le aoai mai, ma le faatonu mai ia te i matou, e le na o le faapoto ai o i matou. Faafetai le Alii e, ia foi atu pea le viiga ia te oe. Faafetai ia avanoa ua mafai ona taumanuo ai lau talalelei. O le tatalo le Alii e, ua uma le galuega a le tagata. Tuuina atu loa le galuega lilo a lou Agaga Paia e toe faalautele ma toe faamanatu ma toe faamanino lou finagalo, ina ia matou malamalama ma savavali ai pea. Le matou tatalo lea, faafetai lau foai i mea eseese ua e faamanuia ai ia te i matou le tino nei, ia ae silisili lava le ola faaleagaga. Faafetai lenei aso fou, faafetai ua e faaopoopo i aso o le matou ola, ia viia pea lau afio. Faafetai foi le Alii e i luitau, faafitauli e oo mai nisi taimi ia te i matou, e aoaina ai pea i matou ma toe timata ai le upega, aemaise le matou savaliga faaleagaga ma lau afio. Valaau lea faamagalo le faasifoga a lau fanau, e sese aleu e le atoatoa i le tele o taimi, ae matou te ioe ua lava ma totoe le mana o lou toto. E le o ni galuega ne i mitamita ai le tagata, ne i faaleaogaina le Atua le sataulo ma le mana o lou toto. Tafe maia laia, faapaia i matou, faamama i matou le Alii e, mai ia matou amio le tonu. Valaau lenei aso, tuuina atu fuafuaga fai a le tagata lava ia, pea lava le mea matou te i ai, le tafatolu o le ala, ia faapea ona leoleo ao faamamalu, puipui Samoa aoao, e le gata i Aotearoa nei, ia a o le lalolagi atoa. I latou uma foi o faafofoga i lea taeao ma lea taeao, pea lava se mea o latou lagona ai le Atua iuleo le alofa, valaau se i faamanuia ia te i latou ma o latou loto. Manatua le Alii e nai matua, tuaa sinasina, tonu o fale o loo faapea ona i ai, fale foi e tausi ai tagata matutua, fale mai, ia faapea ona i ai le Atua lau faamalologa, faatoatoa ia te i latou mai o latou tumuai, se i paia le alofi o latou vae. Valaau le Alii e tuuina atu nei malo matou faimalo ai, ia matatau ni taitai, ia amio pulea ma ia ava ia te oe, e le gata i Niu Sila nei, e aemaise foi matou faigamalo ma si o matou atunuu, mai lava i taitai se i paia se ua upito itiiti, ia i ai le Alii e ou faamanuiaga i luga ia te i latou uma. Talo foi lau aufaigaluega ma le folafolaina o lau talalelei, ia tuu i ai le lototoa, le gata i lea o le faaugamana, faamalolosi ai pea, valaau pea ma tuitui pea le Atua lau upu, ia auā agaga o matou tagata i Niu Sila nei ma le lalolagi atoa. Faamanuia siufogo le laumua le Atua, ma ana galuega tauamata i le Alii Pule ma le ma le pulega, aemaise foi le aufaigaluega. Faamanuia i nai a matou fanau le alausu i taeao, i aoaoga, leoleo i latou le ulufafo ma le ulufale. Ia iu le aso ina ua po, a o maualuga pea lou lava viiga. Tumau mai lea o manuia, tumau mai lou filemu, le gata i lea o lou lava alofa tunoa, ma le mafutaga faifai pea ma lou lava agaga paia, nei seia oo i le faavavau faavavau lava, Iesu faaola o matou ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga lotu o le taeao nei na taitaia lea e le susuga i le faafeagaiga Reverend Ane Terea Sa'u mai le Ekalesia Nasareta Wainuiomata. Lenei vaiaso atoa sa feagai ai lana auauna ma tatou sauniga lotu. O le agaga o le faafetai e fia momoli atu faamalo tapena mo lenei vaiaso atoa. Tatalo foi ia agalelei atu le Atua i lau susuga, faletua o le nofoalo ma le tapuaiga a le Ekalesia, ia manuteleina lenei aso ma tapena atu foi i sauniga o lona aso paia o muamua. Faafetai lava. 28 minute ua tea ai nei le 7, a maea le pese nei o le a e faafofoga mai ai, ia ona tatou see atu loa lea i le polokalame o le ata o le taeao. Talofa lava. Te ali'i lo'u ali'i, le ua pele ia te au, ou te gau alofa nei i lou faalavaa. Ei, o lou alofa mai, ia ou alofa ia te oe, a ua tuputupu fua mai, lou alofa ia te au. O oe lava Iesu e, na e ono sa'i fao, o le sasa ma le tā, ma le pale i lou ao. Ei, o lou alofa mai, ia ou alofa ia te oe, a ua tuputupu fua mai, lou alofa ia te au. O le upu faatiga, o le maliu ma le ma, sa e puapuaga ia te au le pagota. Ei, o lou alofa mai, ia ou alofa ia te oe, a ua tuputupu fua mai, lou alofa ia te au. Ei, o lou alofa mai, ia ou alofa ia te oe, a ua tuputupu fua mai, lou alofa ia te au. Ei, o lou alofa mai, ia ou alofa ia te oe, a Hi Samoa, it's Auntie Tala here. E sala fiafia faalogo i le ata o le taeao. Love of the morning. Amata mai le afa le fitu i le vaveao, e sufoga lau mua, ata o le taeao. Tatou polokalame o le ata o le taeao lenei foi tatou toe feiloai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia, malo le folau manuia i le tatou atunuu, talofa lava o a mai oe i lenei taeao fou. Ia, talitonu sa manuia malologa o le po anapo ma le toatele sa feagai ma tiute ma galuega i le po foi anapo. Malo lava le onosai, malo le tautua, malo le faapalepale foi i nisi o taimi. Ia, talitonu ia, o lo o agalelei atu le Alii, o lo o manuia lava i nei Porirua, i nei Wellington, e lagi lelei foi le tau i nei aso e pei ona valoia e malulu lava le tau ona o lea tatou te i ai i totonu o le tau malulu. Malo le soifua! Ia, o lo o faagasolo taaloga o le Olympeka o le po ananei po o le vaveao foi o lea o le a tatala aloaia i loa taaloga o le Olympeka. E na ona ou faapea atu, tasi lea pine sa naunau lava mautinoa e Niu Sila latou te maua, paga lea, ia, ua le au Niu Sila i luga i le suega o le fusi o le taitoafitu. Ua faiaina i le quarter final ia Afrika i Saute i ai e 7 i le 14. Tatou amata atu la le tala lena e lui ai oe i lenei taeao, o le feau lea e momoli mai i e te mafaia foi mea faigata o lenei aso. Sa faapea foi le au Afelika na tau sue mai sona avanoa i totonu o le fitu o le Olympeka, sa faiaina foi ia Niu Sila ea foi po o Fiti i le taaloga o pulu. Ia, lea ua au le semi, lea ua au le semi final, a lea ua pusi nofo ai loa ma Niu Sila. E lona uiga o mea faigata o lenei aso lea e tau momoli mai i e te mafaia, ou te mafaia, ona o le agalelei mai o le Alii. Ia, aua la le faavaivai ia Afelika lea tau sue se avanoa lea ua alu i luga. Lea la ua mafatia ai le au a Niu Sila. Ia, mo nisi o fia iloa le tulaga si o tatou aua Samoa, Samoa manumalo anapo ia Kenya e 26 i le leai. Ia, a o isi taaloga a Samoa nei i le taeao, 42 i le 7 a Iapani. Samoa e le o au i le quarter final o le Olympeka. O le gata tatou i le suega o le tuiva agai i le 12. Manatua na o le 12 au. Ia, o au na o lo o faia le quarter final i le taimi lenei, pei ona faagasolo ai o Niu Sila 7, faiaina ia Afelika 14. Taaloga le alu i le taimi lenei o Falani ma Argentina. Lea ua 7 ia Falani, ia leai Argentina la ua ta le afa. Taaloga sosoo ai o Fiti ma Aialani, ia ma Ausetalia ma Amerika. Au na lea ua i luga la e faagasolo i le taimi nei. E lelei foi lou silafia aua lea ua e sa ua alu atu lou sa i lau galuega, te ua e le maua nai faamatalaga na ua leva na e fia maua nei i le taeao. Ia faamalo lava le soifua lelei i lenei taeao fou, agalelei atu le Atua i susuga i faafeagaiga ma faletua, faafetai tele mo le galuega tatalo. Nai tama ma tinā matutua, nai tatou matua tausi i totonu o aiga, totonu o maota o lo o tausia ai outou, nisi foi o lo o faalogologo mai i totonu o le falemai ma le falepuipui. Ia, malo le onosai. Alofa tele atu le polokalame, faamanuia i galuega lea ua amatalia. Toatele lea ua i luga o le auala agai foi mo feau ma galuega. Toe aso foi o aoga a le fanau lenei vaiaso. Manuia aoga nai tamaiti. Ia, e le gata i lea o nai avetaavale uma lava, faapea foi latou e malaga atu, malaga mai manuia ma leoleo le alii i faigamalaga. Faafeiloai foi i tatou paaga ma uo o lo o maua mai le tautua i so o se atunuu o le lalolagi, i Ausetalia, Amerika, Hawai'i, Samoa, Amerika Samoa, Afelika i Saute, o Kanata, o Alaska, Ia, malo, Ausetalia, alofa atu le polokalame i le tatou nuu tuaoi. Faamalo atu foi ia Susuga ia Pili Tapasu, faapea foi ia Fegauiai Sila, faafetai, Papalii, alofa atu le polokalame Naomi Matoka, Nai Toomaga, ia, malo faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, o Laumata Tafili Milford, le mafuta mai Sini, ia, faapea foi Faafouina Tanielu, ia, le Aupepe Samuel mai, alofa atu ia Sila Vaiusu, faapea foi Puaoa Puao Leota, ia Kuiniselani, Lupusina ia Lupe mai i Brisbane, susuga ia Johnny Tauti, ia, malo. O le a tatou atu le faafiafiaga, tapena mai le tatou tala o le tau ma suiga o tupe, ia, faamanuiaga o aso soifua, amatalia ai foi lenei aso toe 22 minute ona tala o le 8. A maea tatou tala fou taeao nei, maua foi lea o le avanoa ma te faasoa ai ma le uso ia Tasesa i le polokalame o le ata o le taeao. Talofa lava, o le tautua lenei i siufofoga o le laumua. Faafiafiaga mai Jane o le ula fala, siufofoga o le laumua. Tolu te fulu. Tusi mai loa le faafofoga i le tala o le tau mo lenei taeao ma lenei vaiaso, faaiuga o le vaiaso, pei ona faaalia le Ofisa o le Vaai Tau. O le aso, e lagi lelei le tau i Wellington ma ona nuu tuaoi, lagi lelei foi le tau taeao ma le Aso Sa. O le aso Gafua lea e foliga mai ai nai timu, o le aso Lua e vaaia le matailolā i nisi o taimi ona lagi lelei foi lea o le tau. Kapiti, Manuatū, Whanganui, Taranaki, Marlborough, Taupo, Hawke's Bay ma Wairarapa, lagi lelei ia le tau i le aso. O le malulu o le ea lea e faamauina i nuu nei o lo o i ai i le va o le 1 agai atu i luga i le 10, o le ea mafanafana o lo o i ai i le 12 agai i luga i le 16. Aukilani i le aso lea e foliga mai e lagi lelei le tau. O le motu i Saute, lagi lelei le tau i le aso lenei i le motu i Saute, leai se ao e faalavelave. O le malulu o le ea o lo o i ai i le 3 agai i luga i le 9, o le ea mafanafana o lo o i ai i le 14, 15, 16, 17. O le aotelega o le atunuu nei aso e matele ina lagi lelei le tele o vaega o le atunuu. Ia, sagai ane laia i fuafuaga o le faaiuga o le vaiaso ma lenei aso, tuaau lelei ia le vaavaai atu i fafo. O Apia lenei aso e timu le tatou atunuu e 28 le fua o le vela 26 le mafanafana. O le a goto ifo le la i le aso Wellington 23 minute e tea ai le 5 i le afiafi. E oso ae le la taeao i le toe 28 minute i le 8 i le taeao a taeao. Fua o le malulu matua malulu a Masitone e toese le tasi. E o le fua o le malulu i Upper Hutt, lua o lo o i ai Paraparaumu, ia, tasi o lo o i ai Polilua, ia, ma le tele o vaega o Wellington ma nuu tuaoi o lo o i le va o le 2 agai i le 4, ia, ma faasolo atu i luga i le 7. Tala o le tai nei aso mo latou e fagota Wellington e sua le tai, lata i le 9 i le taeao nei, pe le tai toe 7 minute i le 3 i le afiafi, toe sua le tai i le 9 nanei i le pō. Polilua e pe le tai lata i le 7 i le taeao nei, la ua pe le tai, sua le tai tea o le 1 i le aoauli, toe pe le tai i le tea o le 7 i le afiafi. Tala na o le tau ma le tala o le tai, a o le suiga o le tupe mo le aulafu tupe, ia malo lava le agalelei. Tasi tālā Niu Sila, ia maua lau tupe Ausetalia e 88 sene. O le tupe Amerika, tupe Amerika lea ua 58 sene i le aso. Tasi tālā Niu Sila, maua lau tālā Fiti, tālā 29 sene. O le tupe Samoa i le aso, lea ua tālā 53, pau la i lalo le tupe auē tafefe. Tasi tālā Niu Sila, maua lau tupe Samoa e tālā 53 sene. O le paaga Toga lea ua 1.29 le paaga Toga i le aso. Tasi tālā Niu Sila, maua lau tupe Samoa e tālā 53 sene. Ia, manuia tele lenei aso, malo lava le agalelei. O le avanoa o faamanuiaga o aso soifua mo i latou uma le soifua lenei aso. Faatalofa atu le polokalame, malo le folau manuia. O oe autū i ai le aso lenei, o nei lou aso whanau. Ia, imeli lava lena pe afia mai se aso soifua asofanau@samoacapitalradio.co.nz. O le tusi faitau o lenei aso o le mo le Filipi e 3, fuaiupu e 21. Na te liua o tatou nei tino ua leaga, ina ia faia ia faatatau i lona tino matagofie e tusa ma le mana na te mafai ai ona faatoilaloina o mea uma iā te ia. O le fuaiupu e 21 na i ai le fuaitau o lenei aso, o le Filipi e 3. Ia ae manaia lou faitauina o le mataupu na e te maua le agaga o le fuaiupu na, fuaiupu na i luga atu. Na te liua o tatou nei tino ua leaga, ina ia faia ia faatatau i lona tino matagofie e tusa ma le mana na te mafai ai ona faatoilaloina o mea uma iā te ia lava. Manuia tele lou aso soifua, pese nei faamanuia i lou aso whanau. E manuia ai lou ola, e olioli ai ma fiafia. Faatalofa atu le atunuu usi mai le faafofoga o le vaavaai foi lea i le tala faasolopito o le lalolagi mea na tutupu i le aso i le aso 27 o Iulai. O le aso o le tausaga e 1789 na faavae ai e le Malo o Amerika le Matagaluega lea e tau o le Department of Foreign Affairs, na sui mulimuli le igoa i le Department of State. O le aso o le tausaga e 1953 na saini ai le feagaiga i le maea aloaia o le taua lea i Korea, na saini e Amerika ma Saina, ia faapea foi ma Korea i Matu. Na i ai le Pelesitene o Korea i Saute i le sainiga o le feagaiga, ae le i saini ai, na ona matamata ai ae le i saini. O le aso o le tausaga e 1964 na taunuu mai ai le 5,000 o isi foi fitafita Amerika i totonu o Vietnam i le taua i Vietnam. Ua oo atu ai le fuainumera o fitafita Amerika i lea atunuu i le taimi lena i le 21,000. Toe foi atu le tausaga 1866 na faataatia ai se laina umi lava e 3,200 kilomita le umi, ia o le cable na toso i le va o Amerika ma Peretania na manuia i le aso lenei faapea tele isi taumafaiga sa fai muamua e le i manuia. A o le aso na taunuu ai ia lena foi taumafaiga i le aso lena tausaga 1866. O le aso le tausaga 1965 na pasia ai le Tulafono a Amerika e lomia ai ia feau faale-soifua maloloina i tino o pepa sikaleti. Ia lea foi na taumafai Niu Sila po o lea na fai foi e Niu Sila e tuu ai ia mo health message i le tino o le sikaleti e latou e faatau mai le faleoloa la i le ata o le tagata ua leaga uma nifo, tulou a, ia. Faapena la, na pasia le Tulafono a Amerika i le tausaga 1965. E moi lava e le fiafia ai kamupani e gaosia tapaa, ia ae na faia lava le Tulafono ina ia alu atu lava le tagata e faatau, ia vaai i le ata, ia vaai i ai i feau o le soifua maloloina la e aumai, ina ia iloa o le taunuuga lea e taunuu i ai pe a tago e ula le tapaa. O le aso o le tausaga e 1963 na maliu ai le tamaloa lea faapea o ia le tagata na taulamua i mea nei o pailate, ia aooga lelei tagata Niu Sila ia iloa ave le vaalele. O le tagata e suafa ia George Bolt na ia aveina vaalele i le tele o tausaga i tua atu a o le i maliu i le tausaga 1963. O ia foi na kilivaina ia meli na faaaoga ai le vaalele i le tausaga e 1919. O le aso e manatua ai e le nuu lea o Vietnam i latou uma na aafia soifua i le taua sa fai. E o atu ai tagata i tuugamau ma ave a latou teu fugalaau e faatasi ai ma tatalo e manatua ai i latou ua maliliu. Ia o nai faamaumauga na mo lenei aso mo le silafia e le atunuu. Faafetai. O lo o faafofoga mai le tautua le siufofoga o lenei taimi o le taeao, siufofoga o le laumua o lenei taimi o le taeao, ia o le taimi lena lea ua faailoa atu toe 7 minute ona ta lea o le 8 tatou telefou le ta o le 8 i le taeao nei. Taaloga o le Olympeka mo le silafia i latou e le o maua le avanoa e maimoa i ai. O le taaloga la e faagasolo i le taimi nei i le isi quarter final o le taitofitu o lo o taalo ai Argentina ma Falani. E le o toe tele ni minute o totoe o le taaloga lea, Falani e 21, Argentina 14. O le 8 i le taeao nei lea la taalo ai Fiti ma Aialani, Australia ma Amerika i le afa o le 8. O lona uiga e 3 au o le tatou faaitulagi ia 4 ia Argentina, ia toa Argentina ia ua mamao tele atu i o. O Niu Sila lea ua leai, malo Afrika i Saute, 7 i le 14. O Argentina lea taalo i le taimi nei, e manatua o le taamilosaga o le 7 lea 2023, 2024 siampini i Argentina. Tulaga 3 Niu Sila, a vaai la lea ua e vaai atu ai ona faiaina foi ma Argentina. Ia la tatou tapuaia le au o si atunuu o Fiti ona i tatou uso tuaoi ia ma Australia lea e latalata mai. Malo le soifua, toe faafeiloai atu nei tatou o mafuta mai, ese moe, alofa atu polokalame TV Saene, Abdullah Sataraka, faafetai lava, Silulu Bolton, Testiva, faafetai lava, Erica ma oe, ia alofa tele atu le polokalame, malo lava, Susuga Ellen Solomona, Stufu Sione, Johnny Tauti, alofa atu le polokalame. Uma tatou telefoni i le 8, maua le avanoa ma te faasoa ma le uso ia Tasesa Lemsem mai Samoa. Ia ona alu ai lea o le tatou polokalame na o le ata o le taeao. O le 9 tatou telefoni, le faaopoopoga lona lua, pe toe faasalalau ai telefou, afa le 9 le polokalame o Tala Laualuga o le vaiaso, faatautai i le Afioga i le Alii Pule ma Savelina Kasiano. O le a faafofoga mai le faafiafiaga, alofa tele atu le polokalame nei tatou matua tausi uma lava o lo o i totonu o aiga. Faafetai tele lava ua leva ona maleifua mai le aumatutua, taputapuai mai galuega ma aoga foi o lenei aso o le fanau. Ia, o le afiafi ana nei, ia, o le tatala aloaia lea po o se taimi o lenei aso faasolo atu i le afiafi e tatala aloaia ai le Olympeka. O lea ua uma nei le taaloga Argentina ma Falani, ua faiaina nei Argentina. O se tala fiafia mo Falani lea e talimalo, ua manumalo nei Falani 26 i le 14, 26 Falani, 14 Argentina. Talofa ia Argentina. Ia, lelei. Manuia le tapuaiga o lenei aso, o le a ta le tatou pese. Alofa atu foi i le susuga Ata Ioane faapea foi Saulaga, manuia le taeao, siufofoga le laumua. Faafiafiaga ma le pepese le. Afai he manatu faapito na lava se tagata, o ia ua sili. O le puni a lava. Manatu le alii mau osa tele ana mea, ona viiga na manino ai lava o lona valea. Tala ni ua ua tatou maua ia fai lailai ia manaia. Foi le tupu o le Atua le tau ia tali fiafia i lou faamaoni. Ia pese malie na te faatea o le timu ae sau le laotie. Se pese manaia e faafiafiaina ai e tau au ina malaia. Nai o tatou vaivaiga lava faale-tagata, ua atili maualalo ai lea tulaga. Vaai le nofoa maualalo o le tausamaaga, e valaauina ai oe faanofo i le maasalafa. O tala ni ua ua tatou maua ia fai lailai ia manaia. Foi le tupu o le Atua le tau ia tali fiafia i lou faamaoni. Ia pese malie na te faatea o le timu ae sau le laotie. Se pese manaia. Toe faatalofa atu lenei foi faaiuga o le vaiaso i se isi faaopoopoga o Tala mai Samoa usi mai e le Faafofoga. O le aso 26 o le masina o Aukuso le masina fou, o le a valaau i luma o le Faamasinoga le moliaga o le alii o Muaau Pokaki Tuu mai Fasitoo-uta, lea na maliliu ai nisi se toalua i le faaiuga o le vaiaso. O se alii e 40 tausaga mai le afioaga o Nofoalii na fasiotia Muaau i le po o le Aso Sa, a o le aoauli o le Aso Gafua lava na sosoo ai, na ia toe fanaina ai le malu o le Malo iā Peniamina Perite, na o atu i le faatinoga o lona tiute e aumaia o ia i totonu o le Ofisa mo Suesuega. E fa moliaga ua moli ai Muaau, ese mai i le lua moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina, isi moliaga e lua o le fasioti tagata paivalea ma le umia o se auupega matautia. Ma o le tama ia Muaau Pokati Tuu, e 58 tausaga o le soifua. Ma o le aliae mai ai o le mataupu lenei, na fesiligia ai e lau tusitala le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, pe le ua alagatatau loa ona toe silasila le Matagaluega i le ona faaauupegaina loa lea o leoleo mo le puipuiga o lo latou saogalemu. Peitai e le auai le finagalo o le Afioga i le Komesina o Leoleo. O le tulaga foi la e tilotilo ai le Matagaluega, a faapea e faaauupegaina leoleo i taimi uma, e ono faaosofia ai le mamalu o le atunuu, e faaauupegaina foi latou ona o lea ua latou, ua latou silafia o lea ua faaauupegaina ia le Matagaluega, ma e ono tulai mai ai tatou i se tulaga tatou te le fia oo i ai, tai pei o atunuu ia atunuu ia i fafo. O lo o tulai mai tulaga faapena i le va o leoleo ia ma le mamalu o le atunuu o lo o umiaina ia auupega ia ma laau malosi. Ae o le tuualalo foi a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le vaiaso nei, agai le Matagaluega o Leoleo ina ia faamuamua lo latou saogalemu. Ua fofogaina faalauaitele le faamaualaloga a le afioaga o Fasitoo-uta e ala i leitio ma televise faasalalau faapea foi upega tafailagi i le atunuu e aofia ai ma lona nuu tuaoi ia Nofoalii, ona o le faalavelave ua maliliu ai nisi se toalua i le amataga o le vaiaso. Ua oia ai le tulaga o le nofo lelei ma le fealofani i le va o nuu i totonu o Samoa, ae faapea foi le tauleagaina o le igoa o le afioaga. Matou te faatoese atu Samoa, ona o se amioga le taupulea faatoi lalo nuu na faatinoina e le atalii, ua tauvalea ma faaleagaina ai le uu manogi i si o matou nuu. A i ai ni tou alofa, faamagalo ai ono ma le aupepe, sua Toleafoa ma le taauso. Faamagalo le tuua ma le falefitu ma le igoa matua ia Tauauvea. Nofoalii o oe lava o le uso tuofe, e tasi lo tā aluga, tasi lo tā fala, o tāua lava o le aiga Sa Tuala. Le paia lava lea aua le aiga Sa Tuala ma le aiga Sa Tanuvasa. Afio le fofoga o le vai ma le ailaoa, mamalu ia te oe Faiumu ma le Faleaana, malie lou finagalo. Sa lilo ai manatu e toe tā tagata le atiogie, ae peitai, ua au lava lau tā. O mea sa le tatau ona tutupu, a o lea lava ua masaa le ipuvai, ma e ono tulai mai ai se feeseeseaiga o lo tatou va nonofo. Matou te tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, ua agasala ai ono ma le aupepe, aemaise Fasitoo. O le faamaualaloga faalauaitele le afioaga o Fasitoo-uta ina ua maea se fonotaga a le afioaga i le vaiaso nei. O lea ua tatala i se sauniga faapitoa i luga o le uafu i Matautu le masini faaata fou lea na faatupe mai e le Faletupe o Atinae a Asia. O se fesoasoani tele o le a faanatinati ai galuega a le vaega o le tiute e faaata ai pusa oloa o taavale ma isi e auina mai atunuu i fafo e mataituina ai ni faiga faasolitulafono e aumaia faanana i totonu ia faamomoli. O le tausaga e 2018 na amata faatalanoa ai le poloketi lenei, ma e silia ma le 16 miliona tālā le tau o le faatupeina o lenei poloketi. O se poloketi e aoga tele e fesoasoani mo le vaega o le puipuiga ma le saogalemu o oloa auina mai totonu o le atunuu i le uafu. Ma e pei ona silafia, o se taimi muamua lenei ua oo mai ai se masini faata faapea e fesoasoani i galuega a le tiute. Ma o le masini foi na taunuu mai le masina o Mati, peitai sa le mafai ona faapipiina i lea taimi, ona sa muai fau le fale e tuuina ai i totonu, ma talafeagai foi mo lona faaaogaina. Ua matuai mauaa ma mausali le faiga paaga i le tulaga o le puipuiga o le saogalemu a Ausetalia ma le vaega o le Fui Mu a Samoa. Lea foi ua o latou toe saini le isi feagaiga e faaauau ai pea le faiga paaga lenei, e molimoli mai ai fesoasoani e moomia e le vaega o le tinei mu a le atunuu ma faalavelave tupu faafuasei, e pei ona sainia e le Komesina o lea Malo o lo o i lo tatou atunuu. Ua silia ma le 30 tausaga o lenei faiga paaga, ma o le toe sainiina ai foi o ia pepa, o lo o aofia ai foi ma fesoasoani tau i aoaoga mo le au tinei mu a le atunuu, e faatasi ai ma le fausiaina loa se tane vaitele e faaputu ai le suāvai e faaleoleo mo taimi e tulai mai ai se mu, ma ua foaina ai foi ma se taavale fui mu fou mo le auaunaga faatinei mu. O tala fou ia, manuia le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao o le aso 26 Iulai 2024. O le aso ananafi 25 Iulai 2024 na sainia ai se maliliega po o le Memorandum of Understanding e galulue soosootauau ai le Radio New Zealand faatasi ma le Samoa Capital Radio po o le siufofoga o le laumua. E tautuaina tagata Samoa e tautatala i le gagana Samoa ma i latou o lo o aoaoina le gagana i Aotearoa Niu Sila. O le Pule Sili Paul Thompson na fai ma sui o le Radio New Zealand la te sainia faatasi ma le Pule Sili o le Samoa Capital Radio, Afioga Afamasaga Tealu Moresi, le faiga paaga fou ma sa faatinoina i le Ofisa Faasalalau a le Siufofoga o le Laumua i Porirua. O le a galulue faatasi le Radio New Zealand ma le Samoa Capital Radio po o le Leitio o le Siufofoga o le Laumua i le vaiaso o le Gagana Samoa, lea e fai ai tausaga taitasi, e patipatia ai le Gagana Samoa, o le gagana e lona tolu lona tautalaina i totonu o Niu Sila. O lo o aloaia foi i totonu o lea maliliega le fefaasoaaiga o tala fou faapea le tomai i le tekonolosi ma fesootaiga faaonaponei i le va o faalapotopotoga e lua. Sa uluai faafeiloai aloaia e le Taitaifono o le Komiti Faatonu a le Siufofoga o le Laumua ma le Failautusi faapea le Alii Pule le taunuu mai o le Pule Sili a le Leitio Niu Sila. Ona faagasolo ai lea o le faatalanoaga a Pule Sili o Leitio e lua a o le i sainia le maliliega. O le vaega lea ma talatalanoa ai o le galulue faatasi vaavaalua o tatou, ia aemaise foi le tautua a le auaunaga a le Radio New Zealand Pasifika. E tele atu le latou auaunaga e toatele tagata o lo o galulue i motu eseese o le Pasifika. Ma o lena lea e maua i Niu Sila ia ma tatou uma ia faamatalaga faapea, aua o lo o lava tapena latou i le tulaga o le tamaoaiga e faatino ai latou galuega ia ma maua ai ia vaega ia. Ae le pei ona saunoa ia Paul, e manaia o lea e galulue faatasi tatou e tai tutusa o tatou talitonuga i le faatinoga o le galuega nei. Ia aua lava le manuia lautele o tagata o lo o faalogologo ma maua faamatalaga moni ma le faamaoni ina ia silafia ai mea o lo o tutupu i totonu o le atunuu lenei. Se vaega o le saunoaga a le Pule Sili o le Samoa Capital Radio, Afamasaga Tealo Moresi. If I can say one thing, which is just to acknowledge the incredibly important work that Samoa Capital Radio does in terms of promoting the Samoan language, connecting communities. You're a leader, you know, you're a world leader in that, and we feel really fortunate to be able to come in and work with you, and I think we'll be able to do a lot of really good things for our audiences under the agreement we're going to sign today. And it's RNZ is a very different organisation to your organisation in some ways, but at our core, we're all about creating trust through reliable content and making sure that we can inform, entertain and stimulate our audiences with trusted information. So we feel like we have a lot in common. Le Pule Sili a le Radio New Zealand, Paul Thompson. I totonu o le maliliega o le a tatala atu e le Leitio Niu Sila po o le Radio New Zealand faamaumauga o ana tala fou mai le Radio New Zealand National faapea le Radio New Zealand Pacific i le Samoa Capital Radio e faaliliu ma faasalalau ai i le gagana Samoa i luga o le 106.14 mo ma faasalalauga tuusao o lo o faaaogaina ai upega o fesootaiga. O le a faasoa atu foi e le Samoa Capital Radio ana faamaumauga i le Leitio Niu Sila ma o le a fesoasoani foi i so o se vaega e mafai ai e ala i ata video ata e pueina mai nisi tala fou e aoina mai Samoa aemaise lava i Apia lea ua tatala ai le ofisa fou faasalalau a le Samoa Capital Radio. O le a sailiili atili e le Radio New Zealand Pacific ma le Samoa Capital Radio ni avanoa e fefaasoaai ai tomai i le tekonolosi ma fesootaiga faaonaponei e aofia ai le feoai o aufaigaluega a itu e lua. Na faaalia e le Pule Sili o le Radio New Zealand, Paul Thompson, lona agaga faagaeetia e faipaaga ai ma se faalapotopotoga faasalalau o lo o tautuaina tagata Samoa ma taulamua e faataolaola le gagana Samoa po o le Pasefika. Na saunoa foi le Pule Sili o le Samoa Capital Radio, le Afioga Afamasaga Tealo Moresi, i lona agaga faafetai mo lenei faiga paaga ma le Radio New Zealand o se faalapotopotoga faasalalau e faatuatuaina i totonu o Niu Sila. O se laasaga tele ma le taua tele le galulue faatasi ma le Radio New Zealand i le vaiaso o le Gagana Samoa e patipatia le Gagana Samoa pei ona saunoa Afamasaga ma o tala fou a le Radio New Zealand e aanoa ma e tele foi tulaga tau i aoaoga e maua ai. Ua tutū faatasi Vaega Faaupufai a le Greens, Labour ma le Te Pāti Māori e tetee atu i suiga tetele o lo o fuafua e faia e le Faigamalo mo ECE po o aoga amata. Na faalauiloa e le Malo i le masina talu ai, o lo o faia iloiloga lautele mo aoga amata i le masina talu ai. O le uluai iloiloga na faia e le Taitai o le ACT David Seymour mo Tulafono Toe Iloilo. I se pepa o faamatalaga, o lo o manatu le Labour, Greens ma le Te Pāti Māori o lo o faanatinati iloiloga ma fesuiaiga a le Malo ma o lo o fuafua e tuuina mai se pili tau faaofi ia Oketopa. Na saunoa le sooupu mo aoga a le Labour, Jan Tinetti, e talitonu o le a matua aafia tamaiti aoga, matua, o faiaoga ma tagata lautele i suiga fou a le Malo. Na taua e le sui sooupu o le Green mo aoga Teanau Tuiono e moomia e aoga amata tulaga lelei mo faiaoga ma tamaiti aoga, faatasi ai ma faiaoga ua aoaoina lelei i agavaa ma tomai ma ia lelei totogi. Na tuuina atu e se tagata faigaluega a le NZTA ni faamatalaga faalilolilo mai i faamaumauga a le ofisa i lana paaga e auai i sekeni e faafesuia'i ma le aisa po o le meth. I nisi o faamatalaga e faapea o le a faaaoga e lana uō faamatalaga e na te sue i nai avetaavale e faia ni mea sesē ia te ia i luga o le alatele. Na tuuina atu foi e Nadine Erickson faamatalaga ma faamaumauga patino i isi sui o le keni a le King Cobras mo se vaitaimi pe tusa ma le 2 tausaga a o le i taofia e leoleo fesootaiga i laina o telefoni i le va o Nadine ma sui o keni. E 8 tausaga o galue le tamaitai mo le Ofisa o Felauaiga ae faamasani loa i nisi o sui o keni. O le va o le 2021 ma le 2023 na maua ai e Nadine faila o lo o i ai faamaumauga o resitala o taavale, faamaumauga patino o telefoni ma tuatusi. Na tulai lea tamaitai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo a Palmerston i le aso ananafi ma e 11 masina o le a tuli ai lona faasalaga i tua i lona aiga. E silia ma le 120 tagata i Wairoa na aafia i le afa o Kapilielu o lo o nonofo lava i nofoaga le tumau talu mai le afā. O le auaunaga a le Tatau Tatau o Te Wairoa o lo o fesoasoani e auina atu tamai fale e faamautu ai tagata ua leai ni fale pe na faaleagaina i le afā. Na faaalia e le Pule Sili o le auaunaga Louis Ratapu o lo o moomia ni fale mautū, peitai o le $3 miliona na aumai i le Malo e lē gafatia. faagatia e fesoasoani ai mo tagata na aafia. O lo o galulue soosootauau le MP ma aiga na aafia e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. O lo o valaau se tinā i mātua uma ina ia nofo uta i se faalavelave na tauave faamalosi ai lana tama teine e Seveni Latane i le aoga i Wellingtone i le aoauli ananafi. Na faamaonia e leoleo, na tū le taavale i se teine itiiti ma tauave faamalosi latalata i Pukehoia Park. Na fai a suesuega a leoleo i lea nofoaga e taumafai ai e saili le taavale peitai e le i maua. O le veni lanu uliuli pei ona faamatalaina e le teine itiiti. Sa taumafai le alii e mailei atu ia i totonu o le taavale, peitai na tamoe i le fale ma ta'u i lona tinā. O lo o fautuaina e leoleo tamaiti aoga ina ia savavali toatele ma a latou ō ma aua ne i talitonu i tagata e lē masani i ai. I taaloga, na manumalo le au taitoafitu a le Manu Samoa i le la taaloga ma le au a Kenia, 26 i le leai a Kenia, i le taaloga lona tolu a le Manu i le aso lona lua i le Pulu B mo le taamilosaga taitoafitu o le Olympika 2024. Na faamanuiaina foi le la taaloga ma Iapani 42 i le 7 a Iapani ma ua sao atu ai i le semi-final e toe taaalo ai ma le au a Kenia i le 3 le vaveao o le Aso Sa mo le sailiga o le tulaga 9 ma le tulaga 10 mo le taamilosaga taitoafitu a le Olympika. E le i manuia le taumafai a le au taitoafitu a alii a Niu Sila i se pine mo le taamilosaga taitoafitu o le Olympika ina ua malolo iā Aferika i Saute i ai e 14 i le 7 i le la taaloga i le taeao nei. O lo o faagasolo taaloga o le quarter final mo le pine auro i le taimi nei. O le afa o le 7 e taaalo ai Argentina ma Farani, o Fiti ma Aialani i le itula e 8, faapea Ausetalia ma Amerika i le afa o le 8 o le taeao nei lava. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. O lo o faafofoga mai le tautua a le siufofoga o le laumua i lenei taimi ona faasalalauga o tatou tala fou na e toe faafofoga i le 9 i le taeao nei. O lea ua 17 minute ua tea nei le 8, o le a tatou faalogologo i se pese foi mai loa, ia ona maua lea o le avanoa e fesootai ma le susuga a Tasesa Lem Sam, sui o le tatou tautua o lo o i Samoa. O le tala lata mai e le o toe mao ona uma lea o le taaloga a Fiti ma Aialani i le taimi nei. Aia o le taaloga o lo o i ai Aialani e 15, Fiti e 7. Lea ua mautinoa au e lua e ofi atu i le semi final, Aferika i Saute, manumalo ia Niu Sila 14 i le 7, Falani manumalo ia Argentina e 26 i le 14. Taimi nei, ia lea ua 12 Fiti i le 15 Aialani, 15 Aialani, 12 Fiti e le o toe tele se taimi o totoe o le taaloga lenei. Talosia le au a Fiti, ia o le quarter final mulimuli o Ausetalia ma Amerika. Faafiafiaga mai le tamaitai o Matafua Faamatuainu, ia i le pese o, o le a ta atu le tatou pese na iloa le talitali alofilima e le igoa o le faafiafiaga. A maea lea, ia ona talanoa loa lea i le susuga a Tasesa. 18 minute ua tea le 8, tautua siufofoga o le laumua. Le sau e o le vao se iagi malu mai ia Se ua e tō mai o te talitali alofilima E faamalu ai lou loto ua faina Auā ua tusi e sea ita O le olaga ua pei o se malae E le lilo ai le taalo lelei E pei o lou alofa ua talitualimaina E le safai mou sei tuuaina i se oli pe sili ai le oti. Sili ai le oti. O oe o le mana mea o le pele i lo'u fatu. Tiga o aoga e te fao malo i o'u manatu. O tala ma upu fai e le i fo'i ai lo'u alu atu. Ma lau upu o a'u mo oe o oe mo a'u. E le mafutaga pe ana moni lou alofa. Soia ai ona o lau susuga o le faiaoga. Ua e le matalaina tura o lenei olaga. Ma le tuua o loo taumate mai e tagata. Sa maua o lagona ua ou vaivai. O a'u o le tagata o le foafoaga na e fai. O au galuega mamana ua faalia ia ita. Lea ua fai ma pona i le vaaiga. Po o fea ea le alofa moni tuuaina i se oli e sili ai le oti. Le ausoe o mai a malie a fenoa finagalo. O ni fesasiaiga faamolemole ia magalo. Faivae o aloalii ua le tuu au lafo. Alofa manatua mai ita i sau tatalo. Suia oe le suia oe le oi alofagia oe le Atua. Mo mea uma, mea uma o oe lava o le lupe, lupe lava sa lele. Na ua e tuua i ta faapoe. Te manatua e te le manatua lava sou lea. Lau Iesu, Iesu alofa i le sa fai mamana mea. Ia moni le faamagaloga i le vafeagai lea. Ma tofi mai i le lagi manuia o le lumanai. Ia aua ne i toe aafia i se tasi. Apia e tofa, ua gata o'u manaoga, o lo'u faamaoni ua e iloa. Hope to see you in heaven, honey, tofa. Malo faafiafiaga o le taeao o le tautua a le siufofoga o le laumua. Fiafia lea ua maua le avanoa ma te talanoa atu ai ma le susuga a Tasesa. Talofa Tasesa, malo le soifua i lenei taeao fou. Ia, lagi mama soifua maua Tufue faapea foi le faafofogaaga o le tatou atunuu i lenei foi aso fou. Ia, soifua manuia ma le lagi e mama. A, o a mai le taeao. Seki. Alu le po anapo timuga Tufue. Ea, ea. Timuga le po anapo. Po atoa e tau lelei mai a nei le taeao. Ia o la e palasi timuga i le e tatou nei i Apia. Ma e faapena foi le molimau mai e nisi o tatou afioaga ma le pito le itu i sisifo o le tatou atunuu. Ia malosi ma mamafa timuga, faapea foi lele Tufue lea i lenei taeao. Fefe lona uiga e feala mai ua lolovaia foi le tatou taulaga. Ae viia le Alii, na ona malamalama ma ui atu ma timuga e oo mai lava i le taimi nei, mo'i lava la na ona faamalumalu se tulaga lelei mo le usuai o le atunuu foi lele ma nai fanau aoga foi lele e leai se timuga o le taeao. Ia, a o lea e ono toe i ai ni nai timuga e palasi i se taimi o le aso. Ia, o O le faatoa toe palasi lona timuga mai le masina na tea nei. Oh. Ia, o se tala fiafia tele mo faatoaga, e pau lava na o lona le, e nei te ua lolovaia ae faafetai. Na la e sao le taulaga i Apia nei le aso lenei e le o timu, e le o lolovaia. Moni, moni lelei lava Tufue, o le matua sao lelei le tatou taulaga i Apia, a, o lea matua okay lava le taulaga i Apia, ia le fetaaloloai foi o le atunuu foi lele i le amataga o tiute o le, ui o le faaiuga o le vaiaso, a. Ioe. Ia, aua e le, pe, pe ana faapea foi lolovaia, e usu lava le tagata lea, e le mafai lava ona misi le tagata lea e totogi vaiaso ua alaga, o le aso o le pei alii. Ia, lena, lena, lena. O le aso o le pei, e alu lava, e alu lava e faauma le, le vaiaso. Malo Tarasisi. Ia, a o le tulaga manuia lena lea i Samoa. O alu atu i televise i ina ia taaloga o le Olympeka, televise foi e le totogia e tagata se tupe. Ioe. O lea i luga o le tatou, tatou, manatua foi le tatou a fai nei, le tatou auaunaga e le mafai ona tuusao i luga pe ana faapea la e mafai ona fai lena mea. A lea maimoa le tatou atunuu. Sa ou matamata nei i le taeao ua matua tuulelei lava le news Tufue ae fai le matamataga o le taaloga lea ma Iapani nei i le taeao. Oi. Sole. Ua matautia le taaloga. Vaai atu foi lele le e leai se pei e popole tatou tama foi lele matua toa a mea na ou molimauina e au ia nei i le taeao i le taaloga lea. Matuai toa a ou vaai i le puipuiga ma le osofai a Iapani, sole. Toeitiiti lava tau le maua se avanoa e tatou tama i isi taimi na vave le puipuiga le le saosaoa a Iapani. Ae pei o le uiga la o le fesili ona o lea na o lea na ou faamatala atu ane i le taeao i le atunuu le iuga o taaloga, lea la ua maua mai le tala fiafia, ua manumalo Fiti ia Aielani. Fiti e 19, Aielani e 15. Lea la ua sauni Ausetalia, toe lava o nai minute e amatalia le la quarter final ma Amerika. Ia lea la ua sao nei Fiti, sao Falani, sao Aferika i Saute, totoe la Ausetalia ma Amerika lea e suea. Ia pei o si o tatou au na ua suea le tulaga iva e tau i le 12. Na la nei taaloga na le amatamata nei i le taeao. Ia, ua le manuia foi la le taumafai si o tatou au lea, aua e pei e iva ea taaloga lea e tauva ai le tatou atunuu i le Olympeka. Lea la ua le manuia le tasi lea na faapea e maua ai se tatou siliva, po o se apamea, po o se auro, alo, a. Oi, ia, e faamalulu atu Tufue, ou te le o folo lava la i le taeao, o lea faatoa ou tilotilo nei lava i le taeao, a, i le taaloga lea. O lea la e misi atu ia te au le tele o taaloga ia ua, ua le manuia e pei ona e saunoa foi i le vaega lea, ia, soia ia. Tatou tapuaia ia nisi o taaloga foi a alo, aemaise lava le tatou alo siisii a le atunuu ia Donald Pelonge, a. Ioe. Se taimi o le, o lenei aso po o le faasolo atu nanei, lea la faamautu atu le taimi e tatala aloaia ai loa taaloga o le Olympeka, ia ona maimoa ai foi lea o le tatou atunuu. Ia ae manaia foi le tata talanoa ma faasoa foi nai tala mai i lo tatou atunuu. Pei e manaia foi le faalogologo atu i le masini na la faapipii i le vaega lea o uafu a le tatou atunuu. E fai lea faamanino laitiiti le vaega lea Tasesa. Ua maea, ua maea ona faapipii le masini. Sa tuai, manatua le masini lea, o le masini lea Tufue na taunuu mai ia Mati. Tausaga nei. Ae, tausaga nei. Ae sa tatau, e tatau la na, na ala ai ona taofia lona faapipiina foi aua na omai ai latou e faapipii mai i le Malo o Ausetalia. Ona e tatau ona fausia ia le fale e tuu ai i totonu le masini, a. E tatau ona fausia lelei le fale e tuu ai i totonu le masini lea e faaaogaina. E le gata i lona saogalemu, ia a o le masini la lea, e o atu lava faapea la o taavale ia e aumai mai fafo foi lea, mai le container, ona tatala loa laia lea ae alu atu le taavale i totonu. Alu atu lava pasi i totonu o le tio atu. E tai pei lava o mea ia e faaata ai foi a tatou atopau ma tatou foi i totonu o malae vaalele. Ia faapena foi la i pusa oloa, a. Sisi mai lava i le loli lea ma avatu ai lava i totonu o le o le pusa o le totonu o le o le faata lea pasi i le isi itu ia alu lena loli, a. Ae tu i totonu, e tusa e tu i totonu i ina ia ona alu ifo loa le faata i luma ia faapulou ai le le container foi lea ma faasolo ai le le faata lea i le pito i luga, a, ia ma le autafa. Ia, manatua foi la Tufue le galuega lea sa i ai a le vaega o le o le tiute. E faatali lava le tagata, a, e te faatali faapea o lau pusa oloa la i taulaga, la i tai le uafu. E toso mai la lau, e te alu atu la e te fai pepa o lau pusa oloa. Ia na e toe fiu foi lea e faatalitali se isi o le sui o le, o le, o le, o le vaega o le tiute e sau se i siaki lau, lau pusa lea, a. O faiga la e masani, e manatua la e tatala lau pusa oloa lea, lau uma mai i fafo mea, e lau mai mea ia i totonu ina ia matau. E i ai le lisi ia mautinoa le lisi lea e i luga o le pepa foi lea na aumai mai fafo o mea i totonu o le pusa oloa. Ia siaki lea, a faapena le oo foi i pusa oloa e pusa faamomoli foi ia lea e fai laupapa mo pailate foi ia. E faapena foi ona siaki uma. A o le faiga fou la lea, ia lea ua tele lava la le televave, le televave o le tau faagaoioi ai le galuega. Ia ma o tatou o tatou le atunuu muamua le o le taimi muamua lenei lea ua ia tatou se masini faapea, tele lava lona fesoasoani i le galuega foi a le vaega o le tiute ma faamama ai le mea o le tatala toe fue i totonu, tatala toe fue i totonu. O le isi itu foi lele o le taupuepueina o fualaau faasaina ma mea o oloa faasaina e avatu i le atunuu. Ou te iloa o le a aoga tele le masini lea ia maua ai. A faalogologo atu nei i tala i le atunuu, ia o mea uma ia lea e tupu i atunuu uma o le lalolagi, ia e taumafai lava ia poloka le avatu, aumai ma le avatu o oloa le, le, e le tatau ona oo i totonu o atunuu. Ia ua aoga tele la, ia sao ai oe. E oo foi i laau malosi. O le a mafai ona fesoasoani le masini lea latou te sueina, ia ma maua ai la ia mo mea o oloa nei tai pei o laau malosi o ututau, vaega faapena. Ia o ituaiga oloa foi ia aua e le gata o fualaau faasaina, ae i ai foi oloa ia e latou te gaosia ai ia fualaau faasaina. Ia ma mea ia o le ava malosi ia lea mo sipili foi ia e fausia ai fagu malosi nei. E i ai lava sipili e le faatagaina, lea lava e sao mai le atunuu foi lea, a, e oloa faamomoli. Manaia, manaia tele le faalogologo atu. See lava la tatou i luma i oloa avatu ma siakiina o oloa. Manaia. Ia. Sa sesa o lea na faalogologo nei i le feiloaiga ma le Komesina o Leoleo, faafesiligia foi e le au tusitala, ia po o le faaaogaina o auupega e leoleo. Ia, a o le atunuu o Niu Sila, e seasea e vaai se leoleo feiloai ma se fana. Ia, e le feoai ni leoleo i Niu Sila ma ni fana. E i ai lava le taimi faapitoa lava e faaaoga ai e i latou. Ae o leoleo Niu Sila e pei lava o ni uo foi lele a alu atu lava i le auala, malo! Faamalo mai ma lua talatalanoa, e leai ni a latou fana e feaveai. Ia, na la e tali le Komesina e pei ona faalogologo atu i le, ia, faamalulu, faamafanafana i aiga mafatia ona o faalavelave na tutupu. Ia, e mea faapea e tautala ma le faaeteete foi lele ona o le o mafatiaga foi ua i ai ia i latou ua aafia nai o tatou aiga Samoa foi. Ia, sao lava. Tulou foi le paia o aiga, ia aemaise foi o afioaga. Ae o le tulaga lea e ou te auai foi au i le lagona po o le finagalo o le Afioga i le Komesina o Leoleo, Malu o le Malo, i le tulaga lea e umia loa, aua e i ai le Tulafono, e i ai le Tulafono ma le Faavae e limataitaiina ai le umia e malu o le Malo o laau malosi. E toe foi lava la le Tulafono lea, o le Tulafono lea, seivagana ua saini le aao o le Ao o le Malo i se talosaga po o se se mea foi lea e avatu e le vaega o leoleo, mai le Matagaluega o Leoleo, e faataga mai ai le latou umia o laau malosi, aemaise lava la i tulaga ia o osofaiga foi i fualaau faasaina. Ia, moni. E ave la e saini mai le Ao o le Malo, faatoa mafai lea ona tagofia e malu o le Malo laau malosi e mo lo latou puipuiga ona o tulaga foi ia e maualuga le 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 avanoa e aafia ai malu o le Malo. Ia, e sao. O le Tulafono la lea lea sa taumafai e toe uunai atu ai foi se fesili foi lele mai le au tusitala, pe le ono toe tau lauliliu ma toe teuteu, e i ai ni teuteuga o le Tulafono e mafai ona umia loa e leoleo ia laau malosi pe a fua i ogaoga o faafitauli ua tulai mai. Aua e sosoo lava tasi tagata ae lua i laua maliliu, sosoo aso. E a fua lea i le ituaiga saosaoa lea, e ono faataitai foi e nisi, faataitai e nisi. Ia, mea faapena foi lele. Ia, a lea e au lava lilifa le finagalo o le Komesina latou ia lana tali mai, e leai o lona uiga o le a tosina ai loa le atunuu o le o i ai laau malosi e le faatagaina, o ia lea la e tatau ona faaauupegaina ai latou ona o lea ua vaaia auupega i malu o le Malo. E pei o le malosiaga o malu o le Malo i le tulaga lea e i ai i le taimi nei, e tele o faatalanoaga e faalagolago agai i le pule mamalu a alii ma faipule o afioaga taitasi. E tai pei la o faalavelave uma ia, e toe saili, leaga lea foi, manatua lea ua fofoga foi ia le faamaualaloga a le afioaga pei ona tulai mai le faalavelave, agai i nai o latou afioaga tuaoi lea e maliu mai ai se tasi o le afioaga. O mea la ia, lea na toe saili lava e le afioaga le tagata o latou, leaga o le tauleleia ma le tauleagaina e i luga o le afioaga. Toatasi lava le tagata pe ta te faia le mea leaga i inei nuu. Ia, o le alu atu o tau atu le igoa le lelei o le afioaga, ae le o le afioaga uma lenei e a o taita lea na faia le mea leaga. Ia lea ua tauvalea uma ai ia lenei nuu atoa ma le tele o tamalii e nonofo ai ma tagata matutua o faifeau mea faapena. Mea ia, e tatau ai lava ona toe manatunatu le tagata ia i le mea lea o le la sauni e fai se mea sese faapea. Toe mafaufau, fetalai le mafaufau i luma ma tua po o fea le mea e taoto ai, ona fai lea o se isi filifiliga foi lele mea faapena. Ia ae ou te iloa foi e au ia e ala ai ona lagalaga finagalo o le au tusitala e fesiligia, ona o la e fai ai latou manatu foi ia i tagata, o lea e o agai le tagata sa maliu ai le tagata i le po. O le po lea na maliu ai. O lea la e mautinoa, o la e i ai le auupega e i ai faaauupegaina le tagata lea. Ia ae e ono faatamala foi ia le agai a malu o le Malo, i le agai faasamasamanoa foi lele, e aunoa mafaufau i le tele o tausaga mea pena faakerisianoina le tatou atunuu. Ia a o le tulaga o mo fualaau faasaina pe a faapea o lea ua tagofia e le tagata lea, ia o matua suia atoa le lalolagi o lea tagata, o lona ita ma le mea uma ai. E faigofie ona faatino sina taimi puupuu lava ia le faalavelave. Ia, ou te iloa se vaega faapena e aoga, o faleaoga lava mea uma, leaga o lea e tapena, o le aoaoga o le mea nei, ou te le manatu au i faapea e faaaoga la le mea lea o se aoaoga, leai leaga sa le tatau ona tupu, a, sa le tatau ona tupu. Ae o le tupu ma le tulai mai o le mea lea, e tapenapena ai le Matagaluega mo le saogalemu, leaga e tele le taliga a le Malo lea e fotuai mai. Manatua la o le o lea e mataitu mai atunuu i fafo ia le ia ia tapenaga a Samoa, a faalogo mai foi la i le mea lea ua lelea atu, oi. Ia, e tatou te le tau pua ma lafo, e au tatou iloa uma lava lagona ma le mafaufau o tagata, leaga lea foi e sue masei lava le atunuu o le lalolagi, e sina tamai mea ia, alu ae i luga o upega, ua faigofie ona faasalalau i upega tafailagi i lenei taimi, a, e le pei o la aso. Matauina. Maua sina tamai masei, ia. Matauina i nei atunuu e iloa ni mea e tutupu, fai loa le sailiiliga ma vaai po o le a le mea e tatau ona faia mo le agai i luma. Talosia o se tulaga faapena o le a vaai le Matagaluega o Leoleo i le mea lea ua tupu ma le latou tali atu, po o le a, e ui o lea ua alu ai le soifua, o le se tasi o le auaunaga o le Matagaluega. Ae ina ia tapena ai mo nisi mea faapea e tutupu i le lumanai. Ua ta mafaufau ata ita ia, afai o lo o galulue faatasi le Malo, o le Matagaluega o Leoleo ma nuu, pe aisea na le ui ai i le pulenuu ma le nuu ae o taulelea ae o faatasi ma leoleo ina ia o saili le tagata lea, aua le o, aua le o sao lava latou, ua matou o totonu o nuu. Ia, o la e i ai le pule mamalu a alii ma faipule. Ia, na o se manatu. Aiga. Ioe, ia, talosia ia aua ne i toe tupu se faalavelave faapea. Ia agalelei le Alii maua le mafanafana i nai aiga. O le uiga la e le i ai se, o le faasalalauga lea na sau nei i le tatou talafou na agiga i le ea i leitio i ina, o se televise, ae na alu ni ifoga, na fai se ifoga a le va o nuu e lua. E le i ai se tulaga faapea foi lele o faailoa mai, pau lava le mea o le faasalalauga faalauaitele, ia o le faamaisega ma le faamaualaloga a le afioaga, a, le afioaga foi e pei ona taua lea na tulai mai ai le fa, le faafitauli po o le faalavelave lea. Ia atonu o se taimi leaga lea faatoa fono, fonoa ia lea foi afioaga, ia e ono toe i ai se talanoaga. Mea lava lenei e le iloa mo le tagata e toatasi a, le mea e fai oo foi i totonu o aiga. A, alu lava le tamaitiiti e fai le mea, ia e tauvalea atu ai ma matua. Ae manaia le aikia lea pei ona e fofogaina Tuafue, o le mea lea, manaia ae faaaoga ia afioaga foi ia i ituaiga mea faapea, se isi auala lea a, aua e alu atu loa tau loa oi alu la i o i lona tama la e O la i o lona tama. Ia latou sau loa ma le toeaina ma la e iloa le mea la e i ai lona talii. E, valaau, e vaai mai, o lona tama lea. Lona tama lea alu atu. E o atu, lona tama lea o atu ma malu o le Malo, ia po o ai lava. E tau faafaigofie ai le, ia pe valaau foi la alu le faifeau, a, alu le susuga i le faafeagaiga, ia. E o faatasi ma leoleo. Faafeagaiga e le o se. Ae silasila nei ta se le loudspeaker foi lele le faaaoga, a. Ia. Na alu atu lava le taavale faapea o uta i le maumauga po o le togamao la i ai. Ia a faapea la lea ua matai o le nuu, o le tama o le alii lea e sue alu atu lava. Faapea o Tasesa o au lou tama, Tasesa, o Tufua lenei. A o e faalogo mai leoleo, sau. A lea e i ai ma leoleo i i. Sau, sau i luma nei tatou feo. O so auala uma na e fai na fai i Samoa e le tau e ui lava i alii ma faipule, o alii ma faipule o faatasi ni o latou sui po o matua o le tama lea e sue e le fiu e tau sue. E pei o nisi na o auala e fesoasoani ia aua ne i toe maumau se ola o se leoleo i Samoa. Na i ai auala e ui ai, ia na o taua manatu. Ia ae paga lea e Sa lelei lava. Ae ta se sala au se pese, na ta au se pese, mavae foe, foi mai lea toe faaauau le polokalame i le taeao nei. O le tautua lenei o Tiufofoga o le Laumua, ia, o le ata o le taeao lea ma te faasoa atu ma le susuga a Tasesa O le Lenzel. tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Oka se manaia alii o lau iPhone 15 Pro Max. Ae le ma'i foi alii lau Samsung Galaxy S24 Ultra. E na o le $20 le top up na faatau mai le Jerry lafo i le matou aiga i Samoa, a lea ua ou laki ai i le S24 Ultra mai le sei a le Digicel. A o au na faaaoga le Click X e lafo ai lau tupe i le Digicel i Samoa, ae ou laki ai i le sei maua ai lau iPhone 15 Pro Max. Lafo nei loa sau top up $20 pe sili atu foi mai Niu Sila ma Ausetalia, pe faaaoga le Click X e lafo ai sau tupe i Samoa ma isi atunuu o le Pasefika, aua sou avanoa e te manumalo ai se iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E i ai ona aiaiga faapitoa. Seki a le Digicel. Aloalo lo'u maa i le sami lanu moana matagofie le vaaiga i fanua lanu laua o atumauga sulugia i le la mafanafana o le savili uagi malufisaga. Fiafia ma pepese Samoana ua peu ka fatigalu o le aau faasee ma folaulau aua nei faagaloina aia e valatua i Samoana o le penina le vasa Pasifika. E leai se tau maaili i se isi vaitausaga e alolofa mauiga fiafia ona tagata e ala lea ua penina ai o le atu Polenesia ona o lana aganuu tausafia. Fiafia ma pepese Samoana ua peu ka fatigalu o le aau faasee ma folaulau aua nei faagaloina aia e manatua i Samoana o le penina le vasa Pasifika. So se mea e te iai i lenei vasaloloa e le galo le palusami e te maua i Samoa ae teu i le faaausi taisi ma le moa le vailolo e momoli ai le mea atoa. Fiafia ma pepese Samoana ua peu ka fatigalu o le aau faasee ma folaulau aua nei faagaloina aia e manatua i o Samoana o le penina le vasa Pasifika. Faafiafiaga ma le aufaipese a le matagi mai Sasae e aloalo lou vaa. O le taimi o lea ua toe 16 minute ona ta lea o le 9. Ta le 9 tatou talafou. Se i toe avatu ai le tatou tala e faatatau i le taitoafitu. Taimi nei lea ua alu le afa lona lua o le taaloga Ausetalia ma Amerika. Ia, o Amerika lea ua leai se ai, Ausetalia e 10, ia talosia ia manuia. Tasesa lea ua toe foi atu ia oe le tatou polokalame. Nisi foi o tatou vaega e fia faasoa ai. E mafai ona e saunoa, ua le matauina lava le malaga atu o tagata, malaga atu, malaga atu. O le a se tau o taavale ia e faaaoga e tagata, o le a sau ai, o lava taavale mo tagata Samoa ma turisi e malaga atu, rental cars? E i ai le taimi Tufu e, o le taimi ua lava taavale. A i ai le taimi e matua leai lava se taavale te fiu. Te fiu, o le masina nei, masina nei ma le masina te'i nei matua fiu tagata e sue taavale a. E foi latou ia fesootai mai, e sue mai ni taavale, e te fiu e valaau ua leai ni taavale. O le mea foi lea e matauina, o le tele o taavale ia e manaomia tele e tagata mo mea o van. Mo taavale lapopoa, e. Tele, na e lolo lea i ina, o mafutaga foi ia a aiga e toatele lea e malaga mai ai, lea e manaomia la taavale lapopoa, aemaise lava la le o agai i Salafai. Le o agai i Salafai. Ia tasi le taavale e o uma ai le toa-16, aua e i ai ia 16 seater a, ia toa-12 pe toa-10 o ai i Salafai. Ia, le faaitiitia ai taavale foi i luga o le vaa, aua o le mea lea ua i ai i le taimi lenei foi le tatou feoaiga i le va o Mulifanua agai i Salelologa, matua fiu e tau sue, e te vaai i taavale e ese, e tumu lava le lisi o taavale foi ia la ua faatulagaina mo lena faigamalaga. Ia, a o le tele o le taavale standby, lea e o agai i o foi e tau sue ni avanoa. Ua matua feomai lava, leaga lea foi e le i toe foi mai le tatou Lady Samoa, lea sa ave i le vaa lapoa. E na ave mo e service le tatou vaa lea, ia lea faamoemoe e taunuu mai le masina fou, po o le O fea la e ave i ai? Masina fou po o le O le manatua foi o le tatou vaa lea masani na ave agai i Amerika Samoa. Oh, ia. Lea e fai mai ia tulaga o le faafouina ia ma le toe faaleleia atoa o vaega e faaletonu. Leitioa O le la mea la lea tumutumu. fitanoa. Ia, o le mea la na le tumutumu ai, ona e utiuti lava le avanoa E le o i ai le mo vaa nai tele vaa lea. laiti. Ua leai le vaa tele lea, le vaa tele lea tatou. Tele o le taavale e mafai ona ofi ai, aemaise loli foi ia. E manatua e usu lava kiliva o oloa foi mai i wholesale i tatou oloa sii atoa. E o i Savaii, toe o mai le vaamoe. Ia e matua aso uma, aso uma. A o le mea lea e fia talanoa atu ai ia Tufue ma le paia o le tatou atunuu foi lele i lenei taeao, pe a faapea e te sau e rent se taavale, e fai sau taavale i inei. O vaega ia, aua te faanatinati. Aua te, o lea ou te talanoa atu i le experience, a, aua te faanatinati. E na ona tuu atu lava le pepa o le taavale, manatua e sau lava le tama o le taavale, o le, o le, o le fale taavale, taamilo ma lana pepa foi e vaai le mea maosia o le taavale, ma lisi i lalo, lio foi lele vaega ia e maosia, ia, o le mea e fua le penisini, fea la e gata ai le penisini e maka, mea faapena. Aua la e te tuu foi lele faapea, ua la e fai e le tama le mea le galuega lea, ae te taamilo ai, o le aoga tonu lava lena o lau telefoni, o taavale sa matou o e aumai foi le, e taamilo le tama i le isi ituaiga, lea foi ou te taamilo ma lau telefoni, o mea uma e maosiosia, e tuu lelei le telefoni pue. Pue. E tago pue uma lava mea ia e maosiosia. E oo foi la i nofoa o le taavale, e i ai le nofoa o le taavale foi e te, ua, ua, ua gaui, ua pe faaletonu le mea foi e faasee ai le nofoa o le taavale. E i ai le taavale na matou o e aumai, ae ua ou te i lou tago atu foi le faasee le nofoa foi le, e, ua gau le mea le e toso ai le loka a. E faatoa e te i ai foi la le tama lea o le fale taavale, faatoa ia iloa le mea lea. Se mea manu, e totogi e ta, e, e oe le, a e faatamala i le mea lea, e foi atu le taavale, totogi e oe, leaga la e te faatamala i le mea lena a. E i ai foi le, o le isi vaega e, a faapea ua i ai le mea ua faaletonu o se taavale foi lea, a o lea ua e manao e toe tuu i totonu, e i ai le taavale na matou o le hire mai i se aso. E oo le taavale i le malae vaalele, e le mafai ona loka le ki. E i ai le ki, e le mafai ona loka ai le faitotoa. A, ae a oo foi la ina faaola, e te tago faapipii lava i le mea o le sensor foi lele e faaola ai le taavale. E na o omi, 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 omi lava faatoa ola. E le sefe la le taavale. Toe foi mai le malae vaalele, toe faafoi. O faafoi nei la le taavale, ae oo i le taimi e aumai ai toe refund mai le tupe foi lele pe toe fai Le tupe lea e faamau. Ae tuu, ioe, ae tuu mai le risiti foi lele, e $98 le penisini. Si tamai mea na minoi o le penisini alu o. Ia o finauga la, e fai mai, ia o le penisini lea lea na utu, lea na toe faatumu ai le mea lea na alu ai le taavale. $98. Oi sa. Ia, e te le talitonu ai foi lele matua fai finauga foi. faatamala ita le vaaiga o le mea la e i ai le penisini. Ae ana faapea foi e tau lota mafaufau foi lea, manaia le utu muamua o le taavale la o le a toe faafoi aua e tatau ona toe utua le taavale i le mea na tuu ai. Manatua le e tatau lava toe utu le taavale, ia o le mea la na toe na aumai ai le penisini, toe utu ave o se mamanu e le oo la le tupe lena. Iloa pe na se 40 e utu ai le mea lea na misi, ia sao. Manaia foi lau faamanatu. Pe 30 foi se mea faapena. Manaia foi lau faamanatu. Nai vaega la e faamanatu ai foi lele, ia vaai la ina ua faafoi atu le taavale, ia, na ona fesili lava o le alii, sau le alii lea na siakia le taavale na ou alu e ave ua toe faafoi, sau oloolo i lona lima foi, umi lava na tu i le mea la e maosia le pito i lalo, a, oloolo ai le lona aao foi lele. Ia, vaai atu loa, pei la o le a fesili mai, ae ou tago loa kiliki le ata lea, ma o lau telefoni la, ua ou tago tuu i ai le, le watermark foi lele e tuu ai le aso ma le taimi na pue ai le, le ata, a. Ia, ou tago loa lea tuu ifo tonu lava le mea lea ua tu ai le alii lea, tuu loa i ai le telefoni, mai, oh, ia, okay la, okay. Nai vaega ia e saogalemu ai oe lou, lou haeaina o se taavale i inei. Ia, aua e, aua ne i maua e ni togafiti foi le ma maumau ai lau tālā, a. O tatou e le sefe uma lava tai tālā faapena, ia e matapoto ai ma ia, ma ia e mataala i vaega faapena e, e pe a e alu e hire se taavale. A la e i ai le taavale e tai 180 i le aso, e fuafua lava i le tulaga o le taavale ma le lapoa. 220 i le aso le isi taavale mo van lapopoa. E eseese uma lava la o latou tau, ia, e fua i le taavale ma le tulaga o le taavale la e i ai, ia e te, e te, e te avea ai pe rent le taavale lena. Manaia lau faamanatu, e faafofoga mai le atunuu, ia, siaki uma le taavale le aoga na o telefoni, tapue uma ai vaega ia, ne i te i ua toe gau lau tupe. O taofi atu se folau a matou i atu i nei pe a toe rent se taavale. Ia, o le mea lena lea e fai foi lele a, e tuu lava le tusi folau, ia a le, e foi lele, e le o, e le o faia le mea lena i le taimi lena, pau le mea o le pue o le ata o le tusi folau. Se i vagana la ua faaletonu le taavale atu, ia, vagana, e oo foi la i le mea lea o lou, mo le laisene. Le temporary, le temporary foi lele, e mafai lava, lea ua mafai lava ona fai i le fale taavale lena e ave ai lou, lou, a, mafai lava ona fai i le fale taavale. Ia, o le isi mea e ese mai i le vaega lea le LTA, ia, a la foi e i ai le nofoaga i o le malae vaalele, e fai ai lou, lou temporary laisene lea. Laisene Samoa, a, le fasipepa lea e fealuai ai. Samoa, fasipepa lena e te fealuai ai. O le tele lava la o car rentals ia i inei i Samoa, ia o nai o, o aiga foi lele, ia, e le tapa la le tusi folau foi lele ua tuu atu le faatuatuaga ia te oe foi lele e, e te vaaia lelei ai mea e le o, o le taavale a le tou aiga lea e te fealuai ai, a, mea faapena. Ia ae tautuana ma tatou, o le te iloa le mea le la i ai, o le a faaitiitia, afai e soo uma nei le, le lelei o le auala ma faafouina, o le a faaitiitia ma umi ona faaaoga nai taavale foi, aua e pei lava o le mea lena lea e vave ai ona leaga nai taavale o le o auala e alu i tua, a, le le lelei o auala. O ta talanoa loa le vaega mulimuli lea Tasesa e pei o Na ou faitau i le nusipepa i nei Niu Sila ma le tala mai se tusitusiga mai Peretania o lo o taua ai le tatou fale lea i tua lea e nofo ai le tupu ma le masiofo. O faapea, faanoanoa tele i tala ia le aumai o nei tala e le o lelei tapenaga mai o fale ia. Ia ae le i sau lava se news i nai Samoa, ia o la e puipui foi tatou ia o la e lelei i le tatou vaai. Ia ae pei e le lelei i le vaai a le asiasiga lea na alu atu. Ae o tai lava mai nei tapenaga o le o toe tele foi ni vaiaso o totoe o le taligamalo. Ea, o lea ou toe fia, toe pe toe 12 ma ia vaiaso pe a, a, E, ia na. agai i le, i le faamoemoe. Ia, e pei o le mea lea sa e i ai se manatu o le toatele foi lele aemaise foi le au tusitala, e le i out mai lava se polokalame ma maioio mai foi lele ia tapenaga o fea mea o ai afioaga ia lea e patino i ai le taligamalo, o ai malo e latou te gafa ma latou, vaega faapea o le malae vaalele, ia aemaise la faletalimalo aua e pei o lea ua o lea ua i inei le asiasiga lona lua. Oi, ia, ia. O lea ua i inei ua sau le asiasiga lona lua, a, o lea la e sau lava asiasiga foi lea ma mataitu pei la o faletalimalo ua agai i ai. O le tala na ou maua e au ia i tua, o le sina lei lea na pasia e le Kapeneta o le a nofo ai ia Salesa ia ma lana masiofo. O le a la sa i ai le mautinoaga e toe faafou uma le tele, toe upgrade uma le tele o mea uma e faaaogaina. O uma foi la o le tala sa faailoa mai e foi le Tuatagaloa, i nisi o le au tusitala, o lea ua uma ona faia vaega foi lea, manatua e i ai le paketi, le paketi a le Malo mo tapenaga. E lalo la o le paketi lea, e le tapenaga o le mea e nofo ai le tupu ma le masiofo. O lea la na i ai ia vaega o quotes ma mea uma faapena o le renovation po o le toe faaleleia o mea ia i tua, ua uma ona faaoo mai i le Komiti lea e gafa ma latou ia tapenaga nei, ia ma le faasoasoaina o le paketi. Ia, ae ina ua oo loa aloaia ma fofogaina e le e Salesa foi lele lona oo mai i Samoa, ua taunuu lava lona oo mai i Samoa foi lea, o lea la faatoa amata lona faanatinati ia ia tapenaga nei. I le asiasiga muamua la, na maua e le i, o la e moi lava ua i ai vaega na ua amata ona tapena foi lele, ae le i ausia le tulaga e e e tatau ai ma ma talafeauga ma le nofo ai o le tupu ma le ma le masiofo. A o le tulaga ia i le faatulagaga o le o le puipuiga, mea lena na ala ai ona piki tua foi e faigofie ona ai na na mataituina le puipuiga. A. O nai vaega la na ou te manatu e o lo o e le i mafai foi ona matala uma mai e le Afioga Tuatagaloa foi i isi vaega uma, ia ae tuafue ma le faafofoga mai a le atunuu, o la ua amata ona faagaoioi tapenaga. O lo o i ai foi nai tuualalo foi lele i le taimi lenei, afai e vaavaai i le itu foi lea, afai loa le ua te i lava ua tuai ma faaletonu, faaaoga loa le vaa lea, le vaa meli, a, le vaa meli, ia e e faamautu ai, aua e leai lava la nisi mea o tapenaga o la ua i ai le, ia le nofoaga mautu lea. Ia. O le tala lea na tusia, faapea e 300 ma le tupu afe tālā Samoa le paketi mai le Malo lea e avatu i le Sinalei e tapena ai ia ma faaleleia vaega ia. O lona uiga, o le tusiga la e tatau ona tusi ai le tala a le aupapalagi ia na o atu, sa tatau ona faapea, o le asiasiga muamua na alu atu, o la la ua iloa ai mea e faaleleia, ia oo atu la i le taimi o le a. Ia e pei ua le manaia i le faitau e tauleagaina ai si o tatou atunuu. Manatua la o le mea lava nei e fai e le au tagata nei ma vaega ia mai fafo a, e o a maka se tamai mea itiiti, e ui o la ua, o la ua, ua tiga na vaai la ua i ai le tapenaga ma faagaioi mea uma ia. O la foi e, e, o i inei i Samoa o la e matua mautinoa tagata e faia le mea ma mautu ma lelei. Ia lea foi e le i faapea o se taimi muamua lenei o talimalo ai tatou sa talimalo foi i isi fonotaga i le SIDS ma mea faapena, sa sa leai se mea na faaletonu. Ia ae ua ave nai mea foi na le faapena i atunuu uma lava ia tama tetele ia i fafo. Oh. Sa, sa. Ia malo lona sa. Se sa, faafetai mo le taimi i lenei taeao. Ke le o toe fetau ma Taika. Leai. O Taika lea ua, pei o lea na ou faailoa anafi, o lea le, le vaa fou foi lele a le, a le Apia, le fautasi fou Apia, oh, ia, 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 sao so. Toeitiiti lava uma, a, toeitiiti lava uma na fau ia le latou fautasi le sui ai le, le Tamarina, manatua foi le Tamarina, Tamarina, ia. Le Kionasina, ia, le Kionasina lea sa i ai. Ia lea la ua, faafetau lea, ou te alu atu o saofai i luga o le auala sima foi lele lea i ina i Mulivai. I, i. I tafatafa o le faleaiga foi lele a le Tauese. I. O saofafai ai i na ma le isi vaega ma nai matou afe ai loa matou talatalanoa sa faatau i na i le faleaiga. Ia fai loa le matou faletaliega, manatua foi o le uso ia ia Taika po o Betty, ia o le se uo lelei ia ia matou i inei i Apia latou ia. E friends lelei lava ia matou. Matou loa lea, e, o la ua fai le tou, e ua fai le mea o ke, o ke kapekenge. O io, oe le la la faafoe le, me ioe, lea la na ou fesili ai, o le a la lana metotia i le le ape foe faaoso. Ma le ape foe lele pe a oo mai, manatua foi le tolotolo foi le i Mulinuu, e mimilo me amata na loulou mai ai ia, lolou mai ai le omaiga o vaa foi le omai ai i Apia. A o le a foi lana ape foe faatini? Iloa la le faiga e e take o lana ia metotia fai mai e le iloa e tulou foi le E se captain. E fetalaiga a ifo nei a a Vaimasenuu a o lea la lana ia ape foe faaoso fai mai e toso taofi taofi e pei e talua foi taofi. O fai atu, sole, e a alii? Me e kalua, koso. A faafefea la i le i le tolotolo mai o le tama na e falo umi. Hia! Hia! Ia na mai koso a ka ofi, nei koso ka ofi. Koso ka ofi. O, mai ngai koso ka ofi, nga se e a lea mimilo a, ae o mimiloga. O le ala o mimiloga, o le ala le ituaiga taofi e taofia ai foi lele i mimilo. Mai a ko, e pei o le faiga o le uila e kuu ai i fafo le vae foi lele ae, ae keekee ai. Keekee foi ngā. Sole, alofa atu lau tama o Taika. Faafetai tele mo le talanoaga o lenei taeao, ia manuia le faaiuga o le vaiaso Tasesa. Ia, alofa tele atu, ia tatou talanoa foi i le vaiaso fou, aemaise o tapenaga o tatou talafou feagai ma oe. Ia, manaia foi le vaiaso fou Tufue. Sa talanoa i tapenaga a Samoa i mo mea o taumafa foi ia i le tatou atunuu. A, e tatau ona vaavaai foi lea aua e aumai foi tagata tofo taumafa Samoa foi ia. E i ai nai vaega e tatau ona tapena i ai ma ua ova le oona o isi taumafa sole. Ia e le toe mamai tatou, a o isi taumafa, oka, matua suamalie e le mafai ona e taumafaina le koko o isi foi lele. A, ia, nai vaega faapena, ia, mo le vaiaso fou. Ia, lelei, manuia le faaiuga o le vaiaso, faafetai tele. Faafetai, faafetai tele lava, soifua ma ia manuia le tatou atunuu. Toe faatalofa atu lenei foi faaiuga o le vaiaso i se isi faaopoopoga o Tala mai Samoa usi mai e le Faafofoga. O le aso 26 o le masina o Aukuso le masina fou, o le a valaau i luma o le Faamasinoga le moliaga o le alii o Muaau Pokaki Tuu mai Fasitoo-uta, le na maliliu ai nisi se toalua i le faaiuga o le vaiaso. O se tama e silia i le 60 tausaga o Nofoalii na fasiotia e Muaau i le po le Aso Sa. A o le aoauli o le Aso Gafua lava na sosoo ai, na ia toe fanaina ai le malu o le Malo iā Peniamina Berite, na o atu i le faatinoga o lona tiute e aumaia o ia i totonu o le Ofisa mo Suesuega. E fa moliaga ua molia ai Muaau, ese mai i le lua moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina, isi moliaga e lua o le fasioti tagata paivalea, ma le umia o se auupega matautia. Ma o le tama ia Muaau Pokati Tuu, e 58 tausaga o le soifua. Ma o le aliae mai ai o le mataupu lenei, na fesiligia ai e lau tusitala le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, pe le ua alagatatau loa ona toe silasila le Matagaluega i le ona faaauupegaina loa lea o leoleo mo le puipuiga o lo latou saogalemu. Peitai e le auai le finagalo o le Afioga i le Komesina o Leoleo. Na o le tulaga foi la e tilotilo ai le Matagaluega, a faapea e faaauupegaina leoleo i taimi uma, e ono faaosofia ai le mamalu o le atunuu, e faaauupegaina foi latou ona o lea ua latou, ua latou silafia, o lea ua faaauupegaina ia le Matagaluega, ma e ono tulai mai ai tatou i se tulaga tatou te le fia oo i ai, tai pei o atunuu ia atunuu ia i fafo. O lo o tulai mai tulaga faapena i le va o leoleo ia ma le mamalu o le atunuu o lo o umiaina ia auupega ia ma laau malosi. Ae o le tuualalo foi a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le vaiaso nei, agai i le Matagaluega o Leoleo ina ia faamuamua lo latou saogalemu. Ua fofogaina faalauaitele le faamaualaloga a le afioaga o Fasitoo-uta e ala i leitio ma televise faasalalau faapea foi upega tafailagi i le atunuu e aofia ai ma lona nuu tuaoi ia Nofoalii, ona o le faalavelave ua maliliu ai nisi se toalua i le amataga o le vaiaso. Ua oia ai le tulaga o le nofo lelei ma le fealofani i le va o nuu i totonu o Samoa, ae faapea foi le tauleagaina o le igoa o le afioaga. Matou te faatoese atu Samoa, ona o se amioga le taupulea faatoʻi-lalo-nuu na faatinoina e le atalii, ua tauvalea ma faaleagaina ai le uu manogi i si o matou nuu. A i ai ni tou alofa, faamagalo Aiono ma Leaupepe, Sua Toleafoa ma le Taauso. Faamagalo le Tuua ma le Falefitu ma le igoa matua ia Tauauvea. Nofoalii o oe lava o le uso Tuofe. E tasi lo tā aluga, tasi lo tā fala. O tāua lava o le aiga Sa Tuala. Le paia lava lea aua le aiga Sa Tuala ma le aiga Sa Tanuvasa. Afio le fofoga o le vai ma le ailaoa. Mamalu ia te oe Faiumu ma le Faleaana. malie lou finagalo. Sa lilo ai manatu e toe tā tagata le atiogie. Ae peitai, ua au lava lau tā. O mea sa le tatau ona tutupu, a o lea lava ua masaa le ipuvai. Ma e ono tulai mai ai se feeseeseaiga o lo tatou va nonofo. Matou te tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, ua agasala ai ono ma le aupepe, aemaise Fasito'u. O le faamaualaloga faalauaitele le afioaga o Fasito'outa, ina ua maea se fonotaga le afioaga i le vaiaso nei. O lea ua tatala i se sauniga faapitoa i luga o le uafu i Matautu, le masini faaata fou lea na faatupe mai e le Faletupe o Atinae a Asia. O se fesoasoani tele o le a faanatinati ai galuega a le vaega o le tiute e faaata ai pusa oloa o taavale ma isi e auina mai atunuu i fafo e mataituina ai ni faiga faasolitulafono e aumaia faanana i totonu ia faamomoli. O le tausaga e 2018 na amata faatalanoa ai le poloketi lenei, ma e silia ma le 16 miliona tālā le tau o le faatupeina o lenei poloketi. O se poloketi e aoga tele e fesoasoani mo le vaega o le puipuiga ma le saogalemu o oloa auina mai totonu o le atunuu i le uafu. Ma e pei ona silafia, o se taimi muamua lenei ua oo mai ai se masini faaata faapea e fesoasoani i galuega a le tiute. Ma o le masini foi na taunuu mai le masina o Mati, peitai sa le mafai ona faapipiina i lea taimi, ona sa muai fau le fale e tuuina ai i totonu, ma talafeagai foi mo lona faaaogaina. Ua matuai mauaa ma mausali le faiga paaga i le tulaga o le puipuiga o le saogalemu a Ausetalia ma le vaega o le Fui Mu a Samoa. Lea foi ua o latou toe saini le isi feagaiga e faaauau ai pea le faiga paaga lenei, e molimoli mai ai fesoasoani e moomia e le vaega o le tinei mu a le atunuu ma faalavelave tupu faafuasei, e pei ona sainia e le Komesina o lea Malo o lo o i lo tatou atunuu. Ua silia ma le 30 tausaga o lenei faiga paaga, ma o le toe sainiina ai foi o ia pepa, o lo o aofia ai foi ma fesoasoani tau i aoaoga mo le au tinei mu a le atunuu, e faatasi ai ma le fausiaina loa se tane vaitele e faaputu ai le suāvai e faaleoleo mo taimi e tulai mai ai se mu, ma ua foaina ai foi ma se taavale fui mu fou mo le auaunaga faatinei mu. O tala fou ia, manuia le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia. Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao o le aso 26 Iulai 2024. O le aso ananafi 25 Iulai 2024 na sainia ai se maliliega po o le Memorandum of Understanding e galulue soosootauau ai le Radio New Zealand faatasi ma le Samoa Capital Radio po o le siufofoga o le laumua. E tautuaina tagata Samoa e tautatala i le gagana Samoa ma i latou o loo aoaoina le gagana i Aotearoa Niu Sila. O le Pule Sili Paul Thompson na fai ma sui o le Radio New Zealand la te sainia faatasi ma le Pule Sili o le Samoa Capital Radio, Afioga Afamasaga Tealu Moresi, le faiga paaga fou ma sa faatinoina i le ofisa faasalalau a le siufofoga o le laumua i Porirua. O le a galulue faatasi le Radio New Zealand ma le Samoa Capital Radio po o le leitio o le siufofoga o le laumua i le vaiaso o le Gagana Samoa, lea e fai ai tausaga taitasi, e patipatia ai le Gagana Samoa, o le gagana e lona tolu lona tautalaina i totonu o Niu Sila. O loo aloaia foi i totonu o lea maliliega le fefaasoaaiga o tala fou, faapea le tomai i le tekonolosi ma fesootaiga faaonapō nei i le va o faalapotopotoga e lua. Sa uluai faafeiloai aloaia e le Taitaifono o le Komiti Faatonu a le Siufofoga o le Laumua ma le Failautusi, faapea le Alii Pule, le taunuu mai o le Pule Sili a le Leitio Niu Sila. Ona faagasolo ai lea o le faatalanoaga a Pule Sili o Leitio e lua a o le i sainia le maliliega. O le vaega lea ma talatalanoa ai o le galulue faatasi vaavaalua o tatou, ia aemaise foi le tautua a le. le auaunaga a le Radio New Zealand Pasifika. E tele atu le latou auaunaga e toatele tagata o lo o galulue i motu eseese o le Pasifika. Ma o lena lea e maua i Niu Sila ia ma tatou uma ia faamatalaga faapea, aua o lo o lava tapena latou i le tulaga o le tamaoaiga e faatino ai latou galuega ia ma maua ai ia vaega ia. Ae le pei o le saunoa ia po o le a manaia o lea galulue faatasi tatou e tai tutusa o tatou talitonuga i le faatinoga o le galuega nei. Ia aua lava le manuia lautele o tagata o lo o faalogologo ma maua faamatalaga moni ma le faamaoni ina ia silafia ai mea o lo o tutupu i totonu o le atunuu lenei. Se vaega o le saunoaga a le Pule Sili o le Samoa Capital Radio, Afamasaga Tealo Moresi. If I can say one thing, which is just to acknowledge the incredibly important work that Samoa Capital Radio does in terms of promoting the Samoan language, connecting communities. You're a leader, you know, you're a world leader in that, and we feel really fortunate to be able to come in and work with you, and I think we'll be able to do a lot of really good things for our audiences under the agreement we're going to sign today. And it's RNZ is a very different organisation to your organisation in some ways, but at our core, we're all about creating trust through reliable content and making sure that we can inform, entertain and stimulate our audiences with trusted information. So we feel like we have a lot in common. Le Pule Sili a le Radio New Zealand, Paul Thompson. I totonu o le maliliega, o le a tatala atu e le Leitio Niu Sila po o le Radio New Zealand faamaumauga o ana tala fou mai le Radio New Zealand National faapea le Radio New Zealand Pacific i le Samoa Capital Radio e faaliliu ma faasalalau ai i le gagana Samoa i luga o le 106.14 mo ma faasalalauga tuusao o lo o faaaogaina ai upega o fesootaiga. O le a faasoa atu foi e le Samoa Capital Radio ana faamaumauga i le Leitio Niu Sila ma o le a fesoasoani foi i so o se vaega e mafai ai e ala i ata video, ata e pueina mai nisi tala fou e aoina mai Samoa aemaise lava i Apia lea ua tatala ai le ofisa fou faasalalau a le Samoa Capital Radio. O le a sailiili atili e le Radio New Zealand Pacific ma le Samoa Capital Radio ni avanoa e fefaasoaai ai tomai i le tekonolosi ma fesootaiga faaonaponei e aofia ai le feoai o aufaigaluega a itu e lua. Na faaalia e le Pule Sili o le Radio New Zealand, Paul Thompson, lona agaga faagaeetia e faipaaga ai ma se faalapotopotoga faasalalau o lo o tautuaina tagata Samoa ma taulamua e faataolaola le gagana Samoa po o le Pasefika. Na saunoa foi le Pule Sili o le Samoa Capital Radio, le Afioga Afamasaga Tealu Moresi, i lona agaga faafetai mo lenei faiga paaga ma le Radio New Zealand o se faalapotopotoga faasalalau e faatuatuaina i totonu o Niu Sila. O se laasaga tele ma le taua tele le galulue faatasi ma le Radio New Zealand i le vaiaso o le Gagana Samoa e patipatia le Gagana Samoa pei ona saunoa Afamasaga ma o tala fou a le Radio New Zealand e aanoa ma e tele foi tulaga tau i aoaoga e maua ai. Ua tutū faatasi vaega faaupufai a le Greens, Labour ma le Te Pāti Māori e tetee atu i suiga tetele o lo o fuafua e faia e le Faigamalo mo ECE po o aoga amata. Na faalauiloa e le Malo i le masina talu ai, o lo o faia iloiloga lautele mo aoga amata i le masina talu ai. O le uluai iloiloga na faia e le Taitai o le ACT, David Seymour, mo Tulafono Toe Iloilo. I se pepa o faamatalaga, o lo o manatu le Labour, Greens ma le Te Pāti Māori o lo o faanatinati iloiloga ma fesuiaiga a le Malo ma o lo o fuafua e tuuina mai se pili tau faaofi ia Oketopa. Na saunoa le sooupu mo aoga a le Labour, Jan Tinetti, e talitonu o le a matua aafia tamaiti aoga, matua, o faiaoga ma tagata lautele i suiga fou a le Malo. Na taua e le sui sooupu o le Green mo aoga Teanau Tuiono, e moomia e aoga amata tulaga lelei mo faiaoga ma tamaiti aoga, faatasi ai ma faiaoga ua aoaoina lelei i agavaa ma tomai ma ia lelei totogi. Na tuuina atu e se tagata faigaluega a le NZTA ni faamatalaga faalilolilo mai i faamaumauga a le ofisa i lana paaga e auai i sekeni e faafesuia'i ma le aisa po o le meth. I nisi o faamatalaga e faapea o le a faaaoga e lana uō faamatalaga e na te sueina ai avetaavale e faia ni mea sesē ia te ia i luga o le alatele. Na tuuina atu foi e Nadine Erickson faamatalaga ma faamaumauga patino i isi sui o le keni a le King Cobras mo se vaitaimi pe tusa ma le 2 tausaga a o le i taofia e leoleo fesootaiga i laina o telefoni i le va o Nadine ma sui o keni. E 8 tausaga o galue le tamaitai mo le Ofisa o Felauaiga ae faamasani loa i nisi o sui o keni. O le va o le 2021 ma le 2023 na maua ai e Nadine faila o lo o i ai faamaumauga o resitala o taavale, faamaumauga patino o telefoni ma tuatusi. Na tulai lea tamaitai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo a Palmerston i le aso ananafi, ma e 11 masina o le a tuli ai lona faasalaga i tua i lona aiga. E silia ma le 120 tagata i Wairoa na aafia i le afa o Kapilielu o lo o nonofo lava i nofoaga le tumau talu mai le afā. O le auaunaga a le Tatau Tatau o Te Wairoa o lo o fesoasoani e auina atu tamai fale e faamautu ai tagata ua leai ni fale pe na faaleagaina i le afā. Na faaalia e le Pule Sili o le Auaunaga Louis Ratapu o lo o moomia ni fale mautū, peitai o le $3 miliona tālā na aumai i le Malo e lē gafatia e fesoasoani ai mo tagata na aafia. O lo o galulue soosootauau le MP ma aiga na aafia e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. O lo o valaau se tinā i mātua uma ina ia nofo uta i se faalavelave na tauave faamalosi ai lana tama teine e seveni lata ane i le aoga i Wellingtone i le aoauli ananafi. Na faamaonia e leoleo, na tū le taavale i se teine itiiti ma tauave faamalosi latalata i Pukehuia Park. Na faia suesuega a leoleo i lea nofoaga e taumafai ai e saili le taavale peitai e le i maua. O le veni lanu uliuli pei ona faamatalaina e le teine itiiti. Sa taumafai le alii e mailei atu ia i totonu o le taavale, peitai na tamoe i le fale ma ta'u i lona tinā. O lo o fautuaina e leoleo tamaiti aoga ina ia savavali toatele ma a latou uō ma aua ne i talitonu i tagata e lē masani i ai. I taaloga, na manumalo le au taitoafitu a le Manu Samoa i le la taaloga ma le au a Kenia, 26 i le leai a Kenia, i le taaloga lona tolu a le Manu i le aso lona lua i le Pulu B mo le taamilosaga taitoafitu o le Olympika 2024. Na faamanuiaina foi le la taaloga ma Iapani 42 i le 7 a Iapani ma ua sao atu ai i le semi-final e toe taaalo ai ma le au a Kenia i le 3 le vaveao o le Aso Sa mo le sailiga o le tulaga 9 ma le tulaga 10 mo le taamilosaga taitoafitu a le Olympika. E le i manuia le taumafai a le au taitoafitu a alii a Niu Sila i se pine mo le taamilosaga taitoafitu o le Olympika ina ua malolo iā Aferika i Saute i ai e 14 i le 7 i le la taaloga i le taeao nei. O lo o faagasolo taaloga o le quarter final mo le pine auro i le taimi nei. O le afa o le 7 e taaalo ai Argentina ma Farani, o Fiti ma Aialani i le itula e 8, faapea Ausetalia ma Amerika i le afa o le 8 o le taeao nei lava. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Malo faafetai lau faafofoga le atunuu i tatou talafou, 12 le faaopoopoga o talafou. Ia, e lelei ona avatu loa le faaiuga o taaloga ia o le quarter finals o le pine auro ia ma le siliva apamea taaloga taitoafitu o le Olympika. Manumalo Ausetalia i le la taaloga ma Amerika e 18 i le leai. 18 Ausetalia i le leai Amerika. Manumalo Fiti ia Aielani 19 i le 15. Manumalo Afrika i Saute ia Niu Sila e 14 i le 7. Manumalo Falani ia Argentina e 26 i le 14. Ia lea la ua mautū mai loa la semi-finals ia mo le suega o mataulia la au nei e fa ua alu i luga, o lo o i ai i le au e maua le auro, maua le siliva, maua le apamea, a o le isi au e leai la. Ia o au la nei ma taaloga ma taimi o taaloga. O le afa o le 1 i le vaveao o le Aso Sa taimi Niu Sila, o le a taalo i Afrika i Saute ma Falani. Maimau pe a na o eseese Ausetalia ma Fiti. Ae o le 2 o le vaveao o le Aso Sa taalo ai Fiti ma Ausetalia. Ia e mautū loa la ia a ua suea le auro ma le siliva, ia ona faia loa lea o le taaloga lena i le vaveao lava o le Aso Sa i le 4 i le taeao, ia po o le afa o le 4 i le taeao. Mo le silafia e le tatou atunuu, e i ai le taaloga a Samoa lea e totoe o le vaveao o le Aso Sa i le 3 i le taeao pei ona faailoa atu e ana i tatou talafou. Ia, mau pea lau tapuaiga, lea e faaauau lava le taumafai a si a tatou au Samoa lea ua ofi atu nei i le final o le suega o le 9 ma le 10. Ae o au e lua ia la sailia ia le final o le auro ma le siliva, ia o le afa o le 4 i le vaveao o le Aso Sa. O au ia la sailia le pine apa mea o le 4 i le vaveao o le Aso Sa. Ia pei ona faafofoga mai o semi-finals, Afrika i Saute ma Falani, afa o le 1 i le taeao o le Aso Sa nei, o le 2 i le taeao o Fiti ma Ausetalia. O lona uiga, o lea la ua tau mai i, ua mautinoa lava le au e tasi a le Pasefika o le alu i le final. A sao Fiti, o Fiti, a sao Ausetalia, o Ausetalia. Ae e le mautinoa ia le au a Afrika i Saute po o Falani po o i o laua e alu i luga. Ia, taualuga ai foi nā taaloga o le tai toafitu, taualuga i le taeao o le Aso Faraile, a taeao o le Aso Sa, Tama, au teine, ia le fuafua, ia amata taaloga a teine tai toafitu i le Aso Gafua. O le Aso Gafua faatoa amata ai teine, o le taeao o le Aso Sa e uma ai tama. Ia, malo faafetai, o le a ta se tatou pese vai foe, 21 minute lea ua tea ai ia le 9. Auoi, o le alu o le taimi. Malo, manuia galuega, manuia aoga a le fanau i lenei aso. seki a le Samoa Capital Radio. Ia, malo manuia aoga nai tamaiti i lenei aso. Faatalofa atu i tatou uo ia e faafeiloai mai, faafetai lava. 29 Afoa Mapsua, faafetai. Le susuga faafetai Amosa, alofa atu, Melipone le i ai, Asa Pese, malo, manuia le taeao. Faafetai tele, susuga Galo Sepeti, ia, aemaise foi Tago ia Ega Fuifui, malo, fegauiai, alofa atu, manuia le taeao Fisi, Pua o Leota, faafetai lava. Joyce Silva le i Samoa, malo Joyce, alofa atu mo oe. Aemaise foi ia Chris Charles, faafetai lava. Susuga ia Lela ia Ega Sifa, malo lava, faafetai. Tapuaau Mumuta, ia, Susuga ia Sila Vaiusu, manuia tele le taeao ia Rachel, o lo o alofa atu tasi. Faapea foi ia Faauliuli Puleiata, manuia tele lenei aso. Faapea foi le susuga ia Fatu Suamasi, malo lava. Manuia lenei aso, faafetai lava le mafuta mai. Telesia Augustino, ia, Mafoe Eric, alofa atu Faafouina Tanielu, faafetai tele, ia faafetai lava le mafuta mai le tatou polokalame. O le suiga o le tatou polokalame i le taeao nei, o le polokalame o le Tala Lauuluga o le Vaiaso, ia o lea la faafofoga ai le atunuu i le ta o le 1 i le aoauli. E i nei mafuaaga ua le mafai ai ona faafofoga i le taeao nei, ae o le taimi lena. E tumau pea le taimi o le tatou asiasiga o le afa o le 10, e tumau foi le taimi o le tatou polokalame o le lalolagi o aso nei, le faatautai e le Afioga Lauano i le 11 i le taeao nei. Pau na o le suiga, ia ua see atu le polokalame o Tala Lauuluga i le 1 i le aoauli. Faafetai lava. Ia, lelei. O le a faaauau pea nai tatou faafiafiaga o le taeao, o le tatou mafutaga, ta loa le 10, ona sui lea i nai tatou faafiafiaga, ae o le tatou polokalame o le ata o le taeao e faaauau pea seia paia le 10. Ia, ua see atu lea nai tala o taaloga o i luma, ae mo latou e le i maua le iuga o taaloga taitoafitu a alii, na ua uma ona faailoa atu. Ua le manuia le au a Niu Sila, ua faiaina nei i le taeao i le au malosi ia a Aferika i Saute. Aferika o le faaletonu lava le au Aferika. A le uma ae sole lea ua au luga Aferika e fetaui ma Falani. Fetaui lava le Malo o Falani, o si au lea e, o la e tali malo. E manaia lava le Malo o Falani aua e olaola ai le taitoafitu. E lelei foi le auateine a Falani. Ia paga lea e leai se auateine a Samoa o tauva ai. O auateine ia e tauva, Aielani, Peletania, Ausetalia, Aferika i Saute, o Amerika, Iapani, Falani, Brazil, ia o Saina, Niu Sila, Fiti ma Kanata. Auna le tauva i auateine. Manatua taaloga teine o le vaveao le Aso Gafua e amata ai i le afa o le 1 i le vaveao. Afa o le 1 i le vaveao amata ai taaloga teine. Taaloga taitoafitu a tama, ia o le a taualuga taaloga nei i le vaveao o le Aso Sa nei, taimi Niu Sila, na e amata i le afa o le 1 faasolo atu lava e tau i le taeao. Ia, pe e amata mai foi i le afa o le 12, na taalo ai Niu Sila, ia, ma Argentina, ia o au la ia le suea le 5 e tau i le 8. Ia, o Niu Sila, Argentina, Aielani ma Amerika. Ia, ona alu atu ai loa lea i le tatou aua Samoa, e faia le tatou taaloga i le 3 le vaveao o le Aso Sa, suega o le tū 9 ma le tū 10, taalo ai tatou ma Kenya. Manatua taaloga ma Kenya lea na faiina Kenya ia tatou. O le suega o le 11 ma le 12 na e sue Iapani ma Uruguay, a o le 9 ma le 10 lea e sue Samoa ma Kenya. E le i mautū au e tauva i le 8 ma le 7, 6 ma le 5, ona o lea e faia ia taaloga na faatoa iloa ai. Malo lava le tautua alofa atu i si tina ia Tahiri Tuina, ia mai Ausetalia, faafetai lava le susuga foi ia Aveau, na ama Veau, alofa atu mo le uso Veau, malo lava faafetai, ia manuia foi au galuega o lo o e galue ai. Le le galo lava foi si ou tuaa i ana faatuga matagofie pei ona tātā atu i le tatou leitio. Toe faaauau le pese mai, pesepesega mai le matagi mai Sasae. Tama tuai ia i aso ia e manatua ai taimi o tatou laiti, ia ma le taimi nei ua faasolo i na tatou toeaiina ma loo matutua. Ua. mavaega foi i le palapala. A oe ua punitia ai o fetu o le lagi, toto faatautau o le agiagi matagi, manulele ua galo atu lava latou tausani. Ina ua e le toe faatasi. E rosa oe o le faatoaga sa pele uma i agaga. E pese manulele ina ua e matala. O lou ata sa malu ai i le lamatagi mauaga. Lou manogiga avea ma fiafiaga. Mofuga laau ninii sa ola i lou faapaologa, ua matagofie ma ua lau olaola, laele faatamala e puipuia pea mafafaga, ma malutia mai faigata o le olaga. O le fuga laau lava oe sa faapelepeleina, ua suia le vaaiga, misia nei ou foliga, tina o oe lava lea rosa sa ou mimita ai, fia vaai o toe matala mai. Tafia malu popo ma o nofo i le malu o lou paolo, o fisaga au e tafia faalogo. O lua le maua i atu mauga faapea ma vanu loloto, le lupe o le foaga ua le olo. Le rosa oe o le faatoaga sa pele uma i agaga, e pese manulele ina ua e matala. O lou ata sa malu ai i le lamatagi mauaga, lou manogiga avea ma fiafiaga. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Ou te fia vaai pea lava ia Samoa, i ona motu e 10 ma ona fanua valevalenoa. Faafiafiaga soifua i lenei taimi o le taeao, toe 23 minute ona ta lea o le 10 o lo o e faafofoga mai ma maimoa mai le tautua a le siufofoga o le laumua i Wellington. O le tala lea na avatu nei e ana i tatou talafou ua taua le tagata e faigaluega i le vaega lea o felauaiga a Niu Sila po o le NZTA. O le va o le 2021 i le 2023, le va o le ogatotonu o le 2021 i le masina o Mati 2023, sa mafai ona faasoa ai e le tagata faigaluega, o le teine, o le teine lea, o lana paga, po o lana uo tama, po o lana toalua foi i se isi itu. E i ai se tasi o kengi i totonu o Niu Sila. Na faasoa la i ai e le tamaitai lea faamatalaga o le tele o ave taavale i Niu Sila, o latou laisene, o latou igoa, o latou tuatusi, o latou telefoni. Pei o le uiga o le faasoa, e mafai ai e le alii lea ma le kengi lea ona latou maua faamatalaga o se tagata e fai mai ni o latou uiga le lelei ia latou i luga o le auala. A faapea o au lea ua ou tipia se taavale a le aualii ia, ia, ma faaali atu ai ni uiga e le fiafia ai le aualii ia. E latou te maua lelei lava lou tuatusi ma lou talaaga, ia ona o sao lava lea i ai. Ia ae faafetai foi i malu o le Malo i Niu Sila i le latou maua o fetusiaiga, ia na mafua ai ona iloa, ae matuai tele lava o le afaina. O faamatalaga faalilolilo nei e le mafai, e le tatau ona maua e se isi tagata ou faamatalaga ma ou faamatalaga. Vagana lava auaunaga e patino. O la latou lea matafaioi o le vaai lelei o faamaumauga o tagata. O le isi tala e fia faamanatu i le atunuu o le mea lea o le aisa lanu uliuli, black ice. A tatou o i luga o le auala e faigata ia ona tatou iloa. Ae faafetai o lo o i ai nai uso ia po o nai auaunaga foi a le Malo o lo o galulue i le va o nuu. Latou ia latou te mataituina le aisa uliuli lea ia aua ne i afaina ai ia tatou uma pe a femalagaai, pei o le alu atu nei i Wellington i Aukilani, i lalo o le motu i Saute ma itu uma lava. E i ai nai faalavelave na tutupu i le amataga o le masina lenei, ia i lalo i le Central Otago, ia po o i nai Otago ogatotonu, le itumalo o Otago, ia ma le ogatotonu o le motu nei Matu, e mafua mai, e le o iloa e ave taavale o le aisa uliuli, la e faapea latou o le ta lanu uliuli lea e alu ai le taavale la e vaai atu i ai. E tei ai le see o le taavale. A see la le taavale, e leai lava ma se mea e mafai i ai. E pei o le isi nai itu e faamanatu pea tatou e malaga pe a aisa le auala, ia e manatunatu e tatau pe i ai se aisa uliuli lea i luma, ia ona fai lea o oe. O le isi itu o le usitai lelei o nai faailoilo o lo o aumai e tagata faigaluega i luga o le auala, ina ia aua ne i afaina ia oe, ia ae usitai ai i ai, e mafai lava ona fesoasoani i lau malaga. Mo ni lipoti i luga o le auala e te le o iloa po o le a le telefoni e vili, e i ai le telefoni fua lea e vili e Niu Sila e tau o le 47 555. E mafai ona tau atu i leoleo le numera lea. 47 555, e te vilia pe a e vaai se faafitauli i luga o le auala pe i ai foi se mea e aafia ai oe i luga o le auala. 47 555, ua e maua mai ia nai vaega taua na e tatau ona silafia e tatou, ia, ma femalaga, mo femalagaaiga. Tatou see atu loa i nai tala o taaloga, ia, mo le taeao nei. O le manaia ia o le vaega lea e aoga mo tatou uma, aemaise nai fanau. O le taua o le maimoa i le tatalaga o taaloga o le Olympeka, aua e aoga foi i aoga a tamaiti. O au ia, o lou fiafia ou te matamata i le tatalaga o taaloga ia. Ta te manatua ai foi mea ia. O le taimi lea e tatala ai taaloga o le Olympeka, o le afa o le 5 le vaveao taeao, le Aso Toonai. Ia, ae a faapea e faigata ona e ala i le taimi lea, e mafai ona e tago e siaki lau TV, aua e sau le mea e tau o le replay, pe toe faasau atoa. Ia ona e moe lelei lava lea o oe, pe ou te moe lelei foi au ia, faatoa e ala i le taimi lena, te i ua toe sau po o le afa o le 9 taeao, po o le a le taimi, mafai ona toe ki te maimoa ai, pe maimoa uma ai si ou aiga, aemaise nai matua matutua. Tasi nei polokalame manaia ae matamata ai nai matua tausi. Ia mo le silafia, o le afa o le 5 taeao e tau atu i le kuata e tea i le 9 taeao, taimi Niu Sila, o le a amata ai loa ma tatala loa ia e Falani taaloga o le Olympeka. Tatou matamata foi po o a se kaili a Falani latou, po o a latou teuga ma faafiafiaga o le a tatala ai taaloga. Matau mau, afa o le 5 taimi Niu Sila, taeao le vaveao. Siaki lau Sky i le taimi e toe sau ai le vaega lea a, ia ona e matamata ai lea o oe pe a e le fia matamata i le taimi lea e faasalalau tuusao mai ai. O le isi tala i taaloga, o lea sa faataitai le Supa Lakapi ia le Tulafono foi lea o le red card e 20 minute e faasala ai le tama taalo. Lea la e foliga mai ua fiafia le lakapi a le lalolagi o le a faaaoga loa le red card e na o le 20 minute e faasala ai le tama. Manatua le ipu o le lalolagi lea na fai i Falani lea na faiina e Niu Sila i le ai a tasi ia Afelika. Lea na red card ai le tatou kapiteni, taalo toa-14 lea o Niu Sila i le taaloga atoa. Lea la e fiafia ia Afelika i le latou manumalo, ia e le iloa, e leai 14 tama a Niu Sila. O le mea tatou te ofo ai, e tatau foi ona red card le tama a Afelika, ae uma ai, e leai. O le matua le fetaui lava ia tatou, ia lea ua manaia. Tulafono lea na faataitai i le Super Lakapi, lea la faaaoga e le World Rugby i taaloga faava-o-Malo. E na o le 20 minute e sala ai le tagata o le a red card pe pepa lana mumu, ae le toe sau i totonu, ae o le a sui mai le tagata e sau i totonu. Lea ua tatou iloa lena Tulafono, ia lea la ua manaia. O le isi tala, ia na ua faailoa atu taimi o le taitoafitu mo le silafia e le atunuu, ia e fua foi i ai ia maimoaga o le faaiuga o le vaiaso. O le taaloga o le liki, ia o le po nanei, le la taalo le Warriors ma le Au o le Tigers, taaloga le fai i Aukilani. O le po foi a nanei i le 10 e taalo ai le Storm ma le Eels. O le aso a taeao i le 5 i le afiafi o le Bulldogs ma le Broncos. Cowboys ma le Sharks, afa le 7 o taeao. Roosters ma le Eagles, o le afa le 9 i le po taeao. O le Aso Sa i le 4 i le afiafi o le Panthers ma le Dragons. 6 i le afiafi o le Aso Sa, o le Dolphins ma le Titans. Ia ma le tea o le 8 i le po o le Aso Sa, o le Raiders ma le Lapiti. Faasologa na o taaloga o le NRL o le faaiuga o le vaiaso mo le silafia e lo tatou atunuu. Ia a ua malolo nei le au a Niu Sila. Ua filifilia e, ia taitoafitu lea, ua filifilia e Niu Sila ia le alii o Aaron Gate ma le teine suafa ia Joe Ale. Ia o Aaron Gate o ia o se tagata e tietie uila vilivae. O Joe Ale, ia o ia o se tagata e fia le mea o le seila, a, ni alu i tuʻu ma mea o vaa faila, la ua ia ua tofia faapitoa e Niu Sila la te avea le fu'a o le Malo o Niu Sila i le taimi o le tatalaga o taaloga taeao i le afa 5. Lea ua tatou iloa o le ave fu'a a Samoa le alii o Don Opeloge, o le taaloga o le siisii ua mea mamafa. Pei o le manaia lena o le maimoa i taeao i le taimi lea e lau mai ai e le aualii e faasalalau, a, Samoa! Ia e sau loa i totonu le fua Samoa ma le au taalo a Samoa. Sa vavali mai ai le solo lea taeao. Tatala i le afa 5 taimi Niu Sila e tau atu i le kuata e tea i le 9. Tapena lelei lau breakfast po o le ti o le taeao, faatalitali ai ia le vaega lea. O nisi na o nai tala o taaloga mo lenei taeao. Mo le silafia, ia tatou talatalanoa pea ma i ai nai tala e fia faasoa atu. Ia aua lava foi le silafia e le atunuu. Manuia aoga a le fanau i lenei aso. O le tautua lenei i le siufofoga o le laumua. O le saogalemu i luga o alatetele, o le a tatou faalogologo i le faafiafiaga. Talofa atu ia Tahiri, ia aemaise foi le susuga Ola Fuafua, malo Perise Sua, Sini Australia le mafuta mai ai. Ia susuga foi ia Sailau Peniata le mafuta mai San Diego, o lo o faalogologo mai ai. Alofa atu i le tama o le aiga. Ia, alofa tele atu ma oulua o i ulua i ina, le susuga foi ia Talilagi Masoe, Tutasi Fuata, Sole. Malo uso, alofa tele atu. Ia, o lea ou te iloa po o Ausetalia lea ua e mafuta mai ai. Ia, malo lava, manuia lenei aso. Faafiafiaga o le taeao, tautua siufofoga o le laumua. E ua lologo si o tatunuu I le tele o nei faalavelave tutupu. O le fesili po o le a ea le faapogai, Po o e savavali po o taavale afiu alai. Le ofisa o leoleo taalofa. Ai se paga e le o lagolagoina e le tele o tagata. Le tele o faalavelave e tutupu lava o le faatamala. O e sopo ia lapo o taavale i le saoasaoa. Ua ave mamasani fasili o pasese i pasi. O loli ma piki apu e popole ai lava le manatu. Ua laulau tutu ma nonofo le talafeagai. E tele lena o nisi o faalavelave e tutupu mai. Nai tamaiti aoga taavale afio i talofa. O tele le toto masaa i lo latou le matala. O tulaga lava ia ave taavale ia mataalia. E sauni taimi o maua e sili lava le puipuia. Le ofisa o leoleo talofa i lou matala. Ai se paga e le o lagolagoina e le tele o tagata. Le tele o faalavelave e tutupu lava o le faatamala. O e sopo ia lapo o taavale i le saoasaoa. Sa tau mate mate nei faamea taʻitaʻi i le ato. Ma lau tatalo ia toe tafasou finagalo. Pei o le tautai foufolau e tau mai tau tafega a le au. Na nei ou mao i le malu o le taitaeao. E ui ni manatu faauliuli tō, a o le alofa ua faumalo. E tau fono, e le mapu i le ao ma le pō. Na ia metafoa fai faataoto, matematega i si ou nei loto. Auē le alofa, ua sua malie ai mea oona. Auē le alofa, ua sua malie ai mea oona. O te le faatau matatao ina funa o sou manatu. O pole nei lape o ua fatia i le papau. Ai o te ai ai uli pea ma ono sai, e iai o se aso au mai o se tali. Sou alofaanga avea ma o asi i lou agaga. E ui ni manatu faauliuli tō, a o le alofa ua faumalo. E tau fono, e le mapu i le ao ma le pō. Na iau metafoa fai faataoto. te gata i si ou nei loto auē le alofa ua suamalie ai mea oona. Auē le pologa atafia mapui sou alofa. Auē le pologa atafia mapui sou alofa. Faamalo Samoa, ua ou iloa, ua lauiloa lou igoa. I lalo nei ma le vasa atoa, i lou alofa fualea. Leai se oi, leai se popole, mea uma e faigofie i le faamolemole. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Taofi mau lou pale Samoa, o le alofa lau Samoa lea. Lou nuu e Samoa, ala mai loa, sapasapai lou igoa. Mea e te fai, fai a mafai, Samoa pei ona e i ai. Lou faavae, ia faamuamua, Samoa o le manuia lena o taua. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. E alofani, nonofo faatasi, Samoa, o oe o le penina. Amuia oe Samoa, lalolagi atoa, lou faavae le Atua lea. Ua sau ai nei i le vaao malie, malo malo faigofie. E lima fetu o lau fua Samoa, ua agiagia i le ea. O Tupua Tamasese, Tupua e file o Samoa, o le tamaaiga lau Samoa lea. O Tupua Tamasese, Tupua e file o Samoa, o le tamaaiga lau Samoa lea. Faafiafiaga o le taeao, le tautua a le siufofoga o le laumua. Malo la pei ona faailoa atu le polokalame o Tala Lauluga o le vaiaso, lea o le a faafofoga i le 1 i le aoauli o le aso. 2 minute o lo o toe o le ta lea o le 10. Matau atu i nisi foi o mea fou, o metotia fou o le poto faaneionapo, pei ona i ai le auaunaga a le AI, ia po o le Artificial Intelligence. O lea ua latou saunia foi se mea tau o le laser. Ia, po o le o tau sue ni upu faa-Samoa nei upu. Ia tau ia o le malamalama, a, aua o le laser e tusa o le malamalama malosi lea. O lea ua latou saunia foi se masini e i ai le malamalama malosi lea na te tapeina ai le vao. Faataitaiga lea ua tatou faaaogaina i le taimi nei, ia, a le sua i luga le vao, po o le vao fefe, vao elefane, ia pe fana i ai le vailaau, ia pe vele, a, o le vele i luga pe fana le vailaau. Auala masani ia. Ia, o le taimi nei la, a faapea la i ai sau masini faapena, ua mafai e le laser o le malamalama masau lea malosi, ona tapeina vao na. E matautia foi. Matautia lenei poto. Le isi o tala mai i atunuu mamao, o lo o ua mulimuli nei foi le alii lea e se toalua ma Donald Trump. I faamatalaga a Donald Trump foi lele, e ese le matautia, o tala foi ia mo tala maatiati ma matuitui. Lea foi ua amata ona tautala ai le tagata nei o JD Vance e faatatau i le tamaitai o Kamala Harris. Ia, e le o ni tala e manaia i le faalogologo, aemaise lava pe a taufaifai se isi tagata i se isi tagata e faaaoga ai ni mea ola. Oh. Ia, pe aemaise lava le itupa o alii i le itupa o tamaitai. Ia, mea na e manaia lava tatou i Samoa, e i ai lava le va fealoai. O le vaiaso nei lea na a o le i amatalia taaloga o le Olympeka i le soka, na maua faalua ai i le isi itu na o Falani lea sa tolauapi e le au teine a Niu Sila. Le seemu foi le puea ata a le aua Kanata. Ia la la ua tuli ai o i Kanata le alii lea na puea le na alu ma le le na faafoeina le drone po o le seemu le puea ata ma le isi teine o le latou au soka. Ua tutuli i o i Kanata. Ou te talitonu foi, ia e iu na sala le aua Kanata i le FIFA, le Faalapotopotoga o le Soka a le Lalolagi, ona o le gaoioiga na latou faia. O le taaloga la nei, ia na manumalo ai la Kanata i le 2 i le 1 e Niu Sila. O le fesili ia ta te fesili ai, o le a lava le mea e ala ai ona sipai fua ia Kanata ia Niu Sila? O Kanata o le au e taufaoa le 1, 2 ma le 3. O Niu Sila e mamao i tua lona tulaga. Ia, o faiga piopio faalatua ia lea e fai ai i taaloga, e le talia i totonu o taaloga. Atonu lava e sao i isi taaloga ae le sao i isi taaloga. Pei o le mea foi lena lea e tapisa ai lava le tele o tagata o le lalolagi i au taalo a Lusia ma Saina i le mafai ona tauvapea pe a faapea e faamaonia le latou faaaogaina o fualaau faasaina. Ioe. Taeao lea e amata ai taaloga o le Olympeka, afa o le 5 taeao e tatala aloaia ai, a o lea ua amata taaloga a nisi. Ua atu le fiafia le isi toeaina na fai mai, o le a le mea ua fea le mea i lalo o le la nei ua muamua fai taaloga e mulimuli tatala? Ia, ua pau lava o le faavasegaina ua pau lava o le faavasegaina o taaloga e faasoasoa ai malae. A fua i taligamalo a si atunuu lea o Iapani, leva na tatali e Iapani le taimi latou te talimalo i le Olympeka, lea na uma atu. Ia uma ae, faaletonu uma ona o le Koviti. Gau aano ai Iapani i le tele o ana malae, tele ana tupe na faaalu ma tapenaga, paga lea, tele tagata e le i malaga. Ia ona o le Koviti na o le au taaalo ma nisi itiiti na talia. O le, e i ai le kamupani na e tau o le Delta Airline, e i ai la latou upega o fesootaiga e totogi ai pasese o tagata. I faamaumauga la a le kamupani lea, ua latou iloa ai, e pe faitau 100 ma 100 afe tagata ua filifili e le o i le Olympeka, ae filifili e o i isi itu o le lalolagi e tafafao ai. Tusa o faamaumauga a le kamupani lea, na latou mataituina tagata feoai mai lea Olympeka i lea Olympeka i lea Olympeka. Lea ua latou iloa i le Olympeka o le tausaga lenei, e tele tagata, ua itiiti tagata ua totogi latou pasese ia latou, latou iloa ai, ua tupu tagata e o i isi itu o le lalolagi. Ia ona fesili lea pe aisea, ia e le o maua e latou le tali. Ia iloa po o le tau o mea e o nonofo ai. Ia o taumatega le iloa po ua pasia Falani i le latou vaai. Ia po o nisi ua filifili e manaia le matamata i le TV. Ia lea la e manuia ai Samoa i tagata nei lea ua tatou iloa e tumutumu lava le Pasefika mai ia Ianuari e oo ia Tesema. O aso ia i faamaumauga na i ai e pei e tumu tatou Samoa ma nuu o le Pasefika i le taimi o le taumafanafana pe a malulu nuu malulu nei tatou. A o le mea lea ua i ai, mai lava ia Ianuari e oo ia Tesema, ua matua tumua le tatou atunuu. Mea foi lena e lelei ai pe o tatou aiga ia i inei. Pe a i ai ni aiga mautu i Samoa e la i ai taavale e ave i ai, aua a o atu, e le tau o sue se taavale e totogi e feoai, e faaaoga le taavale a le aiga. A o nai aiga ia i inei e leai ni aiga mautu i Samoa, o Samoa ae e le o i ai se aiga mautu foi lea i Samoa. A ola i Samoa, ia o atu loa totogi se taavale lea la na taua e Tasesa nei i le taeao, e tatau ona e mataala lelei i ai. Faaaoga lau telefoni e faamaumau uma ai mea uma i le tino o le taavale, siaki i totonu, siaki i fafo, ia e mautinoa e le o oe na afaina ai le tino po o totonu o le taavale. Aua a e le mataala, e te sau i le ofisa e faafoi le taavale, ia, te au faapea mai, ia e 500 e fai le apa lea ua masae tulou a. Ia o lea ua le iloa le talapau, ae le iloa na alu ai le taavale i le isi talapau. Ua siaki meafaigaluega, siaki pe i ai se spare, siaki le afi o le taavale, pue uma ata. Siaki ia kilomita o le taavale, pue ata o kilomita, a faapea e te alu atu ua 140,000 kilomita, pue lelei. Ia ola le aso e toe faafoi ai le fai mai, ia o kilomita o le taavale sa avatu e 100,000, a o lea ua 140,000. Nai mea uma lava na, e oo i le penisini, faatumu toe faafoi ai, faasao ai le afaina o se isi o tatou. E le faapea ua faaleaga atu ma taumamaina kamupani nei, ae tusa o le tatou na pitolaau e faasao ai tatou, o la foi e fai le pitolaau, pitolaau a nei kamupani e aumaia taavale ia tatou pe a malaga atu. Ae manuia le taeao. Afa le 10 o le polokalame o le asiasiga e le faagaloina i latou o lo o feagai ma luitau o le tino i mai, ia o luitau o le olaga nei, ia e le mafai lava ona fofo e se faamatalaga, ae mafai e le upu a le Atua ona fofoina o tatou manua mai luitau o le olaga, aemaise o tatalo foi i ana auauna. Talofa atu i le susuga ia Vaalele Mati, faafetai le mafuta mai. Nai tama ma tina o lo o avea le tautua a le siufofoga o le laumua ma paaga i totonu o taavale, fale faigaluega, po o fea lava totonu o lou aiga, alofa tele atu le polokalame i lenei taeao. Malo lava, faafetai, faaauau nai faafiafiaga sui fifiloi. Alofa foi ia Amelia Faamoana, faafetai le faafofoga mai. Faafiafiaga ma le susuga Elia Lolouta, ia, lena la faafofoga mai ai, le leoleo mamoe. Ua. Mena ua e tagi Pea mo au ou loi mata O te mau tinoa ua ou whaangaloina oe. Funa hoa miti ua na o oe le sili O te tau ia oe ua leai ma se isi. Moe ia oe ae whaangalo i whaingata. Ae ala o ita e tali o ni puapuaga. Faita o nei e tasi ai taua. Ae tauina e iloa o lou alofa. Funa o miti ua na o oe le sili O te tau ia oe ua leai ma se isi. Funa ua e ata o tiga e lou agaga O oiai o se sasi i la taua mafutaga. Suamalie hoe funa Faigata so tali tonuga Pe ita o se tasi E le i alofa ai se maula. Moe ia oe ae whaangalo i whaingata. Ae ala o ita e tali o ni puapuaga. Faita o nei e tasi ai taua. Ae tauina e iloa o lou alofa. Funa o miti ua na o oe le sili O te tau ia oe ua leai ma se isi. Moe ia oe ae whaangalo i whaingata. Ae ala o ita. faatasi ai taua. Ae tauina e iloa o lou alofa. Funa o niti ua na o oe le sili o te tau ia oe ua leai ma se isi. Funa O fatiga aoga, e agalea i taaloga, ina ia fai sona aoga, ae le o tau ai misa. Vaavaai o le tama o le a mimita a, ae le i faafu lava i se mai lava. Vaavaai le teine ma lona fofoga e, e faatupu vevesi i taaloga. Maketi mo mea mata, faapea mea taulima, ae leo mo fusuaga, lau tupulaga Samoa. Ae toe fia fusu o oe o le vale a, maea taaloga la sao i le fale e, e vaai se mea ai e tuu i le manava a, ae le o le fesiosolo i le auala. O tatou o tupulaga, fai faitaitaiga, mo ni mea lelei, mo nai o tatou teiso. Le seitu ia o lou fia sii so, faavaivai mai lou fia malosi a, ua o le pa o le mata lona tauhi a, o se pala ai lava ia e ola umi. Ua na o se fautuaga mo teine ma tama, faaaoga lenei avanoa, ma manu ua tamaua. A uma taaloga laulelei o togi o, ona faatofale ma fusifusi ta, tatou toe fetaui i le isi tausaga o, o le aano moni lena o taaloga i, ina ia faatasia uma tupulaga. Yahoo! Sei fai atu si au wharoa I malu. Ou te faatalofa faaaloalo atu i lenei foi taeao fou i le mamalu o le au faafofoga i outou paia ma sa ma faigata faale-atunuu, faapea foi outou paia faale-talalelei. Faamalo le soifua maua, faafetai i lo outou lagimaina mamalu o le au faafofoga. Faafetai foi i le agalelei o le tatou Tama i le lagi ua tatou aulia manuia ai lenei masina fou. Faamalo lava le folau manuia. Faatalofa atu i o tatou tama ma tina matutua i totonu o maota ma laoa, ia, po o maota gasegase foi. Faatalofa i nisi o faataotolia i faatafa gasegase o le tino ma le mafaufau, nisi foi o ogatia i faanoanoaga, ia ma mea e faapopoleina ai tatou. Faamalo le onosai, faafetai foi i lo outou talitiga. Tatou faamoemoe pea i le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua e lagomaluina ai o tatou mafatiaga uma. O le siufofoga lenei o le Laumua i Wellington ma lana polokalame masani i Aso Faraile taitasi o le asiasiga i gasegase mai le itula 10:30 i le 11 i le taeao. Ae alo mai loa se i o tatou tapuai atu i le Atua. O le nofo i le mea lilo o i ai le silisili ese, e mau o ia le paolo o le ona le malosi uma lava. Tatou tatalo. Le Atua paia e, o le Atua e soifua e faavavau. O lea ua viia i le lagi e le au agelu ma i latou ua saofaga atu i lou malo. O lea foi ua matou viia ma faaneeneina, a o matou auai faatasi ma lau Ekalesia tauivi i le lalolagi, e tapuai ma faitaulaga i lou suafa mamalu. Ua matou faamanu i lou alofa ma lou agalelei, o lou faamaoni ua tumau mo i matou, aemaise o lau fanau uma lava i le lalolagi. Ua matou olioli i lau afio ona o le tele o faaaliga o lou alofa, o lo matou molimauina pea i le lalolagi aemaise o matou olaga. Mo i latou uma o lo mafatia ma puapuagaina, matou faafetai ai mo auaunaga lelei ma le aoga, o lo o tautuaina ai puapuaga o tagata i so o se itu o le lalolagi, aemaise o totonu o aai o sulufaiga ma falemai. Faafetai mo i latou uma o alii ma tamaitai fomai, ma le toatele o tagata o lo o galulue faatasi ai mo le togafitiga o gasegase eseese. Ua matou faafetai mo le poto ma le atamai ma agavaa ua maua e lau fanau, ua e foai ai ina ia mafai ona faatinoina galuega fesoasoani ma galuega lelei e tele, ua auaunaina ai le manuia lautele o tagata. Ua matou faafetai ona o manuia ma meaalofa eseese o lou alofa tunoa, o lo o e foaina pea mo i matou ma lau fanau. Faafetai mo le soifua ma lo matou ola, aemaise le malosi maua pea mai lau afio. E ui ina maetia o matou tino ae matou te talitonu, o lo o soifua lau afio e te faamaloloina i matou e tusa ma lou finagalo alofa. O la matou faafetai sili ona o lo matou faamoemoe ua mautinoa, e ala iā Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. O le faaolataga ma le togiola ua ia saunia, e ala i lona soifua paia ma le mamā. Faafetai mo lo matou faamagaloga e ala i le Salamo ma le faatuatua. Faafetai mo le ola fou ma le ola e faavavau i talatu o le ola nei, ua matou maua e ala iā Iesu Keriso lou Alo. Fesoasoani mai le Alii e, ina ia le gata i upu a matou viiga ma a matou faafetai, a ia mafai ona faatinoina i o matou olaga, lo matou ola mo lou viiga. Ia tumau i lou suafa le faamanu o le faaneetaga, o le pule aoao ma le mana e faavavau, faavavau lava. Amene. O le a tatou pepese i le viiga o le Atua. Te O le faitauina o le Tusi Paia mai le Feagaiga Tuai, o le Salamo 121, ou te faitauina le fuaiupu muamua ma le lua. Faafofoga mai Afioga Paia a le Atua. Faasaga e ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Mataio mataupu 17, fuaiupu muamua e oo i le 3 mai le Feagaiga Fou. Ua mavae atu aso e ono, ona o ai lea o Iesu ma Peteru ma Iakopo ma Ioane lona uso. Ua ia vae ia te i latou i le mauga maualuga, ua na o i latou lava. Ona liu ai lea o ia i o latou luma, ua pupula mai ona fofoga e pei o le la, ua sisina mai foi ona ofu e pei o le malamalama. Faauta foi, ua faaali mai Mose ma Elia ia i latou, ua latou fetautalatalaai mai ia. Faamanuia mai le Atua i lo tatou faitau ma lo tatou faalogologo i ana afioga. Ia tumau pea ia te ia lona viiga e faavavau. Faasaga e ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Salamo 121 fuaiupu muamua. Ua tele mauga ua taua i le Tusi Paia, ona o le ofoofogia ma le taua o mea na tutupu ai i le talafaasolopito o le nuu o le Atua anamua. E mauaa le talitonuga o tagata Eperu i le fesootaiga o le Atua ma mauga, ona ua faatusaina i ai le maualuga, le malosi ma le tumau, aemaise le silisili ese ma le malualii o le Atua. Ae le gata i lea, sa latou taofi foi e afio o le Atua i mauga, ma e mafai ona maua ai ona faaaliga ma fesootai mai ai le Atua i lona nuu i luga o mauga. Sa masani foi ona avea mauga ma nofoaga e osi ai a latou taulaga, ma latou tapuaia ai lo latou Atua, e pei o Ierusalema ma Keresema. Ua lauiloa le mauga o Sinai, na tuuina ifo ai le Tulafono ia Mose. O le mauga o Kilepoa, na fasia ai Saulo ma Ionatana i le taua ma Filisitia. O le mauga foi o Nepo, na tu ai Mose ma na iloa atu le nuu paia, aemaise foi le mauga o Olive, na afutoto ai le Alii o Iesu i le fanua i Ketsemane. Faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi ma le lalolagi. O le faasaga ae o mata i mauga. O le faamatalaina lea o le vaai ae faale-faatuatua i le talitonu ma le faalagolago i le Atua. O le siitia ae lea faaleagaga o le tagata i lona loto ma lona agaga, ina ia na maua le fesootaiga vavalalata ma le Atua. E le gata i taimi e manaomia ai le fesoasoani, ae o taimi uma o le ola. Aua e leai se taimi tatou te lē manaomia ai le fesoasoani o le Atua. O le mea lea e tatau ai ona faasaga ae pea o tatou mata o le faatuatua i le Atua e le aunoa. O le fesili, e faapefea ona faasaga ae o tatou mata faale-faatuatua i le Atua, e pei ona faatusaina o ia i mauga? Muamua, faasaga i le Atua i le mauga o le tatalo. O le masani lea a le Alii o Iesu, ua tatou iloa mai tala faamaumauina o lona soifua i le lalolagi. Sa avea atu mauga o Palesitina ma nofoaga o talotaloga a Iesu i lona tamā. O nofoaga e fesootai ai laua i se fesootaiga vavalalata ma le mafanafana. E ui lava ona o ia o le alo o le Atua. Ae sa ia matuā manaomia le taula'i pea o ona fofoga faale-faatuatua i le Tamā mo lona fesoasoani i taimi uma lava. O le feagai ai o le Alii o Iesu ma le faatinoga o lana galuega i le lalolagi, o tagata sa ia aoao atu i ai, o le motu o tagata sa ia faamalōlō ma faaola. Tainane i latou sa teena o ia. Sa ia manaomia ai e le aunoa le faamalosia ma le faatumuina pea o ia i le malosi faaleagaga e lē maua i se isi lava auala. Seiavagana le tuumuli i atumauga. E faasaga ae ai ona mata faale-faatuatua i lona Tamā e ala i le tatalo. O le fesootaiga i inā ma lona Tamā, e mautinoa ai lona malosi tupu pea ma le faateleina pea o lona mana faaola. Faamalosia lona mana faamalōlō e faaauau ai lana galuega mai lea aso i lea aso. O se tasi o tala faamaumauina i le tusi o Esoto i le Feagaiga Tuai, o lo o iloa manino ai le fesootaiga o le mana, le malosi ma le mamalu o le Atua e mafai ona faatinoina i le mauga o tatalo o molimauina ai le Atua manumalo. Fai mai Mose iā Iosua, Inā filifilia mo i tatou tagata, tou te o e tau ma Amaleka. O a taeao, ou te tu ai i le tumutumu mauga, tumutumu o le mauga, ma le tootoo o le Atua i lou lima. Na o ae ai lea o Mose, o Arona ma Huro i le tumutumu mauga. Fai mai le tala, o taimi uma e sisii ae ai lima o Mose i luga o le mauga, o taimi manumalo ia. Sa lagolago i ai Arona ma Huro i taimi e vaevae ai lima o Mose i le tatalo, ina ia mautinoa le manumalo pea o le nuu o le Atua. E moni a le faisalamo. E faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai le Alii lea, o le na faia le lagi, atoa ma le lalolagi. Le mamalu e o le au faafofoga. O ai o tatou e mafai ona fai mai na te lē manaomia le fesoasoani o le Atua? A o fea o e faasaga i ai i taimi e te manaomia ai se fesoasoani? Auā e mafai ona sesē le mea e te faasaga ma ou faasaga foi i ai. E lē masino taimi tatou te manaomia ai le faasaga sao o tatou mata faale-faatuatua i le Atua i le mauga o tatalo ma faatoga atoa ma le faafetai. E pei ona manino mai aoaoga a Iesu, e le gata i lona soifua, a o ana saunoaga ma ana tuleiga, e pei foi ona faamau e Mataio. Fai mai, o mea uma foi tou te ole mai ai i le tatalo, ua i ai le faatuatua, e maua lava e outou. Ia manatua lenei mea taua, le ausoe. E manaomia le faatuatua faamaoni i le Atua ma lona alofa e momoli ai tatalo, ina ia taulau le faamoemoe o tatalo i talosaga molia. Tatou te manaomia uma le fesoasoani faamalōlō o le Atua i taimi o mafatiaga i gasegase o le tino, gasegase foi o le mafaufau. Tatou te manaomia lona filemu paia i ituaso e le taugamalie ai le ola. Tatou te manaomia lona faamafanafanaga i itupō taaligoligoa o faanoanoaga. o lona malamalama i itulā pogisa o le loto ma le agaga, aemaise lana faamagaloga i lasaga toilalo o le tagata. Faasaga ae loa, faasaga ae loa o tatou mata faaleagaga i le Atua, le puna o le ola ma le malosi faafouina. 2. O faaaliga o le Atua i le mauga, e saunia ai tatou mo le vanu i lalo ma ona faigata uma. O le tala i le liliueseina o Iesu i le mauga i le Feagaiga Fou, ua tatou iloa ai, o le maualuga o le mauga ma le maualalo o le vanu, o le mamanu masani lea o le olaga o le tagata. O le taimi o tumutumu mauga ma le taimi o le vanuvanu o le olaga. Na o ae Peteru, na o ae Iesu ma Peteru, o Iakopo ma Ioane i le mauga. Ona liua ai lea o fofoga o Iesu, ma iloa ai Mose ma Elia faatasi ma le Alii, i le paia ma le mamalu matagofie o le Atua i luga o le mauga. Na naunau le ausoo e nonofo ai pea. Ua manaia la latou faalogoga i luga o le mauga, ona o lagona faagaeetia o tumutumu mauga ua faatutumuina ai le ausoo. Fai mai la latou tala iā Iesu, e lelei ona tatou nonofo ia i inei. E mafai ona matou faia ni faleapitaga se tolu mo Mose ma Elia ma oe Iesu. Peitai, e le i faapena le finagalo o le Alii. Auā ua na silafia, o lo o manaomia o ia i lalo i le auvaemauga. E i ai mea o lo o tutupu i le vanu o lo o i ai le motu o tagata. Sa le i pine ona latou o ifo mai le mauga. Ua uma ona toe faamalosia atili Iesu i le feumiaiga ma le Tamā, ma le faamautinoaina o lana matafaioi mo le faaolaina o le lalolagi. Ae le i pine, ae feiloai Iesu ma le tagata ua aioi mai mo lona atalii o lo o maua i le mai. Ai na avane i le ausoo, ae le i mafai e le ausoo ona faamalolo. Fai mai le saunoaga a le Alii, aumaia o ia i inei ia te au. Saunoaga a Iesu. Faamalolo Iesu ia te ia i lona mana faamalolo ua faafouina mai le mauga o faaaliga o le Atua. Faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi, atoa ma le lalolagi. Ioe le mamalu e o le au faafofoga, taua ma aoga tumutumu mauga o le ola faale-faatuatua. Fesootai ai ma le Atua i le olaga tatalo faatuatua faamaoni. Saunia ai tatou e faafetaia'i faigata ma tiga o le olaga i lalo i auvaemauga. O i ina lava o lo o tele ina tatou ola ai i aso faisoo. Ua tatou masani ai ma fiafia foi e tumau, tumau ai i lalo i le vanu. O le mafuaaga lena o le tele o tatou faafitauli i o tatou olaga, i le va fesootai ma isi tagata aemaise le Atua, ona ua tatou le fia o ese mai le vanu o le agasala, le vanu o tuuinanau o manaoga faale-tagata. E auso e, e iloa gofie le tagata ua faavae lona olaga i faaaliga o le Atua i tumutumu mauga faale-faatuatua. Na te iloa foi ona alu ifo i auvaemauga e ola auauna ai mo le manuia o isi tagata, ma le viiga o le Atua i galuega lelei na te faia mo le Atua e faia lava e le Atua. Faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. Tatou tatalo. Fetalai atili mai le Alii e, ia o matou loto fatu nei. Ia matou fiafia ma naunau e vaai ae i lau afio e le aunoa. Ia o matou mata faaleagaga. Faamalosia ai matou faale-faatuatua. Saunia ai matou e auauna ia te oe, e ala i o matou uso a tagata, i le mea o manaomia ai au faamalologa ma lau faaolataga. Faamagalo mai foi lo matou vaivai, ma lo matou faatalale i lo matou ola faale-faatuatua, ua faavaatuia ai lo matou ola ma auauna mo isi. Le Atua Paia e, o le fomai sili i lau afio o matou tino, o le fomai o matou loto ma o matou agaga. O matou faatoga ma ole atu i lau afio, ma o matou uso uma o lo o manaomia lou mana faamalolo. O e o faataotolia i maota gasegase, po o totonu foi o latou aiga. O e matutua o tamā ma tinā, o uso ma tuafafine ma tuagane, seia oo lava i nai tamaiti i falemai o tamaiti. Seia e faamanuia, seia e faamalolo, ma pai atu ia te i latou lou filemu. Foai atu ia te i latou le malosi faale-faatuatua, e mafai ai ona tetepa e faaleagaga i lau afio, mo lo latou faamalologa ma lo latou fesoasoani. Ua matou talitonu i au afioga, ina ia matou o atu i lau afio ma matou avega o mafatiaga, auā e maua ia te oe lo matou faamaloloina moni, auā o lau avega e māmā. Seia e tuumāmāina a matou avega mamafa i o matou olaga, aemaise o matou loto ma tino ma agaga. Matou tuuina atu i ou luma o matou tamā ma tinā matutua uma, aemaise nisi o ogotia i gasegase, ia latou maua le filemu o le mafutaga ma lou agaga, i o latou loto taitoatasi. Faamalosia ma faamafanafanaina ai i latou. Faamanuia foi e ua tausi ia te i latou, ina ia latou faia ma le alofa ma le faamaoni. Ua matou manatua e logonoa, o e pipili ma gugu, ma e ua po le vaai, ina ia latou maua au faamanuiaga. I latou o lo o i ai manaoga faapitoa ma aafiaga eseese o lo o afaina ai, ia faapea ona i ai lou manuia. Matou tatalo mo i latou uma o lo o maua i faanoanoaga ona o le toesea o e pele mai mafutaga, ina ia tumau ai lau faamaisega i taimi faigatā o le olaga. Ia sulu atu foi i o latou loto le malamalama o le toe tumamalu o Keriso mai le tuugamau e faamaiseina ai. Ua matou manatua foi latou sa seitia i falepuipui ona o faasalaga ma soligatulafono, ina ia salamoina i latou ma toe fuata'i e ala i taumafaiga ua faia mo i latou. Seia e faamamanaina galuega lelei a alii ma tamaitai fomai, ma auaunaga uma mo tagata puapuagatia, ina ia avea i latou ma auala o lou mana faivavega mo lau fanau, e tusa ma lou finagalo alofa. Matou manatua le lalolagi puapuagaina ona o taua ma fevaevaeaiga, faalavelave tutupu faafuasei ma mea tutupu i le natura o le lalolagi, o tagata matelaina i le fia ai ma le fia feinu, o e ua maumausolo ma leai ni mea e nonofo ai, o tamaiti matuaoti ma tuulafoaiina, o e matitiva ma le tagolima. Matou tatalo mo i latou uma le Alii e, ina ia tofusia i latou i lou alofa faamanuia. Matou tatalo foi mo Malo ma atunuu, o faalapotopotoga ma sosaiete eseese o faatutuina mo le auaunaga o puapuaga o lau fanau, ina ia faatuputeleina a latou galuega lelei e auala atu ai lou alofa mo i latou. Faamanuia upufai o Malo i lo matou atunuu i Samoa ma Niu Sila nei, tainane le Vasa Pasefika, ina ia mafai ona auaunaina ai le manuia lautele o tagata ua i ai. Faamanuia o matou aiga o matua ma fanau i galuega ma aoaoga, ina ia atinae o matou aiga i mea manuia ai. Faamanuia le au faafofoga o lenei aso i a latou feau lelei, faamoemoega o le lumanai. Faapea foi lenei ofisa faasalalau, tumau ai au faamanuiaga mo le atinae o mea lelei, mo le manuia lautele o tagata. O nisi ia o matou tatalo, tuuina atu uma ma le loto faafetai, matou faatuatua o lo o e faafofoga ma tali mai, e fai ai lou finagalo. Auā ua matou ole ma ai oi, e ala i le suafa mamalu o Iesu Keriso lo matou Alii, ma lo matou Faaola. Amene. Tatou pepese i le viiga o le Atua. Momoli atu le faafetai i le mamalu o lau faafofoga i lenei foi taeao i lo outou auai mai. Faafetai mo la outou galuega tatalo mo nisi, ia aemaise o tatou uso puapuagaina. Faamanuia le Atua i la outou galuega tatalo, ia viia ai le Alii. Manuia le faaiuga o le vaiaso. Tatou faaiu i le tatalo. Tumau maia i o matou luga, ma luga o lau fanau puapuagaina uma i le lalolagi, le alofa tunoa tele o lau afio le Atua o lo matou Tamā, le alofa silisili ese o Iesu Keriso o lo matou Alii Faaola, ma le mafutaga ma lou lava Agaga Paia nei, seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. Amene. Momoli le faafetai i le toeaina malolo penisione Reverend Elder Risati Sonete e tusa ai ma le polokalame o le asiasiga i lenei taeao. Ia maua pea le soifua laulelei ma le faamalologa faaauau a le Atua i lau susuga i le toeaina malolo penisione, aemaise foi le faletua ma le aigalii. Manuteleina lenei aso ma le aga atu i le faaiuga o le vaiaso. Faafetai tele lava. A maea le pese o le faafofoga le viiga o le Atua ona see atu loa lea o tatou i le polokalame o le lalolagi o aso nei, tapenaina e le Afioga Lauano a Tiilawa. Ua. Atua mai le autalavou le EFKS Tulaele. Ia, malo faafetai le mafuta mai. O le taimi nei e usi mai loa le faafofoga o le tatou polokalame o le lalolagi o aso nei. Faatautaia le Afioga Lauano Atila o se mai le faafofoga. Ou te fiafia lava foi faatalofa atu i le atunuu, faatalofa atu i lau Afioga Lauano, malo le soifua i lenei taeao fou. Faafetai lava Tuifua, talofa lava. Ia, malo le soifua manuia. Ia, ae ou te fiafia lava i lenei itulā e faatalofa ma toe faafeiloai atu i le mamalu uma o lau faafofoga, ia, aemaise o paaga masani a le tatou polokalame lenei. Faamalo lava le lagi e mama ma le soifua laulelei. Lenei ua tatou tuvae manuia mai i le tau faaiuiuga o lenei foi masina lona fitu o le tusaga, le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi, i Lana pule e tutasi i lo outou soifua ma lo matou ola. Faamalo le galulue i tiute ma faiva o punouai ai i so o se tulimanu o Aotearoa, ia ae tainane foi o tafaefia o le Kelope i le Pasefika ma Ausetalia, ae faapea Asia ma Amerika, o le atu Europa, ia ae faapea foi Sasae tutotonu ma Sasae mamao. Ia, o lenei vaiaso mo lenei foi faaopoopoga o le tatou polokalame lenei, ia, o lea foi e tuuina atu mai lo tatou atunuu i Samoa. O lo o i ai nei i lenei taimi nai feau foi faaleaiga, ia, ae o lea o lo o faaaogaina atu tekonolosi ma auala fesootaiga televavave, ia, aua le tatou faasalalauga e pei ona masani ai. Ia, ma e fiafia lava foi e pei ona faafofoga mai, o lea o lo o fesoasoani mai le Susuga ia Tufue Fiso, pei ona tautua mai lo tatou Ofisa Autu i Porirua i Wellington. O le mea lea, ia, e toe faatalofa atu i lau Susuga Tufue, malo le soifua manuia, po o a mai lena itu o le tatou galuega aemaise lava le malulu. Malo faafetai lau Afioga Lauano, ia e moni lelei amuia oe, na e mafanafana si o tatou atunuu. O lo o malulu foi le tatou atunuu nei i Niu Sila, ae o lo o manuia faafetai le galuega, lagi lelei foi le tau nei aso, fiafia uma tagata o le agai foi le faaiuga o le vaiaso. Ia e talitonu faalogologo faafofoga le atunuu, o na e manuia lau Afioga. Faafetai tele lava, ioe, o lo o manuia ia matou i inei, mafanafana lava foi tulaga o le tau. Ia ae malo faafetai. Lelei. O le tulaga o le tau i le tatou atunuu, ia o le taimi nei, o lo o tau faamalumalu, tau faatimutimu foi le itulagi i matu o Upolu i lenei Aso Faraile. Ia, ma i le matau atu i lipoti o le tau, e faapena foi nisi vaega o le motu tele i Salafai. Sa mamafa ia timuga mai le vaveao analeila, ia ma e manatu o se suiga taua lea ma lelei mo le toatele, ona ua tau malū ai le siosiomaga, ia ae o le tulaga lava sa i ai i nai vaiaso ia ua mavae atu nei, sa matele lava ina laofie ma mafanafana uiga o le tau. O lo o faia foi ma tau malosi mai le tuaoloa i nisi o taimi, faapena ona tau afaina ai ma le fuata o lo o i ai, ae o le tulaga aoao tetele lava ia, ia manuia ma matagofie tulaga o le tau i si o tatou atunuu. Mo nisi o foufou malaga mai i le faaiuga o lenei vaiaso, ia po o le vaiaso foi o lumanai, ia o uiga ma tulaga masani lava o le vevela, e tatau ona tapenapena i ai, ia ma aloalo ese mai le lā, aemaise lava i le faatoa taunuu mai i inei. Ia ae alo mai loa i se faaopoopoga lenei o le tatou polokalame o le lalolagi o aso nei. O otootoina atu ai nai tala foi i mea e tutupu i lea itu ma lea itu o le kelope ua tuufaatasia aua le silafia o le mamalu o le aufaafofoga. Ua i ai le talitonuga tele lava le taua ma le aoga o le tatou taufai manino ma silafia lelei o le tele o mea o lo o siomia ai ma aafia ai lo tatou soifuaga i lenei lalolagi. Ae talu ai ona o lo o matou i ai pea i si o tatou atunuu i lenei taimi, manatu ai o le a amata atu ia le tatou tala i lenei vaiaso, sina lipoti puupuu foi i nai mea ia o lo o tutupu ma aliali mai i le atunuu, ia ona tatou see atu ai la lea i isi foi atunuu i fafo ma isi vaega o le kelope, aua le faafofoga tapuai mai o le mamalu o le au faafofoga. E pei ona faafofoga ma silasila foi le mamalu o le tatou atunuu i faasalalauga ma lipoti a le au tusitala mai Samoa nei i lenei vaiaso, e pei sa laualuga i faalavelave tutupu i le tatou atunuu i le vaiaso nei, le maliu fasia ai o se satini leoleo ina ua fana i se tagata i le afioaga Fasitouta i le Aso Gafua. O se faasalalauga aloaia mai i le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i Apia na taua mai ai, o le alii satini leoleo suesue ua fano le soifua i lea faalavelave suafa ia Peniamina Perite. Sa feagai o ia ma le suesueina o se feeseeseaiga faaleaiga sa tupu i le Aso Sa i Fasitouta lava, lea na uma ai le ola o se isi foi tagata. O lea la ua taofia nei o ia e leoleo, o le tagata lea na faapogai po o loo masalomia ai e 58 tausaga o le soifua ua faia nei ai moliaga a le ofisa o leoleo ia ona o faalavelave e pei ona faafofoga mai le maliu ai o le isi tagata i le po o le Aso Sa, ae faapena ai ma le maliu fasia ai o le alii satini leoleo ia Peniamina i le Aso Gafua. O le aso na sosoo ai, sa agai atu ai loa se vaega faapitoa o leoleo mai Apia mo le sailia mai o le tagata ua masalomia ai lea faalavelave, ia ma ua maua ma ua taofia ai nei o ia i lalo o le vaaiga a leoleo e faatali ai ia le taimi o le a tulai ai i luma o le faamasinoga. Ia, sa faamaonia mai foi e le Komesina Lagolago o le Ofisa o Leoleo ia Papali'i Mona Lisa i se lipoti sa faasalalauina mai e le Ualesi Faasalalau a Niu Sila e faapea o le fana laifa po o le rifle o le ituaiga 22 o le auupega lea o loo masalomia na faatino ai lea soligatulafono ma ua i lima nei o leoleo. Faaalia mai foi e le tamaitai Komesina Lagolago o faalavelave faapenei e seasea ona aliali mai i totonu o si o tatou atunuu. Ea ma ua avea lenei faalavelave ma mea ua matuā faateia ai ia ma lē fiafia le toatele o tagata. Faaalia foi e Papali'i Mona Lisa o le tausaga e 1996 lea o loo gata mai ai le tulai mai o se faalavelave matuia faapenei na maliu fasia ai se malu o le Malo a o faatino ia ona tiute. Na faamatalaina ai e le Komesina Lagolago o le alii satini ua maliu i lea faalavelave o se ofisa po o se alii ofisa galue malosi ma le faamaoni i lana auaunaga, a o lea ua fano ai lona soifua a o faatino lana galuega i le taumafaiga lea e pue ma taofia mai ia le tagata lea na masalomia i le maliu mai o le isi tagata i le po o le Aso Sa. Taua e Papali'i, o le tagata lenei ua taofia e leoleo sa aafia i se feeseeseaiga faaleaiga i le po o le Aso Sa talu ai, lea e faapea na ia fanaina ai le ua maliu, ma e sa faamanua lia foi le ua maliu i se agaese. Peitai la, sa faamamafaina mai e le tamaitai Komesina Lagolago o le Ofisa o Leoleo e le o mafai ona faamaonia e leoleo i le taimi lenei pe o le pulufana pe o le manua mai le agaese na uma ai le soifua o le tagata lenei e mai le afioaga o Nofoalii. Taua foi e Papali'i o se taimi faigatā lenei i le Matagaluega o Leoleo i Samoa, aemaise lava foi o isi leoleo ia sa faatasi ai ma le alii satini ua maliu. O le taimi nei, o lea ua faatinoina e le Matagaluega o Leoleo ia galuega laveai ma galuega fesoasoani mo leoleo ia na aafia. E matau atu foi i se lipoti a le newspaper o le Samoa Observer na taua ai faapea o le tagata lenei e 58 tausaga ua molia nei ua masalomia i lea faalavelave. O se tagata e tele ni taimi ua aafia ai le Tulafono ona o fualaau ma vailaau faasaina atoa ma le gaoi. O lea ua faatulagaina le oo ane o lenei tagata i luma o le Faamasinoga i le masina fou o Aokuso mo le valaauga muamua o lenei mataupu. A o feagai ai le Matagaluega o Leoleo ma mafatiaga ona o le maliufasia ai o lenei auauna le alii Satini ia Peniamina Perise. Ua faaalia mai le agaga faavauvau o le alii Komesina o Leoleo ia Auapaau Logoitino Filipo, ma ua ia faaoo atu ai ia faamaisega mo aiga o i laua e toalua ua fano lo laua soifua ona o lea faalavelave matautia. E talitonu foi le tatou polokalame atonu o le lagona lea o le mamalu o le tatou atunuu ma le au faafofoga e tusa o lea faalavelave matuia. Ae o le taimi nei o lea ua matau atu ua uia tulaga masani faaleaganuu i taumafaiga a le afioaga o Fasitoo-uta ina ia maua pea le filemu ma le nofo lelei i le va feagai ai ma le afioaga o Nofoalii ona o lenei faalavelave. O nisi o tala mai Samoa nei, o lea ua lua ia aumalaga mai le Faalapotopotoga o Malo o le Taupulega po o le Commonwealth ua asiasi mai i Samoa mo le fia silasila totoa i tapenaga a le Malo o Samoa faapea le atunuu mo le taligamalo i le fono a taitai po o faauluuluga o faigamalo e i totonu o le lio o Malo o le Taupulega a Peretania. O lea e toe 3 lelei lava masina ia o lo o totoe, ia ona aulia lea o le aso e tatala ma amataina ai ia lenei fonotaga tele i le masina o Oketopa. O se tasi o faatasiga tele faaleva o Malo ua fai mai i si o tatou atunuu, ma o le taimi muamua lenei ua fai mai ai lenei fono i se atumotu o le Pasefika. I le matau atu i ai, o lea ua uma ona saunoa faalauaitele ia le Palemia ia Fiame Naomi Mataafa e faapea o lo o sologa lelei tapenaga uma, ma ua nofo sauni foi le Malo aemaise le atunuu i lana taligamalo tele lenei. Ua faapena foi i ni faasalalauga mai le faauluuluga o le Matagaluega o le Va i Fafo, lea o lo o feagai ma le tele o tapenaga o lenei faamoemoe ia Pesitano Measimi, aemaise o isi ofisa o le Malo o lo o aafia ai. Ua faaalia ai le tele a ina faamautuina o fuafuaga uma i nofoaga o le a faaaogaina mo tauaofiaga o le fonotaga, aemaise o faletalimalo ma nofoaga ia o le a faamautu uma i ai le tupu o Peretania ia Salesa le Tolu, o le faaao lea o le Faalapotopotoga lenei o Malo o le Taupulega. Ia ae faapena foi usugafono uma mai atunuu eseese o le Commonwealth. Peitai la, ua atagia i lipoti ma faasalalauga i lenei vaiaso i Samoa nei se tulaga faalefiafia o le Faalapotopotoga o le Au Tusitala ma le Au Faasalalau a Samoa, ona o le faatuai ona tuuina mai e ofisa ia o le Malo o faamatalaga auiliili e tusa o polokalame ma tapenaga mo le taligamalo lenei. E manatu ai le Sosaiete a le Au Tusitala o Samoa e pei ona faaleoina faalauaitele le tofa ia Apulu Lance Polu, ua leva ona tatau ona tuuina mai faamatalaga nei mo le silafia o le mamalu o le atunuu, ia ma fesoasoani ai i tapenaga a nuu ma itumalo, auā e le na o le Malo e aafia i lea faamoemoe, ae aafia ai le atunuu atoa. O le upu moni lava, ua le o toe tele se taimi ona taunuu lea i le aso ataufaina e amatalia ai ia le fonotaga lenei i Samoa nei. Ia, ma e tatou talosia o le a faapena ona sologa lelei mea uma i le alo atu o le atunuu e talimalo ai i le fia sefulu o taitai ma sui o Malo mai fafo o le a faatasi mai i ai. O le vaiaso nei o lo o faagasolo ai ia se faatasiga tele a tupulaga talavou o le Ekalesia Katoliko i Samoa a le Puleaga Faaaki Epikopo a Samoa Apia. Na tatala aloaia lea mafutaga tele a tupulaga talavou i se samiga i le afioaga o Leauvaa i le Aso Lulu. Ia, ma e le gata ina faatasi mai ai ia autalavou o le motu o Upolu faapea ai ma Savaii, ia ae faapena foi ma autalavou mai Amerika Samoa. Ae e le gata i le Ekalesia Katoliko, ae faapena foi ona faagasolo ai se mafutaga tele a aoga ma talavou o le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata ai i le aai i Pesega i lenei lava foi vaiaso. Ma e pei ona ou taua muamua, ia, talafeagai lava ia faatasiga tetele ma tulaga lelei o lo o i ai le tau i totonu o si o tatou atunuu i le tau faaiuga foi o lenei vaiaso. Ia, ae se i vavae foi lenei vaega o le tatou polokalame, ia ona toe faaauau atu ai la lea pe a taliu mai. I le isi la vaega o le tatou tala, i le tatou itulagi i le Vasa Pasefika, o lea ua faailoa mai e le Palemia fou ua i ai nei o le Atu Solomona, o le alii o Ieremia Manele, e faapea o lo o iloiloina nei e le Malo tele o Saina ia se talosaga a lona Malo mo le faatupeina lea o se sosooga o lo latou malae vaalele tele faale-va o Malo i le laumua i Honiara. O lea faatoa toe taliu ane i Honiara le alii o Manele mai sana malaga asiasi i Saina, ma ia faamaonia mai ai i le au tusitala le tuuina atu aloaia lea o se talosaga a le Malo o Solomona i le Malo o Saina, ma o lea ua taulimaina nei, ua silasila totoa i ai, a o le i faia i ai se faaiuga mautū. Ae na faaalia e le alii Palemia o Solomona, o le toe sosooina o le latou malae vaalele, o le a mafai ai ona afea ma tu laueleele ai ia ni vaalele tetele i malaga mamao, ma e o le a faalelei ai ma sootaga tau fefaatauaiga i le va o Solomona ma Saina i le lumanai. O lenei galuega tele i le faaleleia o le malae vaalele faale-va o Malo i Honiara, atoa ai ma le fausia o ni fale fou mo pasese, sa tele ai ina faatupeina i fesoasoani a le Malo o Iapani i totonu o le 20 tausaga ua mavae atu nei, e tusa o se lipoti a le newspaper o le In-Depth Solomons. Ae o le vaiaso nei la lea ua faailoa mai ai e le alii Palemia o le atunuu ia Ieremia Manele, o lea ua faamautuina se maliega i le va o Solomona ma Saina i le taimi o lana malaga lea i Beijing talu ai nei. Na ia taua o Saina o le atunuu lea e aupito i tele ia le tulaga o ana fefaatauaiga i le va ma le Atu Solomona i le taimi nei, ma e ua faasolo foi ina avea Saina o se tasi o atunuu latou te galulue faapaaga i le fausia lea o galuega ma atinae tetele i totonu o le Atu Solomona. O Saina o lona lua lea o tamaoaiga aupito tele ma malolosi i le lalolagi atoa. Ma o le tausaga e 2019 na amata aloaia ai lo laua va lelei faamalo ma le Malo o le Atu Solomona. I Niu Kaletonia, ua faaalia mai ai e le Amepasa o le Malo Falani mo le Pasefika e faapea, e le i sainia i le taimi nei e le alii Pelesitene Falani o Emmanuel Macron ia le tusi aloaia mai le Fono a Taitai o le Pasefika, le Pacific Islands Forum, lea o lo o faatalosagaina ai ia se faatagana mo se aumalaga asiasi tulaga maualuga mai Malo o le Pasefika e fia ulufale atu i New Caledonia. Faailoa mai la e le tamaitai Amepasa suafa ia Veronique Roger Lacan i le ualesi faasalalau a Niu Sila, o le amatalia ai o taaloga a le Olympeka i Pale i le vaiaso lenei, atonu e ono faigatā ai le tulaga o le puipuiga o le saogalemu mo se aumalaga faapea e asiasi atu i Niu Kaletonia. O le fuafuaga mo se aumalaga aloaia mai le fono lenei a le Pasifika e asiasi atu i New Caledonia, ua uma ona pasia ma ioeina e taitai o Malo po o atunuu o le Forum. Faailoa mai e le Taitaifono o lo o i ai nei o le Forum, Palemia lea o le Atu Kuki o Mark Brown, o le tiute fai o le fonotaga lenei o le vaaia ma le puipuia o lona auaiga i taimi e moomia ai se fesoasoani. Sa ia faaalia o lo o naunau le Forum e lagolagoina fuafuaga mo le faatoafilemuina o vevesi ma faalavelave ia o lo o tulai mai pea i totonu o New Caledonia e auala i feiloaiga ma talanoaga i le va o itu uma o lo o aafia ai ina ia mafai ona maua vave ia se tonu mautū i se auala filemu ma le toamalie. I se faaaliga aloaia mai le Ofisa o le Failautusi o le Forum, na taua ai o lo o manino ma malamalama lelei taitai o le Pasifika o so o se fesoasoani e fia tuuina atu iā New Caledonia e manaomia le talia ma le ioe i ai o le Malo o Falani. Na taua ai e faapea, o lenei ua faatalosagaina e taitai o le Pasifika le lagolagosua a le Malo o Falani, ma e o le a galulue faatasi foi ma sui o le Malo o Falani i ni fuafuaga uma o le a aofia i lenei asiasiga i le taimi e faataunuuina ai. O le fuafuaga e pei ona faailoa mai, o le aumalaga asiasi lenei agai atu i New Caledonia, o le a aofia ai ia taitai o le Atu Kuki, faapea le Malo Fiti ma le Malo Toga. Peitai la na faailoa mai e le tamaitai Ambasa ia Veronique Roche Lacan, e tele faafitauli tau le puipuiga o le saogalemu o ni taitai se toatolu o le Pasifika a o i ai i totonu o New Caledonia i le taimi o lo o faaletonu ai ma vesia lotoifale o ia foi atumotu o le Pasifika. Ae o le aso Lua na tuanai atu nei na lipotia mai ai i le aai o Pale, le laumua lea o Falani, ia ni lagona faaalia o sui o tagata Kanaks o New Caledonia, o le alii senatoa e igoa ia Robert Sawi, ma le faipule fou lea na malo i le faiga palota latau mai nei mo le maota o sui o le Malo o Falani, igoa ia Emmanuel Tjibaou. Na o laua faamamafaina ai, e lē mafai ona uma ia vevesi ma faalavelave ia o lo o tulai mai i totonu o New Caledonia, seia vaganā ua toe amata ia talanoaga ma feiloaiga i le va o le Malo o Falani ma pati po o vaega faaupufai eseese o lo o aafia ai. Na faaalia manino ai foi e le alii senatoa ia Sawi, e lē mafai ona toe faaleleia ma toe fausia lo latou atunuu pe afai e lē toe faaauauina ia ia talanoaga aloaia. Na taua foi e le alii faipule fou lenei o Tjibaou, e tatau ona faamanino mai ia le tulaga e i ai ia le Malo o Falani e tusa ai o le pili po o le Tulafono Tau Faaofi e teuteuina ai le Tulafono Palota i totonu o New Caledonia, e pei o le mataupu autū lea na mafua ai ia solo tetee ma vevesi e pei ona molimauina i New Caledonia amata mai le masina o Me faasolosolo mai ai lava. O le masina talu ai lea na taofia ai e le alii Pelesitene o Falani, Emmanuel Macron, ia le faasologa o le pili po o le Tulafono Tau Faaofi lenei i le taimi na ia faataapeina ai le Fono Faitulafono a le Malo Falani mo lana palota tele faanatinati e pei o lea ua uma ona faataunuuina. I le atunuu o Papua New Guinea, e tusa ma le 26 le aofai o ni tagata ua lipotia mai le maliliu ona o ni vevesi na aafia ai nuu se tolu i le itulagi i matua o lea foi atunuu tele o le Pasifika. Faailoa mai se lipoti a le Vaega Faasalalau a Ausetalia, le ABC, e faapea, o e na fano le soifua i nei faalavelave e aofia ai ma ni tamaiti e toa-16 le aofa'i, e toatele isi tagata sa sosola ese mai i o latou aiga ma nuu, ina ua susunu e latou sa faia nei osofaiga i o latou fale. Faailoa mai le matua maofa ma le faateia ai o le sui aloaia o Malo Aufaatasi mo mataupu tau i le aiatatau a tagata i totonu o Papua New Guinea, ona o le matautia o ia ituaiga o vevesi i lenei atunuu. O loo masalomia o lenei faalavelave e mafua i se feeseeseaiga i tuaoi eleele, atoa ai ma le aiatatau e pulea ai ma le vaituloto o loo i ai i lea vaega o le atunuu. Faaalia mai foi i lipoti a le ABC, e ono oo atu i le 50 le aofaiga o tagata ua maliliu i ia faalavelave, ona o loo suesue pea ma tausaili ia nisi tagata o loo le iloa talu mai ia faalavelave. Ia, ae usi mai pea le faafofoga. O le vaiaso talu ai sa tatou talanoaina ai ia le osofaiga faasaga ia Donald Trump, le sui tauvā aloaia o le patia le Republican mo le palota o le tofi Pelesitene o le Malo tele le United States o Amerika, atoa ai ma le talaaga o le tele o isi ituaiga o osofaiga faapenei na tagata valeina ai nisi o Pelesitene ma maliu fasia ai nisi o taitai tau upufai o Malo o Amerika i aso ua mavae. Ae o lenei vaiaso atonu e toatele sa le i manatu e ono tupu le mea lea ua tupu mai ina ua faasee tuagalu ia le alii Pelesitene ia Joe Biden mai le palota mo le tofi Pelesitene, auā sa mausali lava ia le finagalo o Biden pe a oo i taimi e fesiligia ai e le au faasalalau e faapea e le o i ai sona faamoemoe e faamaamulu mai i le taufetuliga o le palota mo le tofi Pelesitene o Amerika. Ia, ae peitai la, o le amataga o le vaiaso lenei e pei ona silasila foi ma tatou molimauina i faasalalauga mai Amerika, lea na faailoa mai ai e Joe Biden ua faamuta ia lona faamoemoe e toe taumafai ai mo se nofoaiga lona lua i le tofi Pelesitene o le United States o Amerika. Atonu o se faaiuga ua faafiafiaina ai le toatele o tagata o le pati lenei a le Democrats, aemaise i latou sa faaalia faalauaitele lo latou le fiafia ma le manao ina ia faamavae Biden talu ai le tulaga faaletonu sa tulai mai i le taimi o le la talanoaga faafinauga po o le la debate ma Donald Trump. Sa tele lava la finagalo faaalia ma faaupuga a le Pati Temokalasi na faia e faasaga i le alii Pelesitene ona o le tele o sasi o lana tautala, ia ma foliga ua taugalogalo ia te ia le tele o mea, ma oo ai lava ina faaalia e nisi o taitai iloga o lenei pati ua tatau ona faasee tuagalu le alii Pelesitene mai le palota o lo o loma nei mo le tofi Pelesitene ia Novema, ina ia maua ai le avanoa o le Democrats e filifilia ai sona sui aloaia fou e palota ma le alii o Donald Trump. Ae peitai ane pei ona silafia, e le gata ina saunoa aloaia Joe Biden, o ia ua faamuta lona faamoemoe e toe tauvā ai mo le tofi Pelesitene, ae sa ia faailoa ai foi faalauaitele ia lona lagolagoina lea o le tamaitai o lo avea nei ma sui Pelesitene o Kamala Harris e sui tulaga ia te ia i le palota ma Donald Trump. O le amataga la o le vaiaso nei lea sa faailoa mai ai, O lea ua maua e le tamaitai ia Kamala Harris ia le aofaiga e moomia o palota e lagolagoina ai lona filifilia e avea ma sui tauvā aloaia o le patia le Democrats i le palota o le tofi pelesitene ia Novema. Na faaalia i lipoti a le CNN ae faapea le Bloomberg aemaise ai le newspaper foi lenei o le Wall Street Journal i lenei vaiaso. O a latou faamaumauga ua atagia ai e foliga mai ua maua Harris ia le aofaiga e tusa ma le 1976 o palota e manaomia e lagolagoina ai o ia ina ia avea ma sui tauvā filifilia o le pati a le Democrats mo le palota o le tofi pelesitene. Na taua ai foi e i ai le manatu o le a maua e Harris nisi palota faaopoopo a o faagasolo atu ia lea faamoemoe o le pati ia ma le Malo o Amerika. I lana uluai saunoaga aloaia la talu ona tulai mai le tulaga ma ia maua le aofaiga o palota e mafai ona lagolagoina ai lona avea ma sui filifilia o le Democrats, na taua ai e Kamala Harris sa i ai lona faamoemoe e na taumafai malosi na te maua le tulaga lagolagosua a tagata e toatele o le latou pati po o le vaega faaupufai o Malo. Na ia faafetaia ai le usugafono mai lona setete o California i le tulaga lelei ua tulai mai ai lona taumafai, ma ia faaalia ai o le a ia taliaina aloaia le avea o ia ma sui tauvā o le pati a le Democrats i le taimi talafeagai. Sa faafetaia foi e Harris ia le alii pelesitene ia Joe Biden ma le pati atoa a le Temokalasi mo le latou lagolagosua, ma ia otootoina ai le eseesega tele o lana polokalame e finauina ai le tofi pelesitene mai fuafuaga a le alii o Donald Trump ma le pati a le Republican. Na faaalia manino mai foi e le tamaitai sui pelesitene o i ai nei o Amerika. O le palota lea o lo o loma nei, o le a manaomia ai le au palota e filifili i ni polokalame ma ni fuafuaga tetele se lua. E manatu Harris o Donald Trump o lo o manao e toe faafoi i tua le United States i le vaitaimi sa le i tele ai ni saolotoga ma le aia tutusa o ona tagata. Sa faamamafaina foi e Harris ia lona talitonuga i se lumanai e saga faamalosia ai ia le saolotoga o tagata ma malu puipuia ai le saolotoga o le tagata soifua i se siosiomaga mautinoa ma le saogalemu o tagata uma. O le mea ua mautinoa, o lea ua mafuli le patia le Democrats e lagolagoina le tamaitai lenei o Kamala Harris, ma ua lipotia mai ai le mafai lea e Harris ona ia maua mai se vaegatupe maoae e sili atu i le 81 miliona tālā i se aso e tasi mai kamupani ma faalapotopotoga tumaoti e lagolagoina ai faiga faatosina a le Democrats auā le palota o le tofi pelesitene ia Novema. E ui ina sa i ai ia lipoti e uiga i nisi o sui iloga o le patia le Democrats e aofia ai le kovana o California ia Gavin Newsom, faapea ia le tamaitai kovana o le state o Michigan o Gretchen Whitmer, e ono fia taufetuli i le filifiliga o se sui aloaia o le pati Temokalasi mo le palota o le pelesitene. Ae e oo mai lava i le taimi lenei e leai se isi o laua ia ua ia faia ia la lea tulaga. O lea foi ua uma ona faia se faasalalauga faalauaitele a le tamaitai kovana lenei o Gretchen Whitmer e faapea, o ia na te lagolagoina le avea o Kamala Harris ma sui aloaia o le Temokarasi mo le palota ia Novema. Ae o le mea e tatau ona silafia i lenei taimi, e ui ina o le manao o Joe Biden e avea Kamala Harris ma ona sui i le palota mo le tofi pelesitene ia Novema, e le faapea ua aloaia ai ona avea Harris ma sui aloaia po o le sui filifilia o le pati a le Democrats. O le tulaga moni o lo o i ai nei, afai e le mafuli le Pati Temokarasi e lagolago le tamaitai sui pelesitene ia Harris, o lona uiga la, o le faaiuga po o ai o le a fai ma sui aloaia o le pati a le Democrats e tauvā ma Donald Trump ia Novema, o le a faia lea i le taimi o le fono tele po o le National Convention o lenei pati lea e amata aloaia i le aso 19 o le masina fou o Aokuso. E ui ina e toatele sui auai o le Pati Temokarasi ua latou lagolagoina Kamala Harris ina ua faamuta ai le taumafai o Joe Biden, ae e toatele foi isi o lo o tapuai filemu pea e le i faailoaina mai o latou lagona. Ae sa taua i se lipoti a le Reuters e faapea, e toatele le au lē mautinoa ma le au faalotolotolua i totonu o le pati a le Temokarasi, aemaise o le fesili, pe faamata e mafai e Harris ona manumalo iā Trump i le palota mo le tofi pelesitene. Ia ma i ai ia nisi sui o le Democrats e manatu, atonu pe tatau ona faia ia se palota laitiiti muamua, po o se mini primary, a o le i oo atu i le taimi o le fono tele a lenei pati ia Aokuso. Ae po o le a le tulaga o le a oo i ai, mautinoa lava o le a tatou maua i ai se auiliiliga a o agai atu ia Aokuso mo le faatasiga tele lenei a le pati a le Democrats. Ae afai o le a leai se tasi e ono luiina ia le tamaitai ia Kamala Harris i le avea ma sui filifilia o le Democrats i le palota o le tofi pelesitene o Amerika, o le mea moni lava o se laasaga taua tele lea mo le United States ma lana faigamalo saoloto. Auā, afai ae manumalo ai o ia, o lona uiga, o le uluai tamaitai lea o le a seei i le taitaiga o le atunuu ma le malo aupito i sili ona malosi o le lalolagi atoa. A o tatou i ai pea la i Amerika, o se lipoti mai le NBC i le aai o Washington i le vaiaso nei, faailoa mai ai le faamavae lea mai lona tofiga o le tamaitai faatonu o le vaega leoleo nana po o le US Secret Service a le Malo Amerika. Ona o le faalavelave lea sa fai ai le taumafaiga ma le osofaiga e faasaga i le alii sa avea ma Pelesitene ia Donald Trump i le lua vaiaso talu ai. Taua mai e faapea ua mafua ona faamavae mai lona tofiga ia le tamaitai lenei e suafa ia Kimberly Cheatle ona o ni faaletonu sa i ai i le galuega a le Secret Service i le puipuiga lea o le saogalemu o le alii o Donald Trump. Faaalia mai foi e faapea e toatele ia faipule ma sui o le Fono Faitulafono a Amerika na o latou faaalia e tatau ona faamavae lenei mafine i le tuanai ai o le osofaiga lea e faasaga ia Donald Trump. O le masina o Setema o le tausaga 2022, na amata mai ai ona avea Kimberly Cheatle ma faatonu o le Secret Service a Amerika. I lana tusi faamavae sa ia taua ai e tatau ona paū ia te ia ia mea uma e tusa ai o le osofaiga lea na faamanualia ai Donald Trump i le taimi a o faia sana tautalaga i le faatasiga faatosina a le Patia le Republican i le nuu e igoa o Butler i Pennsylvania. Ia ae usi mai pea le faafofoga. I le isi la vaega o le tatou tala i lenei foi vaiaso, o le vaiaso nei na fai ai se faaaliga faalauaitele a le Minisita o le Puipuiga a le Malo o Eleni. O le alii e igoa ia Adonis Georgiades e faapea, o lea ua i ai ni vaalele tau o le ituaiga fou o le F-35 ma le F-16 a lona Malo, ma e mafai ona faaaogaina ia vaalele tau i se osofaiga faanana e ono faia i se po e faasaga lea i le Malo o Take po o Turkey. Mo le silafia e le mamalu o lau faafofoga, o le feeseeseaiga lenei i le va o Malo ia e lua, o Eleni po o Greece ma Take po o Turkey, o se tasi lava lenei o vevesi ma feeseeseaiga ua au tausaga i totonu o Europa. E aofia ai mataupu tau eleele ma le aiatatau mo le pulea o minerale, ae faapea ai ia tulaga femisa'i i le va o atunuu e lua i aso ua mavae, ma le tulaga maaleale ma le lē mautū o fuafuaga mo se filemu moni i le va o ia Malo e lua, ae faapea ai lo laua tulaga i faaalagamaea a Malo o le lalolagi. E ui ina sa matauina le taumafai malosi o Malo e lua i nai tausaga ua tuanai atu nei e tau faaitiitia le tulaga ogaoga o lenei feeseeseaiga, ae o saunoaga lata mai nei a le alii Minisita o le Puipuiga a Eleni ia Adonis Georgiades, ua saga faamaonia ai ia le tulaga maaleale o fuafuaga mo se filemu moni i le va o ia atunuu. O se faasalalauga a le alii Minisita lenei o Eleni i luga o le TV na ia faamamafaina ai le faamalosia lea o le malosi faamiliteli o Eleni, e aofia ai le faatauina lea o ni vaalele tau o le ituaiga lenei o le F-35 ma le F-16, faapea ai foi ma ni o latou manuao po o ni vaatau fou. Na ia taua ai o nei vaalele tau faapea ai ma manuao e ono mafai ona faaaogaina i se osofaiga i se po e faasaga i le Malo Take. O lipoti foi ua faasalalauina mai e le newspaper o le City Times a Eleni, na taua ai e le alii Minisita lenei, o le militeri po o le fitafita a le Malo Turkey e le o i ai se tulaga saunia mo se taua, ma ua tuai foi a latou auupega o lo o i ai i le taimi nei. O faaaliga ma lafoga nei a le alii Minisita ua tuuina mai i le taimi ua atoa i ai ia le 50 o tausaga talu le osofaiga a le fitafita a Take o le nuu o Kuperu po o Cyprus. O se gaoioiga o lo o oo mai lava i nei ona po o lo o vevesi ma faaletonu ai pea le va fealoaloai o ia atunuu e lua. O le vevesi lea i Cyprus o lo o tumau pea ona avea ma mataupu ogaoga ma maaleale e aafia ai Eleni ma Take. Ae ui ina mamafa ia lafoga ma faaupuga i le va o nei atunuu, ae o lo o i ai pea o laua sootaga aloaia faamalo i le agaga ina ia tau faatoafilemu ai lenei mataupu ma le ono lamatia ai o le tulaga toamalie o le le foi itulagi o le kelope. O se lipoti lata mai nei a le newspaper o le Times a Initia na taua ai e faapea, na musu le Malo Turkey e faatagaina ona utu se vaalele o le Malo Isaraelu ona o le taua i Gaza ma faamalosia ai lea vaalele e malaga atu i Eleni. O lipoti a le Reuters atoa ai ma isi vaega o tau faasalalau faaleva o Malo na faaalia ai o le faateteleina o le vevesi ma le feeseeseaiga lenei i le va o Malo Eleni ma Take e ono i ai nisi afaina e alia'i mai ai ma avea ma mea e afaina ai foi le tulaga toamalie o le sami o le Aegean Sea aemaise o le atu Europa ae faapea ai ma Sasae Tutotonu. I le atunuu o Filipaina, ua lipotia mai le faananati o taumafaiga i le tautogafitia o le lata i le 1.5 miliona lita o le suauu lea ua masua i le sami i gataifale o lenei atunuu mai se vaa suauu na sae ma goto ai i le vaiaso lenei. O lo o i ai popolega i le ono oo atu i le aai o Manila, aemaise o matafaga ma laufanua o Filipaina, o le suauu e pei ona vaaia nei ua faitaufia kilomita le umi i luga o le sami i le mea na goto ifo ai ia le vaa suauu lenei. Faailoa mai e le taitai o le Coast Guard a Filipaina, o le tasi lenei o vaa ua goto i lea vaega o le sami i lenei vaiaso. O le isi vaa na tupu ai foi le faalavelave ma goto ai i le sami e le mamao ma le talafatai saute sisifo o Taiwan. Taimi nei o loo mamafa timuga ua afaina ai Taiwan ae faapena ma Filipaina ona o le faamalosi lea ua faaigoaina o Typhoon Gaemi, lea ua mamafa ai ia lologa ma tafega i atunuu nei e lua. Sa faapea foi ona aafia ia Saina i lenei ia faamalosi i le Aso Tofi, ae o le Aso Lulu lea na lavea ai Taiwan ua maliliu ai tagata e toatolu. E le'i tele se afaina o laufanua o Filipaina i le afā, ae sa iloga ona mamafa ai timuga ma tafega ona o lologa i le laumua e Manila. Ia ona o le tatou taimi, masalo o le tatou tala faaiu, o se lipoti lea lata mai nei mai i Ausetalia. E 450% na siitia ai le aofaiga o tagata mai atumotu o le Pasefika ua malaga atu ma galulue ai i totonu o Ausetalia i lalo o le polokalame o galuega faavaitaimi i totonu o le 5 tausaga ua mavae atu nei. Faamaumauga nei mai le Matagaluega o Mataupu Tau Lotoifale a le Malo o Ausetalia, le Department of Home Affairs, ua iloa ai o Fiti le atunuu o le Pasefika e aupito i toatele ona tagata ua malaga atu ma faigaluega ai i totonu o Ausetalia i lalo o ia avanoa. O le tausaga e 2019, na o le 266 le aofai o tagata mai Fiti sa faigaluega ai i totonu o Ausetalia i galuega nei faavaitaimi. Ae o le 5 tausaga lea ua mavae atu nei, o lea ua oo le aofaiga i le 6,379. O le masina o Iuni le 2019, sa i lalo ifo o le 6,000 le aofaiga atoa o tagata faigaluega mai atumotu o le Pasefika na galulue ai i avanoa ia i Ausetalia. Peitai la o le taimi lenei, o lea ua oo atu le aofaiga ua sili mamao i le 32,000 talu ona faalauteleina ia le polokalame lenei o galuega faavaitaimi a le Malo o Ausetalia. Ia, Tufue, pei o le tatou polokalame lena, mafai ona tuufaatasia ia aua foi le faafofoga mai i lenei Aso Faraile, ae faafetai tele mo le matou avanoa. Malo faafetai lau Afioga Lauano mo le tatou polokalame, ia faamanuia atu le Atua i fuafuaga o le faaiuga o le vaiaso. Tala soifua le vaiaso fou tatou toe feiloai. E manuteleina le faaiuga o le vaiaso ma lenei aso. Ia, faafetai tele lava, alofa atu foi i le tatou ofisa, faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo lenei vaega o le aoauli. Ua manuia faataitaiga muamua a le masini e faatonutonuina e le AI po o le poto faafoliga o masini faatekonolosi e mafai ona tapē ai vao ma faaitiitia ai vailaau i le palapala. E silia ma le 1.7 piliona tālā tupe mai le tamaoaiga o Niu Sila e faaaluina i le tausaga mo le tausiga o fanua ma faatoaga e ala i le tau o vailaau ma galuega. O se masini po o se polokalame fou ua faaigoaina o le Map and Sap, lea e faaaoga ai le atamai faafoliga e iloa ai vao ninii e le iloa e mata o tagata soifua. O lea masini o lo o fuafua e faaaogaina i Niu Sila ma le faamoemoe e faalautele atu i maketi i fafo. Na faaalia e Keomars Kamkar, o le na faavaeina le polokalame o le Map and Sap, o le faaaogaina o ia tekonolosi fou e iloa ai le eseese o ituaiga vao po o le mutia e maua i fanua ma faatoaga. O ia faiga fou e faamoemoe e faaitiitia ai le faaaogaga o vailaau fagavao pei ona tele na faaaogaina e tapē ai vao ninii ma faaaoga e le aufaifaatoaga. E ono faaleleia atili ai foi minerale i fualaau faisua ona o le a faaitiitia le faaaogaga o vailaau. I faamatalaga na liki mai tua a le Health New Zealand, na iloa ai le tele o isi galuega o le a faamuta i le Matagaluega e aofia ai ma tofiga maualuluga pei o ni faatonu se toalua e le i amata i a la galuega mo le 2 tausaga ma nisi o a latou aufaigaluega lagolago na tuuina i ai ni tofiga fou. Ua faamaonia mai foi le aveesea ai o avanoa faigaluega e le i faatumuina. O lo o tatala pea le avanoa e tuuina atu ai manatu ma finagalo o le aufaigaluega seia oo i le aso 7 o Aokuso, pei ona faailoa e le Pule Sili, Margie Apa. Ma o le a tumau pea Apa i lona tofiga seia maea faatulagaga o lo o faagasolo i le ogatotonu o Aokuso. Sa lipotia e le Leitio Niu Sila le pa o le mauga mū i Whakaari, latalata i Whakatane i le taeao analeila. Na maua ia faamaumauga mai i masini pueata a le GNS po o le Institute of Geological and Nuclear Sciences, o lo o faaalia ai le alu ane o le aso mai le mū pe tusa o le 5:30 i le taeao analeila. I le amataga o le vaiaso, na faaalia ai faamaumauga a le GNS o le mauga i Whakaari o lo o tumau pea i le lapataiga lua lanu samasama o le Aviation Colour Code. E tele pisinisi i Ponsonby ma Freemans Bay i Aukilani na motusia le eletise i le taeao analeila ma e le o mautinoa le mafuaaga. O le aso ananafi 25 o Iulai 2024, na sainia ai se maliliega po o le Memorandum of Understanding e galulue soosootauau ai le Radio New Zealand faatasi ma le Samoa Capital Radio po o le Siufofoga o le Laumua. E tautuaina tagata Samoa e tautatala i le gagana Samoa ma i latou o lo o aoaoina le gagana i Aotearoa Niu Sila. O le Pule Sili Paul Thompson na fai ma sui o le Radio New Zealand la te sainia faatasi ma le Pule Sili o le Samoa Capital Radio, Afioga Afamasaga Tealu Moresi, le faiga paaga fou ma sa faatinoina i le Ofisa Faasalalau a le Siufofoga o le Laumua i Porirua. O le a galulue faatasi le Radio New Zealand ma le Samoa Capital Radio po o le Leitio o le Siufofoga o le Laumua i le vaiaso o le Gagana Samoa, lea e fai ai tausaga taitasi, e patipatia ai le Gagana Samoa, o le gagana e lona tolu lona tautalaina i totonu o Niu Sila. O lo o aloaia foi i totonu o lea maliliega le fefaasoaaiga o tala fou faapea le tomai i le tekonolosi ma fesootaiga faaonapō nei i le va o faalapotopotoga e lua. Sa lau ulua'i faafeiloai aloaia e le Taitaifono o le Komiti Faatonu a le Siufofoga o le Laumua ma le Failautusi, faapea le Alii Pule, le taunuu mai o le Pule Sili a le Leitio Niu Sila. Ona faagasolo ai lea o le faatalanoaga a Pule Sili o Leitio e lua a o le i sainia le maliliega. O le vaega lea ma talatalanoa ai o le galulue faatasi vaavaalua o tatou, ia aemaise foi le tautua a le auaunaga a le Radio New Zealand Pasifika. E tele atu le latou auaunaga e toatele tagata o lo o galulue i motu eseese o le Pasifika. Ma o lenā lea e maua i Niu Sila, ia ma tatou uma ia faamatalaga faapea, aua o lo o lava tapena latou i le tulaga o le tamaoaiga e faatino ai latou galuega, ia ma maua ai ia vaega ia. Ae le pei o le saunoa ia Paul, e manaia o lea galulue faatasi tatou e tai tutusa o tatou talitonuga i le faatinoga o le galuega nei. Ia aua lava le manuia lautele o tagata o lo o faalogologo ma maua faamatalaga moni ma le faamaoni ina ia silafia ai mea o lo o tutupu i totonu o le atunuu lenei. Se vaega o le saunoaga a le Pule Sili o le Samoa Capital Radio Afamasaga Tealo Moresi. If I can say one thing, which is just to acknowledge the incredibly important work that Samoa Capital Radio does in terms of promoting the Samoan language, connecting communities. You're a leader, you know, you're a world leader in that, and we feel really fortunate to be able to come in and work with you, and I think we'll be able to do a lot of really good things for our audiences under the agreement we're going to sign today. And it's RNZ is a very different organisation to your organisation in some ways, but at our core, we're all about creating trust through reliable content and making sure that we can inform, entertain and stimulate our audiences with trusted information. So we feel like we have a lot in common. Le Pule Sili a le Radio New Zealand, Paul Thompson. I totonu o le maliliega, o le a tatala atu e le Leitio Niu Sila po o le Radio New Zealand faamaumauga o ana tala fou mai le Radio New Zealand National faapea le Radio New Zealand Pacific i le Samoa Capital Radio e faaliliu ma faasalalau ai i le gagana Samoa i luga o le 106.14 ma faasalalauga tuusao o lo o faaaogaina ai upega o fesootaiga. O le a faasoa atu foi e le Samoa Capital Radio ana faamaumauga i le Leitio Niu Sila ma o le a fesoasoani foi i so o se vaega e mafai ai e ala i ata video ata e pueina mai nisi tala fou e aoina mai Samoa aemaise lava i Apia lea ua tatala ai le ofisa fou faasalalau a le Samoa Capital Radio. O le a sailiili atili e le Radio New Zealand Pacific ma le Samoa Capital Radio ni avanoa e fefaasoaai ai tomai i le tekonolosi ma fesootaiga faaonaponei e aofia ai le feoai o aufaigaluega a itu e lua. Na faaalia e le Pule Sili o le Radio New Zealand, Paul Thompson, lona agaga faagaeetia e faipaaga ai ma se faalapotopotoga faasalalau o lo o tautuaina tagata Samoa ma taulamua e faataolaola le gagana Samoa po o le Pasefika. Na saunoa foi le Pule Sili o le Samoa Capital Radio, le Afioga Afamasaga Tealo Moresi, i lona agaga faafetai mo lenei faiga paaga ma le Radio New Zealand o se faalapotopotoga faasalalau e faatuatuaina i totonu o Niu Sila. O se laasaga tele ma le taua tele le galulue faatasi ma le Radio New Zealand i le vaiaso o le Gagana Samoa e patipatia le Gagana Samoa pei ona saunoa Afamasaga. Ma o tala fou a le Radio New Zealand e aanoa ma e tele foi tulaga tau i aoaoga e maua ai. Ua tutū faatasi Vaega Faaupufai a le Greens, Labour ma le Te Pāti Māori e tetee atu i suiga tetele o lo o fuafua e faia e le Faigamalo mo ECE po o aoga amata. Na faalauiloa e le Malo i le masina talu ai, o lo o faia iloiloga lautele mo aoga amata i le masina talu ai. O le uluai iloiloga na faia e le Taitai o le ACT David Seymour mo Tulafono Toe Iloilo. I se pepa o faamatalaga, o lo o manatu le Labour, Greens ma le Te Pāti Māori o lo o faanatinati iloiloga ma fesuiaiga a le Malo ma o lo o fuafua e tuuina mai se pili tau faaofi ia Oketopa. Na saunoa le sooupu mo aoga a le Labour, Jan Tinetti, e talitonu o le a matua aafia tamaiti aoga, matua, o faiaoga ma tagata lautele i suiga fou a le Malo. Na taua e le sui sooupu o le Green mo aoga Teanau Tuiono e moomia e aoga amata tulaga lelei mo faiaoga ma tamaiti aoga, faatasi ai ma faiaoga ua aoaoina lelei i agavaa ma tomai ma ia lelei totogi. Na tuuina atu e se tagata faigaluega a le NZTA ni faamatalaga faalilolilo mai i faamaumauga a le Ofisa i lana paaga e auai i sekeni e faafesuia'i ma le aisa po o le meth. I nisi o faamatalaga e faapea o le a faaaoga e lana uō faamatalaga e na te sueina ai avetaavale e faia ni mea sesē ia te ia i luga o le alatele. Na tuuina atu foi e Nadine Erickson faamatalaga ma faamaumauga patino i isi sui o le keni a le King Cobras mo se vaitaimi pe tusa ma le 2 tausaga a o le i taofia e leoleo fesootaiga i laina o telefoni i le va o Nadine ma sui o keni. E 8 tausaga o galue le tamaitai mo le Ofisa o Felauaiga ae faamasani loa i nisi o sui o keni. O le va o le 2021 ma le 2023, na maua ai e Nadine faila o lo o i ai faamaumauga o resitala o taavale, faamaumauga patino o telefoni ma tuatusi. Na tulai lea tamaitai i luma o le Faamasinoga Faaitumalo a Palmerston i le aso ananafi ma e 11 masina o le a tuli ai lona faasalaga i tua i lona aiga. E silia ma le 120 tagata i Wairoa na aafia i le afā o Kapilielu o lo o nonofo lava i nofoaga le tumau talu mai le afā. O le auaunaga a le Tatau Tatau o Te Wairoa o lo o fesoasoani e auina atu tamai fale e faamautu ai tagata ua leai ni fale pe na faaleagaina i le afā. Na faaalia e le Pule Sili o le auaunaga Louis Ratapu o lo o moomia ni fale mautū, peitai o le $3 miliona tālā na aumai i le Malo e lē gafatia e fesoasoani ai mo tagata na aafia. O lo o galulue soosootauau le MP ma aiga na aafia e tusa ai ma lipoti a le Leitio Niu Sila. O lo o valaau se tinā i mātua uma ina ia nofo uta i se faalavelave na tauave faamalosi ai lana tama teine e seveni lata ane i le aoga i Wellingtone i le aoauli ananafi. Na faamaonia e leoleo, na tū le taavale i se teine itiiti ma tauave faamalosi latalata i Pukehuia Park. Na faia suesuega a leoleo i lea nofoaga e taumafai ai e saili le taavale peitai e le i maua. O le veni lanu uliuli pei ona faamatalaina e le teine itiiti. Sa taumafai le alii e mailei atu ia i totonu o le taavale, peitai na tamoe i le fale ma ta'u i lona tinā. O lo o fautuaina e leoleo tamaiti aoga ina ia savavali toatele ma a latou uō ma aua ne i talitonu i tagata e lē masani i ai. I taaloga, na manumalo le au taitoafitu a le Manu Samoa i le la taaloga ma le au a Kenia, 26 i le leai a Kenia, i le taaloga lona tolu a le Manu i le aso lona lua i le Pulu B mo le taamilosaga taitoafitu o le Olympika 2024. Na faamanuiaina foi le la taaloga ma Iapani 42 i le 7 a Iapani ma ua sao atu ai i le semi-final e toe taaalo ai ma le au a Kenia i le 3 le vaveao o le Aso Sa mo le sailiga o le tulaga 9 ma le tulaga 10 mo le taamilosaga taitoafitu a le Olympika. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Toe faatalofa atu lenei foi faaiuga o le vaiaso i se isi faaopoopoga o Tala mai Samoa usi mai e le Faafofoga. O le aso 26 o le masina o Aukuso le masina fou, o le a valaau i luma o le Faamasinoga le moliaga o le alii o Muaau Pokaki Tuu mai Fasitoo-uta, le na maliliu ai nisi se toalua i le faaiuga o le vaiaso. O se tama e silia i le 60 tausaga o Nofoalii na fasiotia e Muaau i le po le Aso Sa. A o le aoauli o le Aso Gafua lava na sosoo ai, na ia toe fanaina ai le malu o le Malo iā Peniamina Perite, na o atu i le faatinoga o lona tiute e aumaia o ia i totonu o le ofisa mo suesuega. E fa moliaga ua moli ai Muaau, ese mai i le lua moliaga o le fasioti tagata faamoemoeina, isi moliaga e lua o le fasioti tagata paivalea ma le umia o se auupega matautia. Ma o le tama ia Muaau Pokati Tuu, e 58 tausaga o le soifua. Ma o le aliae mai ai o le mataupu lenei, na fesiligia ai e lau tusitala le afioga o le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, pe le ua alagatatau loa ona toe silasila le Matagaluega i le ona faaauupegaina loa lea o leoleo mo le puipuiga o lo latou saogalemu. Peitai e le auai le finagalo o le afioga i le Komesina o Leoleo. O le tulaga foi la e tilotilo ai le Matagaluega, a faapea e faaaupegaina leoleo i taimi uma, e ono faaosofia ai le mamalu o le atunuu, e faaaupegaina foi latou ona o lea ua latou ua latou silafia o lea ua faaaupegaina ia ia le Matagaluega, ma e ono tulai mai ai tatou i se tulaga tatou te le fia oo i ai, tai pei o atunuu ia atunuu ia i fafo. O lo o tulai mai tulaga faapena i le va o leoleo ia ma ma le mamalu o le atunuu o lo o umiaina ia auupega ia ma laau malosi. Ae o le tuualalo foi a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai i le vaiaso nei, agai i le Matagaluega o Leoleo ina ia faamuamua lo latou saogalemu. Ua fofogaina faalauaitele le faamaualaloga a le afioaga o Fasitoo-uta e ala i leitio ma televise faasalalau faapea foi upega tafailagi i le atunuu e aofia ai ma lona nuu tuaoi ia Nofoalii, ona o le faalavelave ua maliliu ai nisi se toalua i le amataga o le vaiaso. Ua oia ai le tulaga o le nofo lelei ma le fealofani i le va o nuu i totonu o Samoa, ae faapea foi le tauleagaina o le igoa o le afioaga. Matou te faatoese atu Samoa, ona o se amioga le taupulea faatoi lalo nuu na faatinoina e le atalii, ua tauvalea ma faaleagaina ai le uu manogi i si o matou nuu. A i ai ni tou alofa, faamagalo ai ono ma le aupepe, sua Toleafoa ma le taauso. Faamagalo le tuua ma le falefitu ma le igoa matua ia Tauauvea. Nofoalii o oe lava o le uso tuofe, e tasi lo tā aluga, tasi lo tā fala. O tāua lava o le aiga Sa Tuala. Le paia lava lea auā le aiga Sa Tuala ma le aiga Sa Tanuvasa. Afio le fofoga o le vai ma le ailaoa. Mamalu ia te oe Faiumu ma le Faleaana. Malie lou finagalo. Sa lilo ai manatu e toe tā tagata le ationgie. Ae peitai, ua au lava lau tā. O mea sa le tatau ona tutupu, a o lea lava ua masaa le ipuvai. Ma e ono tulai mai ai se feeseeseaiga o lo tatou va nonofo. Matou te tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, ua agasala ai ono ma le aupepe, aemaise Fasitoo. O le faamaualaloga faalauaitele le afioaga o Fasitoo-uta, ina ua maea se fonotaga le afioaga i le vaiaso nei. O lea ua tatala i se sauniga faapitoa i luga o le uafu i Matautu, le masini faaata fou lea na faatupe mai e le Faletupe o Atinae a Asia. O se fesoasoani tele o le a faanatinati ai galuega a le vaega o le tiute e faaata ai pusa oloa o taavale ma isi e auina mai atunuu i fafo e mataituina ai ni faiga faasolitulafono e aumaia faanana i totonu ia faamomoli. O le tausaga e 2018 na amata faatalanoa ai le poloketi lenei, ma e silia ma le 16 miliona tālā le tau o le faatupeina o lenei poloketi. O se poloketi e aoga tele e fesoasoani mo le vaega o le puipuiga ma le saogalemu o oloa auina mai totonu o le atunuu i le uafu. Ma e pei ona silafia, o se taimi muamua lenei ua oo mai ai se masini faaata faapea e fesoasoani i galuega a le tiute. Ma o le masini foi na taunuu mai le masina o Mati, peitai sa le mafai ona faapipiina i lea taimi, ona sa muai fau le fale e tuuina ai i totonu, ma talafeagai foi mo lona faaaogaina. Ua matuai mauaa ma mausali le faiga paaga i le tulaga o le puipuiga o le saogalemu o Ausetalia ma le vaega o le Fui Mu a Samoa. Lea foi ua o latou toe saini le isi feagaiga e faaauau ai pea le faiga paaga lenei, e molimoli mai ai fesoasoani e moomia e le vaega o le tinei mu a le atunuu ma faalavelave tupu faafuasei, e pei ona sainia e le Komesina o lea Malo o lo o i lo tatou atunuu. Ua silia ma le 30 tausaga o lenei faiga paaga, ma o le toe sainiina ai foi o ia pepa, o lo o aofia ai foi ma fesoasoani tau i aoaoga mo le au tinei mu a le atunuu, e faatasi ai ma le fausiaina loa se tane vaitele e faaputu ai le suāvai e faaleoleo mo taimi e tulai mai ai se mu, ma ua foaina ai foi ma se taavale fui mu fou mo le auaunaga faatinei mu. O tala fou ia, manuia le faaiuga o le vaiaso, faasoifua ia. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Tilo iai e ewa e se e ti soloa ai na e alu atu lea i se aiga o loo fai se lotu ai fai e se tausamiga ua e mo le manava na o si toeaina le lale ua mate lai ina fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa manatua le taualaga no oa. Tau felefele alii o lou manao pe te taatua pe te fia o a'u ua e faamaualuga le poto ua e maua le ai ma sou faautau taua avea oe ma fili o le faifeau o fai ma faiaoga o amioga le tatau mapule o le aumoe malofi e kaupoe ae inosia ai lava oe. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga e moni e alava ita e te talanoa e te leiloa manatua le taualaga no oa. Tafa mai ata o le vaveao manu o le vao ua vavao o lo'u pito i e toga falo ma atoa taoto ifo o ua e pupula vale i le po atoa o fiu o lou tina'i lou faasopomoa o lou fiaviia ma lou fiailoa ae inosia ai lou igoa. Fai mai sau faaaliga ma sau filifiliga pe moni e alava ita pe te talanoa pe te leiloa manatua le taualaga no oa. O ka o ka lauhani o lauhani faasilisili o te faatusaina i se apahelapi o o se pisupasili o se masikeke mai Fiti o o sina sapasui o ni tamato maniti afai lava ua tonu e ua tonu i lou finagalo tafaaipoipo avane i le malo e leaga o le taatua e tele ai le tiapolo e fai sau pepe o le pepe o le po ha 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 e e e sauia la ia ma lou loto tele fiafia mai ma e. Ia pese atu i le ea. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Toe faamalo ma toe faatalofa atu i lenei taimi o le tatou tautua, le tautua laualaleo o le siufofoga o le laumua i Wellington i lenei vaega o le tatou polokalame, ia ma lenei foi aoauli o le Aso Faraile, le aso 26 o le masina o Iulai 2024. 25 minute tea nei le itula e 12, na ua maea atu ai foi ma le faaopoopoga mulimuli o tatou talafou o lenei foi aso, aemaise o lenei vaiaso, ia pei ona tapenaina e le tamaitai ia Ana Faasolo, aemaise ai o tatou tala mai Samoa, le susuga ia Tasesa Lam Sam. Toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le agaga faaaloalo ma le agaga maulalo i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, susu i susuga i faafeagaiga, ia o auauna a le Atua, o failauga o le talalelei i so o se fatafaitaulaga. E le gata i lea, faatalofa atu ia i au i taitai o Ekalesia, ia e faapea foi ona faatalofa atu i nai o tatou tuaa matutua o tuaasinasina o le atunuu, ia o lo o mafuta mai e le gata i totonu o maota ma laoa i totonu o aiga, ia lenei taimi o le, o le aso, ia e faapea foi i totonu o maota gasegase, o maota o tagata matutua, ia o lo o mafuta ma faafofoga mai ai le 16.14 le siufofoga o le Laumua i Wellington. Ia faapea foi le maimoaga i luga o tatou upega tafailagi e pei ona i ai le tatou Facebook ma le tatou YouTube. Ia o lo o mafuta ma faafofoga mai ai ma maimoa mai ai ia nisi o tatou atunuu ia i totonu o falefaigaluega. Malo le galulue i galuega o lenei aso, ia aemaise foi o galuega o lenei vaiaso, lea ua tatou i ai i le aso mulimuli foi o le tele o galuega a le toatele, ia e faamaea i le aso, le Aso Faraile, ia a o nisi ia e faaauaua latou galuega i le afiafi ananei. Ia o le mea lea, ia faifaimalie le aoauli, aua foi le soona faavavevave ma tatope fua ia le faiga o lau galuega ina ia fai ma le maeaea ia ma ia fa fai ma le faamaoni, ia aemaise foi ia tapenapena ia ia ma lelei le faiga o lau galuega i lenei aso ina ia iu ma foi ma le manuia galuega, aua e toatele foi latou ia o le a manava galuega i le itula e 3, aemaise le vaega lea i le sifiao lea na amata mai le itula e 7. Ia e toe fiafia lava foi e toe faatalofa ma toe faafeiloai atu ia i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso, le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i luga o le alaleo, ia aemaise foi o luga o tatou upega tafailagi ma le tatou app le Samoa Capital Radio App. Ia lea foi ua sui mai le nofoa aua foi le faauuina o le tatou tautua seia paia le afiafi ananei i le itula e 5, ia pei ona outou mafuta mai foi ma le susuga ia Tufuefiso i le taeao analeila, ia aemaise foi nisi o le aufaigaluega, le susuga ia Murray Faivalu, ia aemaise foi ia Serena Kasiano ma Ana Faasolo, ia o lo o galulue foi i lenei foi vaega o le tatou polokalame ma le tautua le sifofoga laumua mo lenei foi aso, ia aemaise foi o lenei vaiaso, ia aemaise foi le afioga i le Alii Pule Afamasaga Tealu Moresi. Ia nisi o polokalame na ua maea atu, ia e pei ona faafofoga i ai ia i le itula e 11, ia seia paia mai le itula e 12. Lea la tatou mafuta i faafiafiaga musika sui fifiloi, ta le tasi, ia pei ona i ai le suiga o le tatou polokalame, ia o le tala lauuluga o le vaiaso i le itula e 1 seia paia le itula e 2, ia e pei ona masani ai, ia lea ua sui mai le taimi, ia masalo pe na o nei lava, ia po o lenei foi vaiaso, lea ua sui mai ai le afa le 9 agai le afa le 10 i taeao Aso Faraile taitasi, ia i le itula e 1 seia paia le itula e 2 i le ao nei. Au la e misia le tatou polokalame lena, ia e pei ona masani ai i Aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia ta foi le lua, tatou toe mafuta foi lea, ia ma tatou talatalanoa foi, e i ai foi ni vaega faamanatu foi, ia o le a tatou agai atu ai i le faaiuga o lenei vaiaso, ia i nai faamanatu masani lava foi, ia ma tatou evaeva atu ai lava foi seia paia le itula e 4, ia po o le toe kuata i le itula e 4, ia ona toe tuuina atu lea o tatou tala fou ma tala mai Samoa, ta loa foi le 4, ia o le polokalame masani o le api foi faatini seia paia lava foi le itula e 5. O le faataatiaga lena o le tatou polokalame o lenei aso, aemaise o le tatou mafutaga ma le tatou atunuu Samoa. Malo lava le mafuta mai, malo le tapuai, ia malo foi le tatalo, aua o lau tatalo lava i lea aso ma le aso, ia e le gata ina manuia ai ma sologa lelei ai aoga ma galuega fanau, ia ae faapea foi o lo outou manatua pea i a outou talosaga le tautua lenei a lau alaleo le siufofoga o le laumua i Wellingtone, ia o lo o tautuaina lo outou paia ma lo outou malu ma lo outou mamalu mai lava le aso Gafua seia paia le Aso Faraile o vaiaso taitasi. Ia lea la tatou ai musika, sui fifiloi, ia ua ae talitali malie le sua, ia aemaise foi malologa o lenei taimi, ia ona toe amata ai foi lea o galuega i le itula e 1 a le au galulue. Le au avetaavale, ia na ona faamanatu pea lou saogalemu i luga o le auala, a o e feagai ai foi ia i galuega i luga o auala televave i lenei taimi. Ia o le manaia o le tau le laumua nei Wellington e sulu matagofie le la, a o le malu foi o le ea o lenei aso. Ia, alo i faafiafiaga ma le la tuu atu faafiafiaga musika Siufifiloi, ae alo i taligasua ma taumafataga o le aoauli, lea ua afa tonu lava le itula e 12. Faatalofa atu le susuga ia Aloese Puefua Sale, ia, se tasi foi o o susuga i le alii pese, ia, o lo o tatou faaaogaina foi nisi o ana faatuga, le masani ona tata atu i le tele o taimi, ia, faatuga a le susuga ia Aloese Puefua, ia, ua aumai lava foi lana faatanaga, ia, aua ia le faaaogaina o ana faatuga, ia, i le tatou Ofisa Faasalalau. Faatalofa foi i le susuga Aveau Naama Aveau, faafetai tele lava, ia, le mafuta mai, ia, manuia foi fuafuaga foi o lenei aso, ia, faapea foi le susuga Faafetai Amosa, malo lava, faafetai, Kelemeti Sefo Pesamino, ia, ma le toatele o le tatou atunuu. Ia, lea la tatou i nei musika nei, ia, lea la ua auai atu, ia, ae alo i taumafataga foi ma malologa, ia, lenei taimi o le aoauli. Lea ua seese mai, Misi Lukisua, ua afa le 12. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai i puapuaga ua oo mai. Le Alii ia Iesu, faamagalo mai au. Aapa mai nei lou mana, mafusia atu ai au. Auā ua lata o le taimi, o le a ili ai o le pu. E nofo tupu ai Iesu ma ana agelu. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai i puapuaga ua oo mai. Satani amio leaga ia soli palaina ona mata, fia malosi pei ona vaaia i le toatele o tupulaga. Ua faapologa e le agasala, o le pologa ia a le agasala. Faapupula atu le Atua i o latou mata. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai i puapuaga ua oo mai. I puapuaga ua oo mai. E agolou sa tauro ma pau, pe a e le taliaina Iesu. E fai ma ou faaolataga, a o folau pea le malaga. E afatia oe i le ala, i le suamalie o le agasala. Tia i nā mea palatao i le faaolataga. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai i puapuaga ua oo mai. E, o ie, o Iesu o lou tautai. Ou te le, ou te le solomuli ai. E, Iesu ia e laveai mai i puapuaga ua oo mai. I puapuaga ua oo mai. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Talofa atu le faletua ia Lupe, ia Maling Snoki. Ia o lo mafuta mai Brisbane, Australia. Talofa atu, malo lava soifua Lupe. Ia manuia foi lenei aoauli. Ia o le pese nei, ma le susuga ia Aloese Puefua. Ia o le pese le tamaloa ia Frida. Ou te le iloa po o Frida le igoa o le tina o le aiga, le tina o tamaiti. Loula ei ua feilafi mai, Lou fatu e ua liu suavai, Ua le e mo mata e vaai, Naunau i ai. Ka fia pa'i i ai, fia faamasani ai, Sau upu se tasi e fai mai, Lo'u loto nei ua le mafai, Na o oe ua ou naunau i ai. Lea ua masisiva i le musika, O le vaga ua oo i le masina, Au ola o Frida ua masisiva, Talosia ia ae le i faia sou aiga, Sui pilo se toeaina. Se i fai atu foi la si au tala, Frida e ae laki lou olaga, O a'u e pule i le ofisa malaga, E fai foi lou vaa. Lou fale i Niu Sila, i ai foi ma le Ford Ranger, Frida e fai ai lou sofia. Fai mai sau tala, faatasi taua, Aua e te amanaia o le auloto palapala. Lea ua masisiva i le musika, O le vaga ua oo i le masina, Au ola o Frida ua masisiva, Talosia ia ae le i faia sou aiga, Ne i ai polesi ai ita. Fefe i le iilo au kaukariga, Mau mama au ro oka oka e se ngai au faiga. Oh yeah, ua sasala everywhere mai au perfume. Se ua pretty le king ei kiki ua pretty basic winnie. Tenei tenei mai ai i, tenei tenei aga i o. Fai au fika, fai au aga, o le a uma o le pō. Faapaleni mai au taga e faamalie loto. Faapaleni i le musika, ono sa'i lou loto. Lea ua masisiva i le musika, O le vaga ua oo i le masina, Au ola o Frida ua masisiva, Talosia ia ae le i faia sou aiga. Lea ua masisiva i le musika, O le vaga ua oo i le masina, Au ola o Frida ua masisiva, Talosia ia ae le i faia sou aiga, Ne i alu solo muli ai ita. Fiafia na motusia Le alofa e ua puapuagatia Talu ai le mafutaga Tau le petia talu ai talatagata Ai se aualai Le ae o le polai Lou ulu e ua tau vale nei faiga Pe ai ue ai fea Pe tau ea ki manu Pe tau ini mahale nei mafutaga Tau mai. ma e au whetū o le rā. Me te nupo pea i tani tau marea. Musu e nei pulupulu niu i se aso, asa le faiva le asa le masala. Te inu iai so o se mea, o le fua o le alofa e agiagia pea. Tina pe o ona, ai o te talia pea. Fia ngā motusia, te alofa e ua pua pua patia. Talu ai le mafutaga, tau le pekia talu ai tatagata. Ai te aualai, le ae o le pomai. Ulu e watau wale e whaia, pe ai ue i whea, pe tau ea i manu, pe tau i maole nei mafutaga. Tau mai ai te tasi, o o ali uma e au whetū o le rangi. Nei nupo pea, i tani tau valea. Musu e nei pulupulu niu i se aso, asa le faiva le asa le masala. Te inu iai so se mea, o le fua o le alofa e agiagia pea. Tina pe o ona, ai o te talia pea. Faafiafiaga ma siufogoga malie ia o Vaipese a le Penino Tiafau, fiafiaga motusia ina toe 17 minute ona taloa lea o le itula e tasi, ia pei ona faailoa atu le tatou polokalame masani i le itula e tasi, ia o tala lauuluga o le vaiaso seia paia le itula e 2. Ia ae na ona faamanatu atu pea ona o lea na ou sau lau sau i nei i le tatou ofisa i te amata le 12, ae matou fetaui ma isi pasika e tolu lelei faalautatai atu le alu atu agai i ia le matou pitonuu Porirua, ia na ona faamanatu atu pea i te foi ona o lau vaai pasika nei po o uila afi nei, ia o uila afi a ia Kengi, nisi o Kengi, ia ou te le iloa po o i ai se faalavelave foi lele po o ni faatasiga foi o le a faia i le faaiuga o le vaiaso. Ia, lea la na amata ai ona mulimuli atu le tele o taavale i tua o le pasika na e tolu. Ia e faalautatai atu lava pei lava foi lele ona o latou le auala. Ia na ona faamanatu atu pea i te i ua pisi ma poloka se magala i nei Porirua. Ia ou te le o mautinoa ona e le foi e le i moni ni foi lele ni vaega po o ni tala faapea o ni o ni faapotopotoga foi po o ni mafutaga foi a Kengi nei. Ia e fai nei Porirua. Ia na ona faamanatu atu pea i te i ua pisi foi le taimi e te alu e piki nai fanau i aoga i lenei aoauli. Ia, o le tala lena lea na avatu ona o lea na matou fetaui ma pasika e tolu. Ia, a ua poloka atu ai ma le o atu o taavale i tua. Ia, na ona faamanatu atu ai le vaega lena, te ua oo i le taimi e piki ai nai tamaiti i le tolu. Ia, a ua poloka nisi o vaega i nei Porirua. Ia, ae le o mautinoa i ai pe po o ni mafutaga foi a Kengi. Ia, na ona faamanatu atu pea le vaega lena mo tatou i nei Porirua. Ia, ae usi mai pea lau faafofoga ma lau maimoa mai i tatou polokalame o Musika Sui Fefiloi. Ia, ina ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e tasi, le siufofoga o le Laumua i Wellington. E faatalofa atu le susuga ia Konelio Nonumalo, o lo mafuta mai Melepone i Ausetalia, ia i luga o le tatou YouTube. Malo Konelio, ia manuia foi lenei aoauli, ia po o lenei foi taeao ia te outou. A, ia o le susuga ia Eti Tausi Tasilimu, mafuta mai lalo i Kaleisitete, Ia, faafetai tele lava, ia, malo faafetai. Ia, a faapea o aoga ia musika mo outou i lenei taimi i le faiga o outou galuega ma tapenaina o totonu o maota ma laoa, ia, po o ni feau tatau foi o lo o fai i totonu o aiga, ia faafetai pe a faapea o aoga tatou musika. Faatalofa foi i le susuga ia Parise, Sua, o lea e mafuta mai fea Parise lea na mafuta mai ai? Ia, a faapea o lea e faa-good morning mai, lona uiga o o i vaega lea i Ausetalia. Ia, ae malo, mafuta mai pea i tatou faafiafiaga, lea la alu atu i le taimi lenei, se i paia le itula e tasi. Alofa tele atu mo le tatou atunuu. Ia, manuia foi ia galuega ma fuafuaga. Ia, talofa foi le tasi ona toe amata foi lea o galuega a le toatele o le tatou atunuu. Sini Ausetalia, ia, talofa. Ia, lona uiga lea faatoa la ta le fia, la ta 11 i o i Sini. Ah, ua e te nofo i nei Wellington, au te iloa le taimi i Sini Australia. Ia, luelue le tatou pese na ma faaola loa le vacuum, se faamalositino i le vacuum i totonu o le fale, le pese lea. Toso solo le vacuum i luma o le nofoa o lalo laulau, ia, o totonu o le sitting room, alu ai le vacuum. Ioe e seki a le pō, saolelei a le pese, e mafua foi ona faaletonu ma le seki le pō, ia ona ua e nofo a oe ma faavevesi le pō, a o le pō a ia, ia, e lelei a le pō, e tusa, tusa pe pogisa, ae mafua ona vevesi ma le seki le pō, ua nofo a oe ma faavevesi pe alu i te tafao. Ioe, e mafua foi ona e lavea ma e maua i puapuaga i le pō, ia ona ua sesē foi le mea ua o i tatou i le pō. A, ia. Faatalofa atu i le susuga ia Saulaga, faafetai tele lava le mafuta mai, le uso ia Keleni Tagoai, malo Keleni, ia manuia foi le faaiuga o le vaiaso, faafetai lava mafuta mai i le tatou polokalame. Ia o lea la avatu faafiafiaga nei e lua, ia o tapena mai lea o le tatou polokalame e pei ona taua, o le tala laualuga ia e pei ona masani ai. Ia o le pese la lenei, mai i le maatulua mai Fagalii, lea la alu atu i le taimi lenei, sosoo atu ai ma le, ma le nuu lea i talo atu o, lea e tala atu o ai foi, o Fagalii, o ai? O Vailele. Ia sosoo atu ai ma le isi nuu, Letogo, e na. Maea loa le pese lea a le maatulua mai Fagalii, sosoo atu ai ma le pese a Fauula mai Letogo. A, ia ona tapena foi lea o le tatou polokalame masani, ia e pei ona faailoa atu. Ia e alofa tele atu ma le tatou atunuu, le tatou toe mafuta foi i le itula e 2, pe a maea le polokalame o Tala Laualuga, ia lea ua tapena mai ia i le itula e 1. Ia, ae manuia foi le toe taliu atu i galuega i latou o le a toe amata galuega i le itula e 1, lea ua toe 5 minute, ia ona ta loa lea o le itula e 1. Le siufofoga Laumue Wellingtone, ia ma musika o lenei taimi o le aso. Talofa atu foi i le Afioga ia Faamausili Sianava, manuia lava ia galuega o lenei aso, Faamausili. alofi, mausali lou faamaoni, tumau pea seia oo i le oti. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaʻina soifua. Laga alisilisili le sasala, i itu e fā o Samoana. E faatosina ai o agaga, ia te oe susuga le teine tausala. Lau ula falaua avea, talu ai oe susuga le manamea. Pe afai ua e lekea, tuu ai pea sia mea e tafea. Lau pua tau nofo lenei tau ai so se e sili le lalelei. Ma le fuaro sa mumu e te faataupati ma e tuliu susu. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaʻina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae alu i tai. Tu Ieova i lo tava, tofaʻina soifua. Faatalofa atu i lenei aoauli o le Aso Faraile, lenei o le aso 26 o Iulai 2024. Talofa, talofa lava. Ia o le polokalame lenei o Tala Laualuga o le Vaiaso, pei ona silafia e masani lava le tatou polokalame i le taeao i le afa o le 9, ia ae ona o ni nai tuatuagia le maalofia i lenei foi aso, lea ua tuu mai ai le tatou polokalame i lenei taimi o le aoauli. Talatalanoa atu ai foi ma le Afioga i le Alii Pule Afamasaga Tealo Moresi, faailoa nisi o mataupu taua ma le auaunaga a le siufofoga o le laumua po o le Samoa Capital Radio, ia e le gata i lea, talatalanoa faalautele nisi o mataupu sa laualuga i tala fou i lenei vaiaso. Ia, malo lava lau Afioga Afamasaga, malo lava le onosai. Tou foi faamalo, faafetai, faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou au faafofoga siufofoga o le laumua po o le Samoa Capital Radio. Ia, tatou tau fai faamalo. Mm. Foi oo mai le faaiuga o le vaiaso. Ia, taitai ma le manuia mai tatou e le Atua o lenei foi vaitau taimi o le soifuaga. Malo, o lea sa tatou pisi lava lenei vaiaso ma le la vaiaso. Ia, ae faafetai i le Atua o lea ua maea fuafuaga sa feagai ai pei ona i ai le aso ananafi. Manaia, malo i lau Afioga le taitaiga aemaise foi o le lagolago ma le tapuaiga a le tatou Komiti Faatonu. Tatou na o le tatou leitio tai pei o aiga foi lele tali loa ni malo. A matuai teu lelei le fale, tapena faalelei o lotoa i fafo ma totonu ma, ia o le mea lena na oo ai le siufofoga o le laumua. Ia e le isi tatou stereo lea i luma atu o le potu lenei e na tele lava mo mea o masini ma mea na i ai, ia o lea ua matuai mamā lelei. Le iloa pe faaaoga i le vaiaso fou le isi tatou studio lea pito i luma. Ae sao o le tulaga ese foi le tatou feiloaiga ma le Pule Sili o le Radio New Zealand, ia ma lana aufaigaluega e toafa la, toatolu latou na na omai faatasi ma le Pule Sili. Ia o le faatalanoaga lava, tusa o le taualuga lea o faatalanoaga na fai amata mai lava i le tausaga ua mavae. Vaavaai po o a auala e mafai ona tatou galulue faatasi, ia ma fai ai se feagaiga. Ae le o se feagaiga foi lele e saisaitia ai se isi. Manaomia le feagaiga foi lele e faigofie ona fetuunai ma agai ai i luma galuega. Ia aua o mea nei o feagaiga, e fai loa e tele ia o mea o palakalafa eseese ma ituaiga pei e tau saisaitia ai ma ia a o le feutagaiga na fai faasolosolo mai ai i masina o le tausaga ua mavae. E uma ae, ua tele lava ia vaega na ua kolosi ese i le pepa la na saini, ia mai na o le lua ea lau pepa la na vaai ai, a ua le fa pei o le mea na ou vaai i le amataga. Ia ae pei o le faamoemoe maualuga a lea foi sa mo le avanoa e faatalatalanoa atu ai ia Paul Thompson. O ia o le Pule Sili lea o le CEO lea ma le Chief in Editor. Tusa o ia e le gata i le Pule Sili, a o ia lea e palasi uma ai ni faitioga pe a o le taimi e faalelelei ai ia tala fou po o a ni faamatalaga e aumai luga o le leitio. Ia o lena la e o faatasi ai ma le faaupuga lena o le Chief in Editor. Ia ma lana aufaigaluega la sa i ai si tamaitai loia ia Nina Fowler lea na masani ona tatou talatalanoa, ia ma le tamaitai Samoa o Moira Tuilaepa. Ia, sa faatalanoa atu foi i se tasi o polokalame i le tatou leitio. O ia e vaaia le vaega a le Pasefika le Radio New Zealand. Ia o lena sa talatalanoa ma faatulaga lelei le feagaiga lea ina ia galulue faatasi ai tatou i le foi lele faatauaina o le Gagana Samoa, le vaiaso o le Gagana Samoa. Ia ma faaaoga ai ma latou tala fou, ia news stories e faa-Samoa e tatou ina ia malamalama ai foi le mamalu o le atunuu i mea o lo o tutupu i totonu o Niu Sila, ia ma isi vaega o lo o i ai a latou tagata foi ia e lipotia mai tala fou mai le Pasefika. O le tatou leitio na le $240,000 le tupe lea e aumai le New Zealand e faatupe ai. A o latou e faitau miliona. O le eseesega lena o tatou ma latou. Ia, o le finauga na amata mai i le 2016, o le faaupuga a le tamaitai pule sa i ai i le New Zealand Air i le fono na fai i Aukilani, sa talosaga mai i taiulu o media, o leitio, o TV, e tatau ona collaborate pe galulue faatasi ia media po o vaega eseese le ATV ma leitio i Niu Sila i faiga o ia faasoa ia tala fou e maua e latou. Ia, o sau o le, o le aso la lena na ou fesili ai loa na ou fesili mai pe ni fesili tuu i luga o lou lima ou fai atu. O lona uiga la, e le maua atu e mafai ona faaaoga e le Samoa Capital Radio so o se tala fou lava e aumai le Radio New Zealand po o nisi vaega o lea e faatupe e le Malo. A. Ia, tilotilo loa laia o Jane Wright ni tagata na i totonu o le potu fai, ia, e i ai se isi, e i ai se faaletonu i le tali o le fesili lea, ia, ae leai se isi. Ia na ua sau loa amata loa ona fai le tatou galuega faaaoga loa laia o tala fou. Ia ae peitai o le sagiga feagaiga lea, o lea ua faa foi lele aloaia ai le tatou faaaogaina o faamatalaga mai le Radio New Zealand. Ia ma e maua foi la le sao o tatou e faasoa atu ai ni tatou tala fou e maua mai Samoa i Apia, ia Tasesa. Ae i ai foi la ma le isi vaega lena e mafai ona faafesuiai ai tatou tagata faigaluega. Faataitaiga e mafai ona alu Murray, ia aua o Murray e vaai le tatou social media, ia galulue ma latou tagata e faaaogaina le tekinolosi i o. Ia a fia sau foi se isi e tilotilo i mea ia e fai tatou i inei, ia ona sau foi lea e vaavaai ai. Pei la o le manaia lena o le tulaga lea ua i ai tatou. Ia sa fiafia e i ai foi ia Paul ina ua oo mai foi i le tatou leitio, ia aemaise lana aufaigaluega. Pei lava o se aiga le tatou studio e le pei o se fale foi lele pei o le mea na i ai muamua o le pisinisi. Ia a o nei o le fale na i ai muamua le aoga amata lea e fai ai le tatou aoga. Ia pei o mea na. Ia a na e na maua foi o oe Savalina le faiga ia outou le faiga o le tatou tala fou a nisi o faamatalaga o le tatou feagaiga lea na saini. Ioe, o le manaia lena o vaega ia pei ona tapena ai foi ia ma faailoa mai ai matou lea foi sa faasoa atu i tatou tala fou. Taua ia o lea maliliega ma lea faasoaina o tulaga tau i, aemaise lava i tatou te faaaogaina ai tala fou ia mai le, ona e faatusatusa tatou aufaigaluega e toagaogao i aufaigaluega nei e toatele. Ia e toatele tagata latou te faatinoina mea ia, ia o tatou, pei la o le taua foi la lea o le faaaoga mai e tatou o tala fou ia ma mataupu ia e talanoa ai le Leitio Niu Sila, ia ma tatou faaaogaina. Pei foi la o faamaumauga o latou tala fou ia i luga o latou upega tafailagi, Radio New Zealand National, ia aemaise foi ia tala i le Pasefika aua e tele ina tatou fia iloa foi vaega o lo o tupu Pasefika. Ia e tele foi o tala o lo o aumai e lea tatou te taumafai e faaliliu ia ma faasoa atu i tatou polokalame e fai aemaise ai foi o tatou tala fou. Ia a ma le vaega pito sili ona taua o le faaaoga lava o le tatou gagana Samoa e faaliliu mai i ai vaega nei ina ia maua uma e tagata ia mau tala manaia e galulue i le Leitio Niu Sila. Sao. e 98% o polokalame o le siufofoga o le laumua e momoli i le gagana Samoa. Ia, a o le gagana Samoa foi lele e tau o le formal language, faaaoga e tatou le T. E leai se ka, e leai se ga i tele o upu foi ia e tautala ai. Ia, ae manaia aua e aloaia ai foi. Ma le mea foi lena e fiafia ai latou ina ua faatalanoa. Mo iloa e latou ona fesili mai standards, po o a mea o, you know, faatulagaga o tatou galuega ma ia la la e fiafia e tusa. O latou foi la le latou leitio, e leai ni faasalalauga faapisinisi e alu ai. Tai pei o tatou. Ia o latou la, o le eisega la, e fully funded latou e matuai faatupe atoa lava le galuega i le latou paketi e le Malo. Ia o tatou, e pe a ma le 60, 50 i le 60% le tupe e aumai e le New Zealand Air, le faalapotopotoga nei a le Malo o Niu Sila lea e faatupega TV ma leitio. Ia ae saili e tatou le isi 50%. Ia e faatupe ai. Ana faapea e tele se tupe e aumai, e mafai foi ona i ai ni tatou tagata e nofonofo i le Palemene ma mulimuli solo i le Minisita ma fai ni fesili. Ia leaga e leai se tupe, ia tatou mulimuli loa lea i le Radio New Zealand ma isi. O le manaia foi o le isi vaega o lea e mafai ona maua ai le avanoa mo latou aua o lea e i ai tatou auaunaga i Samoa, a, e pei o le vaega manaia foi lena. Ia o ata ma mea e mafai ona pue mai i galuega i Samoa ia Tasesa ia ma nisi o la galuega. Ia e mafai ona faasoa mai, faasoa i ai foi vaega ia ma sa. O le, o, o, o foi o Moira Tuilaepa, o le masina o Oketopa o le tausaga lea ua mavae, sa i ai i Samoa. Na ou fai lea e alu e talanoa ia Tasesa ma vaavaai i le galuega la e tau fai e tatou i ina. Ia na la ua sau loa lipoti i lau vaai ai. A o le aso foi lea na tuu mai ai le fai ai le talanoaga a Murray ia ma mai foi ma Tesila ma Nisani. Ia na na ou text ai loa lea ia Moira ia ma le Nicole i o le New Zealand ia fai silasila i polokalame a le siufofoga o le laumua lea on le taimi nei. Ia na pei ua faataia ai foi la ua vaai atu e pei o le CNN o le Pasefika lea ua tupu a le manino ata ma le manaia o le talanoaga na fai. Ia atonu o le isi vaaiga lena ua faa foi lele faatupulaia ai le fiafia o le Pule Sili lea i tatou galulue faatasi. Aua na sau lava fai mai manaia tele le vaavaai i tou mea ia e fai nei. Ia ae ofo ina ua tatala atu la le isi tamai potu la e i ai le tatou comms cabinet. Tusa o le, o le pusa lea e i ai mea foi e fai ai masini e faasalalau. E le tele lava ni masini o i ai. Ia o aisi loa ia ou fai atu, vaai, ae lumanai, a i ai ni masini o outou fia ave tiai, ia na, na logo muamua mai lea o matou ma tiai mai nei e mai faaaoga i nei i le Samoa Capital Radio leaga e leai ni matou masini faapena. Ia e pei o mea na ou te iloa e mafai ona tatou galulue faatasi i le agai i luma. O le Radio New Zealand po o le leitio i totonu o Niu Sila mo le silafia, o le faasalalauga muamua na fai i le aso 17 o Novema 1921. A sa faia e le Polofesa Robert Jack i lalo i Otago University. Ia, na saua'i ai lava laia, aua o lea ua ou talanoa atu loa ia Paula na fai atu, ia manaia aua o lea ua 100 tausaga ea, aua o le tausaga ua mavae lea na faasaini foi lele le 2021, tusa o na na tatau ona faamautinoa ai loa laia ma sami ai le 100 tausaga, ia a o la e fai mai ia o le tausaga fou. Ia ai mo le Radio New Zealand lena latou. Ia o le polokalame muamua na sau i le leitio i Niu Sila, ia o le aso lena na faasalalau mai ai i Otago University. Ia ma o ae a toe mafaufau nei la pe a aua na ma talatalanoa ina ua fai le tatou lunch, pe a toe vaai nisi ituaiga masini na faaaoga i lena taimi a A mafaufau foi i Samoa i le ituaiga leitio na i ai, e i ai isi leitio na tai pe uma e lapotopoto tai pei o le apa 3 pauna foi lele. Piso. Ina, ia, o ituaiga leitio lea ou te manatua na ou vaai ai. A vaai foi la mo mea o tiupi sa i totonu o tamai peni matauila. Ia o mea nei ua le toe vaai ai i taimi nei. Nai tamai ninii lava ua e fesootai solo i totonu ma o le eseesega lena o le tekonolosi. Ae a tuu foi i ituaiga alaleo lea ua faasalalau ai tatou, tele lava le eseesega. O aso la o le tele ia o pou foi ia faasalalau lea e tu i luga o mauga ina ia mamao ai le alu atu o le faasalalauga a le amo, AM. Ia, sau ai sau ai, o lea ua tatou vaai nei, o lea ua i luga o le initaneti, a, ua le toe manaomia se pou tele faapena. Ia, o isi lava leitio a isi tagata ia ua fai nei mai latou aiga, fai i luga e faaaoga ai le Facebook po o le YouTube. Ia. O le suiga na, ia, pei o ituaiga tekinolosi na o lea na talanoa ai foi ma e mafai tatou agai i ai. O le isi la vaega lea na fesili mai ai e manaia foi le vaavaai tatou, o le Freeview. O luga o TV, o lo o i ai isi polokalame na o le, na o le leo lava e te faalogo ai e leai ni ata. Ae foi o le, o le concert, instead na e alu ai le isi polokalame na faapena. Ia o la la e fai mai manaia foi pe a tatou vaai e maua ai foi le isi avanoa e faalauaitele atu ai i totonu lava o Niu Sila tatou faasilasilaga faasalalauga o le polokalame. Ia ae leaga lea ua manaia foi le tatou pueata. Ia. Ia e alu atu lava ma tatou ata i luga pe a faapea e maua ae e lelei pe a faapea e free view ae free foi le faaaogaina e tatou. Aua a fai mai e free view mo le tagata matamata ae taugata, loiga e le mafai ona fai e tatou. Ia a o le mea sili, pei o ituaiga avanoa ia e maua i paaga faapea o lea na talatalanoa ananafi. Ma e ua fiafia e le gata ia latou, ia o tatou foi e maua ai foi le mafanafana le tatou mafutaga i le fiafia foi i taumafa Samoa lea na fai ai le tatou lunch. Ioe. O le, o le, o le vaega na matou talie mai fafo aua lea sa matou matamata mai ma Maria ma Moira ma isi ma Ana. O le vaai foi lea i le faaupuga lea sau i luga i le taimi o le faatalanoaga, faatalanoa i le isi CEO, le isi CEO. E maoae le, e maoae le isi record na fai le siufofoga o Lamo. Sau lava le CEO o le, o le leitio pito sili ana la po nei New Zealand interview tonu tatou pule faasalalau. Ia manatua foi masaga lea sa i ai le fuafuaga e tuufaatasi ai le leitio nei i Niu Sila ma le TV tasi a. Ia, ae peitai ina ua tulai mai le faigamalo lea, ia ua toe faaui i tua le vaega lea. E i ai se taimi ona ou fesili lea ia Paul po o le a tonu lava sona lagona i le fuafuaga lena a le faigamalo a le Labour. Ia aua o la ua i ai le avanoa e le mafai ona ma feloai ma talatalanoa i taimi muamua. Ae sao, e tele lava le avanoa foi e tatou vaavaai ai i tulaga. Ia ae pei ua te i foi ia na ou fesili mai po o le a le umi talu ona faasalalau tatou nei ou fai atu, o matou e tusa na o le tasi lava le tausaga e matua ai le New Zealand On Air i le leitio a tatou. Aua o le 91 na faavae ai le New Zealand On Air lea e faatupea. Ia o le 92 tatou a. Ia la la fiafia luiga la ua iloa ai i e ua loa foi le tatou tautua e talafeagai foi lava le tatou galulue faatasi. Ia aua e 15 tausaga talu ona i ai Wellington, 12 ea tausaga ua i ai i le leitio lea. Ia la e manaia foi, o la ua tele foi lona ia silafia e faasoa mai ai mo le tatou auaunaga. Ia ae manuia ai ma le tatou au faafofoga lautele, aua e o le tele ia o isi polokalame a le leitio lea e fai paaga ma le BBC, o le British Corporation Broadcasting Corporation Peretania. O lona uiga e i ai le avanoa e mafai ai pe a faaauau lelei lava le tatou e faaliliu ai le gagana Samoa. O le manaia ia o suesuega ma faamatalaga, ia leaga la e faa-Peretania. Ae a mafai ona maua le avanoa faamanino isi vaega ia o lea e tau agai ai foi le faiga o le feagaiga lenei, na aumai lea e faaliliu lelei, e amata ai ona fau ia mo mea o faamatalaga ma mea o resources o tusi e mafai ona fai faatusi e aoga i aoga mo le gagana Samoa. Aua o le isi mea lena pei o lea e oge ai tatou faiga o polokalame gagana i le education i aoga, o le le lava o ni tusitusiga ma faamaumauga e mafai ona faatalanoa ma fai suesuega. A o le oa ia o mea nei o podcast lea e i ai nei i le Radio New Zealand ma isi vaega ia e fai paaga ma latou. Ia a maua le avanoa o tatou, ia e tasi lava le mea e moomia e tatou o nisi e mafai ona faaaoga le latou taimi e faaliliu ai le tele o mea nei, ia ona maua ai loa lea ma le manuia o alo ma fanau i le lumanai a o le latou gagana Samoa e le gata i inei a o fafo i lau vaai. Aua o la foi e fia moomia e nisi ia tusitusiga ma faamaumauga i Samoa, ia ma isi nuu lea ua ao ai foi le gagana, Hawaii, faapena ma Amerika. Ia, pei o le tulaga lena o lea e vaavaai mamao ai mo le faiga o le tatou piitaga lea. Ia, o ananafi, faafetai lava lea sa faatasi mai le susuga ia Leiataualesa Ken Akui, ia o ia o le Taitaifono o le tatou Komiti Faatonu, o ia la lena sa faafeiloaia aloaia ia le Pule Sili o le Radio New Zealand ma lana vaega na omai, ia faapena ma Sua Le Mamea Afelia Seuala, ia o le failautusi lena a le tatou Komiti Faatonu. Ia ua manaia le auai mai o laua e toalua e Manaia ai foi ma matagofie le tatou feiloaiga ananafi. Manaia ai foi le leo mai o le vaega le le Radio New Zealand. O le isi vaega masaga i pokalame e pei ona e saunoa ai, o taeao Aso Toonai e tele ia o isi latou pokalame aemaise foi la i vaega ia o le soifua maloloina e tatou te faalogo atu ai o le manaia o tagata e faatalanoa ai foi i latou pokalame ia. Vaega tonu lava lea ou te vaavaai ai mo le lumanai, o le tele o le oa la i o ae faalavelave, e gata i o aua foi e, e le oo faa-Samoaga. Ia ma isi gagana o le Pasefika. Ona ou fai atu lea, o tatou e galulue faatasi ma isi motu o le Pasefika i le taufetuga o feau foi lele i tulaga o le soifua maloloina. Ia a maua ma le avanoa o lea ua tatou amatamea, e le iloa pe fai fai lava ma ou tago ave polokalame fai i motu o le Pasefika, o outou e faaaoga mea na mo outou a ta muamua le aufai ae faanunu mulimuli. Aua o nai manaia ua mau maua le a le faamatalaga taua e ese le aoga. E i ai polokalame tau tekonolosi, o polokalame o isi ka pei o le AI lea e talanoa ai tatou e maua i le taimi lena. O mea uma na a mafai ona faa-Samoa, ia atonu e manaia foi le ta talanoa i le taimi a i ai nisi faatoa litaea e fiafia e faataitai ona faa-Samoa ni polokalame, ia fesootai mai i le tatou ofisa. A manaia pe a maua se avanoa o se isi e tusi ai se a tasi lana polokalame e faaliliu i le masina, ia a toasefulu nisi e fai ni polokalame taitasi i le masina, a, ia ua tele lava polokalame e aumai faauluatu. Ia, ae a nofo foi faaliliu ae vaai atu e manaia foi le sau ia e fofoga le polokalame. Ia ona sau foi lea o ia kiliva atu, manaia foi le se mea faapena e suisui ai foi leo luna, luga o le tatou alaleo. Ia, ae aua ne i galo, manatua la e i ai le tatou app po o le tatou api lea o le Gagana Samoa. O nei faamaumauga pe a uma uma lava ona faaliliu, e mafai ona maua i ina le avanoa e faasoa atu ai foi ia tulaga tau aoaoga aua o le isi vaega taua lena i totonu o le tatou Atonu manulauti. Atonu e mafai foi ona ou talanoa atu loa i le taimi lenei i se tasi o mataupu sa matou talanoa i le Komiti Faatonu. O lea la ua pasia e iloilo ma vaai pe faapefea ona faatupu. Ua leva ona ou mafaufau e tatau ona i ai se spell checker mo le gagana Samoa. Ae vaai foi i le gagana Igilisi ma le tele o isi gagana, e uma ona tusi sau pepa ona e fai lea i le computer, se siaki ae le sipelaga o upu ia. Ia, ona faigofie ai loa lea e faasaosao mai ai au mea sese ia e i ai. A o tatou, e le o i ai se spell checker i le taimi nei. Lea ua tatou talanoa i lua tusi tetele lava lea mo dictionaries ia na avatu ai, a o le faatonu upu i le gagana Samoa, lea faatoa tuuina mai nei faalauiloa. Ia o lo o i ai foi le sa i le amataga le upu, lea ia Tuiataga ea a, le tusi lena. Ia o lo o i ai foi isi tusitusiga muamua le Grammar and Grammar, ia aemaise lava tusi o le gagana faaliliuina o le dictionary. O tusi na e mafai ona tuufaatasi uma, ia ona taumafai lea e fau ai se mea faapea. Ia, e moni o lea ua tatou vaavaai e fai se tulaga lea, a o le talitonu, o le ituaiga poloketi lena e ao, e a foi, e tatau ona aofia ai ma Samoa, i le Malo o Samoa, ia aemaise foi Iunivesite, ia ma i latou e lava foi le silafia i ona tatou o lea e fau faatasi se mea lea, aua e maua loa le spell check a le Gagana Samoa, ona faigofie ai lea i galuega a outou lea e faaliliua, ia ma nisi foi o lo o faia latou nusipepa i le Gagana Samoa, ia aemaise e fesoasoani malosi i faiaoga o le gagana, ia ma alo ma fanau. Ia aua na iloa ai lea po o fea e i ai le faamamafa ma le komalio o le upu pe a faapea. O le taimi nei, ia o isi la e matuai ese lava le sipelaga o upu, ia ma alu atu ai loa ma le faaleoga o lea ua tau amatamea ai tatou i le tatou upega o le tatou app, api o le Gagana Samoa. Ia ona ou te iloa a fai se galuega faapena o le matuai o ai ma le gagana ma faigofie ai. Ae i ai foi lou talitonuga, e toeitiiti lava take over le AI, o le AI e mafai lava ona e fai atu, se vaai ae le parakalafa lea e tago faa-Samoa mai, a, ia alu loa le AI sue uma mai lava upu la na te iloa sau loa mai, ia, o le pepa lena lea na e manao ai. Ae manaia lava le fai le spell check aua e te iloa o lea e fau faapitoa mo le siakiga o mea ia. O le AI, o le faalavelave o le AI, e mai so o se ituaiga. Mai e ao uma mai so se mea. E ao uma mai isi mea ma mataitusi e isi nuu e tai tutusa. Ia na e le iloa laia po o le upu Samoa lea ua aumai ia oe po o se upu o le a se isi ituaiga gagana. Ae pei o vaega na e manaia foi le faasoa atu i le faagasologa o le galuega a le siufofoga o le laumua ma lana vaai mamao i mea ia e aoga mo le E, o lana ia mo goals, i luga o le tatou taiala, ina ia uunaia aoaoga mo alo ma fanau nei i Niu Sila. Ia aemaise ai la le i tamau le gagana Samoa ma faaolaola. Ia mataulia foi a e vaai i le dictionary a le gagana faa-Peretania, le latou tusi lea e i ai uma lava upu eseese. Tausaga uma lava ma e vaai o faaopoopo ai upu fou. Ia. Aua leaga lea e fai ma sui ia metotia ma ituaiga tekinolosi i le lalolagi ma mea fou i le lalolagi. E i ai foi la upu fou e ae mai. E tupu lava le gagana. Ia, o le uiga foi o tatou, e tatau foi ona i ai se tatou vaega faapena e ave le Komisi o le Gagana i Samoa. Ia. Ia, e pasia e latou faapea, ia ua talia. O isi la mea ia o le a faaopoopo i le tatou faasino upu. E tusa faapena. Ia o atu lea o tatou aumai tuufaatasi ma ma foi mafai lana galuega. Ou te iloa e o le isi tusi e moomia tele i le galuega lea e tau vaavaai e o se mea e tau o le soft copy. O le soft copy tusa o le computer foi lele faaliliuga o le Tusi Paia, aemaise lava le Tusi Paia i aso ala, lea e i ai uma ma koma liu ma faamamafa. A maua e tatou se vaega lena i se computer, faigofie ai lea le galuega lea e tau vaavaai ai, ia ona o faatasi loa lea ma faasino upu ia ma mea ia. Ia a ta atu lava la mea la ua sau aua la ua i ai upu ia muamua. E tau tua manaia ma saga e i ai se spell checker. Aua o le galuega la lea e fai tatou, aemaise, ia ta te mafaufau la o tagata ia e faia tala o faamasinoga, a, aua e i ai faa, ia tausia faamamafa o o upu ma igoa ua aogafa o aiga lea e fai ai tala i faamasinoga. E matua moomia lava le vaega lea i ituaiga auaunaga, ia ma tatou e auaunaga aua lea e tau fai ma tuu i luga o tatou upega tafailagi a tatou. A i ai se tatou spell checker ou te iloa e faaitiitia le taimi lea e alu le tou galuega i le isi po o le afa itula, po o le 30 i le, Pe itula foi. Ia aua leaga lea e manaia lava le tusi atu lava la e faasao lava ia tai pei o lau tusitusi i le Igilisi a. E ta atu lava le pepa a la e faasao ai sipealaga o upu. Ia ma atonu manaia foi le ta talanoa i le tatou feoaiga ananafi aua la ua fiafia latou e fesoasoani mai ia tatou i le samiga o le tatou gagana Samoa i tausaga ua taitasi. Ia faapena foi la ma le tatou galulue faatasi. Ia, o lona uiga, o Tasesa ma le tatou vaega lea i Samoa, le tau form le ai ma se isi e fesoasoani ia Tasesa. Ia, e tatau foi ona saili mai ia faamaumauga ma mea e ave fesoasoani foi ia Moira ma lana vaega. Ia, aua la e i ai foi le latou tagata i Samoa, e mafai ona galulue faatasi ma le tatou team i Samoa. Ia, na tatou agai ai lea i se tulaga lelei mo le lumanai. Malo, ae mea sili lea ua maea ona saini, ia ua aloaia ia vaega o le tatou faaaoga e mafai ona tatou faaaogaina. Manaia foi le saini, o sainiga lea o se feagaiga faapea e tuai omai lelei lava ma folders foi po o vaai ia Barack Obama ma. Manatua atu lea folder tuu atu. Atonu leaga lea e le i maua e le toatele le le ato o le manaia o le faiga o le potu lea i talane o le potu lenei, ia na faatu ai tatou banners a le siufofoga o le laumua. Tusa ai lana vision, o le mission, you know, taiala ma tofamamao. Ia faapena ma le tatou la foi lele fua foi lele tusa ai le gagana Samoa i le taimi lea na fai ai le ia mai loa lea ma le fua foi a le New Zealand on Air faatu le ogatotonu. Ia o le manaia ia o ata ia na tapue. Ou te talitonu la ua maua e nisi o outou e mafai ona vaavaai i le Facebook a le siufofoga o le laumua ia ata ia. Ia na i ai ma ata o le sainiga o le feagaiga ma ma tonu ia ma le manaia o le togiga a le aufaigaluega ananafi o le togiga lea ua ofu ai i le aso. E ese lou laei ananafi. Ua ou fiu e sua lou ofu ae na faatoa maua nei i le taeao. Lea la ua ofu nei le ofu lea i le aso. E una ami mai lau o ai lea vaega lea na faatulagaina totonu o le potu na fai sainiga lima. Te iloa o le a maua lea ua maua le isi vaega. O mea sili ua ou vaai i le tele o le leo foi o taleni o le tatou aufaigaluega. E oo loa i le taimi e pisi ai i le aumai ni malo, pulupululima faatasi loa, ae o lona uiga, ua masani ai le ituaiga olaga le e o galulue, fai le galuega a le tagata latou. Ia o Murray ia na alu ma le water blast a fai o. A o talaatu i le tatou ofisa, e i ai le fale o le isi aiga na i ai lona tulutulu le pito mai, ua ola ia vaoluga. E tiga ia, e tiga o mata, ia te au ove le vao ai au anafi ae fiu le matou aiga e tuli au e vele se vao. A o le mea na ua vele atu ai ma vao a isi aiga la i tafatafa. Ia, ua oso valia ma le tatou i mataga i le vaai atu o malo pe a omai. Malo, ia, Ae faafetai lava mea sili ua maea ua lelei foi ia ua matua tapena atoa ai loa ma ma aveese isi mea e le moomia mai totonu o tatou potu faasalalau laina. O le, o le mea lea, lea o le a avatu nei le avanoa lea mo tatou tagata lea e lalata mai nei i tatou ofisa. A i ai se isi e fia asiasi mai mo ma le tatou leitio i le isi lua vaiaso lea e lumanai po o le tolu vaiaso, valaau mai, tuu mai lou igoa, ia ona faatulaga lea e manaia pe tai 30 e mafai ona omai i le taimi leaga e le tele tele le tatou. Ia ona omai loa lea maimoa i totonu o potu ia ma te talatalanoa atu ai. Ia a faapea e tele ni ou tupe o oe e nofo i Aukilani ae fia oso mai i vaalele taugofie e te sau foi i le maimoa i le siufofoga o le laumua, ia, o le avanoa lena a ia logo mai ia faatulaga lelei taimi. Pei lava e manaia le aso Lulu, pei o aso na e faalepisi ai, ia ma le aso Lua i le aoauli, ia o taimi faapena e mafai ona, ae a i ai nisi e fia omai e asiasi mai ma maimoa i le tatou potu faasalalau lea e i ai nei, ia, o le avanoa lena ua tuu atu e mafai ona omai tatou feiloai ai nei. Po o Aso Gafua foi, aua o lea e tele ina uma tuu le faasalalauga i Ia, sa aua lea e alu i Samoa, ia, taimi la lena e aumai ai ina tatou pisapisa ai lava lea i totonu e leai se avanoa o la ua. Ia, manaia la le avatu faapena le Aso Gafua ma le Aso Lulu. Ia, malo. O masalo se i fai sina malologa puupuu ia ona toe faaauau lea o le polokalame. Faafetai. Malanga. toe foi mai e faaauau le tatou polokalame o Tala Laualuga o lenei vaiaso. Ia masaga e tou te pisi ai i i ma o ae i ai lava vaega e toe faamanatu aemaise lava le tatou ola maloloina ia ma le soifua maloloina o le au faafofoga. Pei foi ona i ai tatou polokalame ia tatou te galulue ai ma le soifua maloloina ia e taulogologo i tagata. Aua ou te le iloa po o le mea na tuai fai le polokalame nei aso po o tau O le mea lea e fai ma tau faamanatu mai vaega na i le soifua maloloina o le aufai polokalame. Ia, o vaega ia pei o lea na faamanatu mai foi i le tatou faiga paaga ia e galulue ai ma le Aiteo Pasefika Soifua Maloloina. O tui, tui puipui lava lea e faamanatu, tui o le flu. Manatua e toatele i latou o la e mafai ona agavaa e leai se totogi e totogi e fai ai nei tui. Ia aemaise foi se i vaavaai po o atoa ia, po o maea foi tui puipui a nai fanau i tui o le misela, o le mami ma le rubella, ia o tui o le o le tale vivini, a o tui foi o le Koviti, o le fiva faiai, ia ma latou foi e maua i le gasegase o le sela masaga e taua le vaavaai o tulaga ia. Aemaise lava ia vaega ia e le maua fua ia le tui nei, e tatau ona tatou faaaoga lelei aua e le laki Niu Sila o lea e maua ai avanoa nei ma e leai se totogi. A o isi nuu, ia e totogi so o se ituaiga taimi e fai se tui e totogi a. Ia, o lou soifua maloloina e puipui ai ia oe oe e lea e i ai ia tatou vailaau, o tui puipui o mea uma nei e aoga mo tatou e oe ma lou aiga. A vaavaai foi lava pei o le tama na o ia lea le breadwinner po o ia lea e maua le tupe i galuega e tausi ai le aiga, ae gasegase. Ae galo faapea ua galo ona fai se tui lea. Ia, ua tele lava le faaletonu o le aiga. Sao E pei o vaega ia e tatau ona tatou mafaufau i ai ma tuualalo o le tatou polokalame, ia o oe e i ai le faitalia. Ma le isi vaega masaga tatou vaavaai i le pisi ma le tumu falemai i vaega e taunuu i ai gasegase a, ia, faatasi ai ma le toagaogao o faigaluega ona o tau faasoasoa ia tagata faigaluega. Ae a faaopoopo atu loa la ma tatou ua toatele i tatou e mamai ona o le le o faia le vaega e puipui ai tatou, ia ua tatou ua mamafa foi le avega. E le gata o le vaega o lo o galulue i le soifua maloloina, ia o tatou foi pei ona i ai vaega na e taua. Na, ia, faafetai i taulogologo o le tatou au faafofoga. Ia. Lelei, ae o vaega ia masaga e tele foi isi lipoti lea na tatou, o le isi lipoti tele lava lea o lea sa faatalanoa i lenei vaiaso po o le aso Lulu lea sa faalauiloa ai le lipoti a le Komisi Suesue lea sa faagasolo i sauaga ia na tutupu i tagata pei o lea i lalo o le tausiga ma le vaaiga a le Malo ia faapea foi faalapotopotoga ia pei o lotu. Ioe, e maoae foi, o lea ou te le i faitau le lipoti atoa, a na o vaega ia e otooto mai lea ta te mulimuli ai ma faalogologo ai foi e le gata i luga o leitio, ia a o televise. E matuai maoae foi ma ofa tagata pe a faalogologo ma faafofoga i mea na tutupu i ia tausaga. I nai alo ma fanau lea na vaaia i fale i auaunaga a le Malo, child care a le Malo, ia ae maua nei foi, e oo foi lava i Ekalesia ma latou foi auaunaga faapea. E tutusa uma lava le faiga o nai tagata i aso ia i sauaga na oo i ai, e matuai matuia lava. E oo foi i nai tagata ia na i ai i le komisi lea na fai le suesuega, o isi e matuai mafatia i ma foi lea ootia o latou loto ma faalogologo foi i faamatalaga a tagata ia na fai. E le iloa pe na faafefea ona fai e nei tagata soifua ni sauaga faapea i tagata. A o le isi mea lea pei e aliae mai i i, o isi o vaega o lea na fai suesuega, e pei e toatele ai lava nai tamaiti Maori lea na ave ma saua i totonu o vaega nei. O le tele la o le faaletonu e 138 recommendations po o lafo faatu foi lele ua avatu o mea ia e tatau ona tagai i ai le Malo e faatino ina ia faanofo lelei ai ma toe faalelei ai le mea na tupu i le tala faasolopito o Niu Sila. O isi o taimi ia e taua i i, e i ai mea ia e tau e latou o lotu po o ekalesia, faalapotopotoga e amata mai le tausaga 1950 e oo mai le 2019. Ia, a faapea o oe na e soifua i tausaga ia, na e mafaufau lea po o fea na i ai. A faapea o oe o e faalogologo mai i le polokalame a o oe lea na e lavea i le tulaga lea, ia, e 138 ia le fautuaga ia ua tuuina atu i le Malo e tatau ona faatino. E aofia ai ma ni se vaaiga foi lele i ni se vaegatupe e toe fesoasoani e faalelei ai nisi o mea na tutupu i nai tagata nei. Ia o isi ua fai-lagi latou, ia o isi o la e ola ma le, ma le ituaiga loto foi lele le ita ma le mea na tupu ia latou i le taimi lea. Lea ua faaalia foi i taimi o latou tautinoga na fai i taimi e faailoa mai ai i luga o televise. Atonu e i ai se taimi na talatalanoa atu lea i nisi, a o fautuaga lava ia e aumai, e tatau ona fai se ituaiga faiga e faalelei atoa ai ae talanoa faatasi ia vaega uma o le Palemene, ina ia aua ne i faia e le faigamalo lea i nei, ia ae pe tetee le Patia Maoli, po o le Patia o le Green, po o le Labour. A o se mea ua na amata i lalo o le faigamalo a le Labour, ia a o lea ua faaiu mai i i le taimi lenei. E fai lava sina umi o fai le galuega nei i le ina ia maua atoatoa po o le a tonu lava le ata o le tulaga na i ai Niu Sila. Ia, ma aumai ai loa ma nei fautuaga o le mea e tatau ona fai. I le pepa la o le lipoti na aumai, na o le 43 ia fautuaga ua mafai ona lolomi mai, ae 138 le aofai atoa. O lona uiga, o lea ua aumai otooto e latou na o vaega foi lele manino lava ina ia fesoasoani ma faalelei ai foi ia ia finagalo ma i latou na mafatia, ia ma se tupe e totogi ai. Ia, a o isi lava mea e, ou te iloa e tele e tatau ona sui ai ia vaaiga o tagata e oo mai i le taimi nei. O lea ou te vaai i le Oranga Tamariki ma le faiga lea e fetuunai solo ai tagata ma fetuunai i totonu o vaega o le Malo, e oo lava i Minisita ma le Malo e le o fiafia i faatinoga o galuega. O lea la ou te tuufesili au ia, pe na o faitau nisi o vaega ia e tuu mai i mea nei ma se i tau maua mai ni aoaoga mo latou ina ua aua ne i toe o sese ai foi faapea. Aua o isi mea ia na tutupu muamua atonu o lea foi toe tutupu, ae le i ai se aoaoga o vaega o Niu Sila ia e vaaia i alo ma fanau. Ia pei o tulaga na e faigata tele pe a ta mafaufau i le vaega lea. A o le mea ta te ofo ai, o mea o ekalesia, pei o lotu. O latou lea e lavelavea i mea nei, ia, e ese lava le tu mai ma le Tusi Paia ma fai mai a se ituaiga faamatalaga foi lele, a lea e ese ia faiga le. O le faalavelave o ituaiga lipoti ia, e i ai lava tagata ia na i totonu o lea ua tauvalea ma tauleagaina ai fua ia, ia mo mea o ekalesia ma mea na. Ae le o tagata uma na po o faifeau po ia o faalavelave o vaitaimi muamua, o le tuai ona fai o se faiga foi lea ina ua aliae se faalavelave. O lea e maua atu i ai le seiga o Selwyn ea po o ai le igoa. Ua leva ona tatau ona fai se fuafuaga a Niu Sila e faasala ma falepuipui. Ae leai, na iu lava na alu nofo i Ausetalia lea na maliu ai i Ausetalia. Lea la ua aliae nei ia, ia foi ia sailiiliga nei, ua maua le tele o le faaletonu na i ai. Ia ma le tatou vaaia foi i luga o le TV, o le faasipaka o nai tagata, a, i le eletise ma mea faapena. Ia o mea na e fai mo mea o tagata foi e terrorisi faapologa i aso la i taimi o taua na vaai ai. A lea na fai nai tagata laiti nei alo ma fanau na tuu atu e Ia, e te i a ua ave le tagata faanofo i totonu o fale ia a la e o le molimau o isi e le iloa po o le a lana mea e fai te i a ua ave faanofo ai ae le i maua se mai po o se o le mafaufau po o le a se tulaga. Ia na fai ai loa le masauaga a tagata nei ma a e ma eu atonu talosia i ai se isi o le tatou au faafofoga na i ai i faatalanoaga o le mataupu nei. Manaia foi a faapea e nofo lelei ma oe pe talia. Manaia le tatou talatalanoa i luga se i malamalama atoa ai foi le toatele i le tulaga na i ai. Aua o isi lea ua tautino latou, ua aveese ai ma le ituaiga tagatanuu sa i ai latou i le taimi lea ina ua ave faanonofo mai ia tagata e le masani ai i tu ma aga a. Ia, o le mea lena e maua. Ae te i ua avatu oe faanonofo ese ma isi tagata o lea ua misi atoa le lou tupulaga, a, le ituaiga tagata lea na e tupu mai i ou aiga ma ituaiga tu ma aga, ia ona ua ave nini faatasi oe ma isi tagata e le taitai talafeagai ma le. A lea ua tatou vaai atu ai, ou te talitonu i luga o tatou tala fou mo le isi fia masina i le lumanai, o le a fai lava ma taumafai mai i ia vaega i ia vaitaimi i vaiaso o avatu ai tala o mea ua tutupu ma le faatulagaga lelei o nisi. Ia o lea foi la ua fesiligia ua uma ona fai le faatoesega a le Palemia o Niu Sila, a lea e manao i totonu o fautuaga ia e tatau foi na le foi le tama Pope e fai sana ia. Ia a vaai la, e a faapefea ona aumai le tama Pope lea e feagai ma le Palemia o Niu Sila, sa tatau ona aumai le Kovana o Niu Sila e alu e fai lana ia faatoesega. Ia ma tele o isi ekalesia lea e i ai nei o le o le a foi o le Jehovah Witness, o le Pelepeleane, ekalesia uma. Tatou nei o lea e maua i ae maua e, ou te fia iloa pe fia ni faifeau o ekalesia lea, lea ua tele tupu ai le faaletonu, te auleagaina ai fua ia galuega a ekalesia. Aua a tuu i le tele o le lelei o galuega a ekalesia lea e fai, e sili mamao atu i lo mea ua tupu ai. A o le faalavelave, o le tele o tausaga na fai e nei tagata i totonu o ituaiga a leoleoga ia na vaai tagata, ia lea ua tupu ai le faaletonu. O le faaiuga o le vaiaso, o le aso Sa talu ai sa lau ai se tusi umi a a Epikopo o le matou lotu a aua ona o lea e tau foi lava le Ekalesia Katoliko. Sa lau ai le tusi a Epikopo i falesa uma i totonu o le o Niu Sila. Ia e faamatala ai vaega ia sa feagai ai ma le Komisi Suesue, ia aemaise foi o le nofo tatalo i le Ekalesia mo ma le lagolago mo nai tagata ia na afaina ona o sauaga na tutupu ma tulaga faapea e pei ona maua i totonu o le Lipoti. Lea ua faalauiloa, ia pei o le o le vaega na e taua ia o le o le ia faailoa a, pe acknowledge o la e sa i ai le sa sasi ma ma i ai le sese na faia. Ia o tulaga na lea foi sa fai e matou ia le le la faaiuga o le vaiaso ae ou te iloa se taimi pe ua fola po o Novema na e aloaia ai le le saunoaga faatoesega a le Palemia. Ia ou te le iloa la e le i faalogologo atu po o le a se taimi e mafai ona lea na e taua ai ia Ou te isi iloa vaega e, o lea o le a faasolosolo lava fai le faatoesega a Ekalesia. O isi la ua uma ona faia latou galuega foi lele ma tagata ia lea na o atu ia latou ina ua amata le suesuega ia. Ia, a o isi la e vaavaai lava i se mea foi lele fai faatasi ia tele lava se faaleleiga. Ia, a o isi ua maliliu. Faalavelave na, o isi nai tagata la ou te vaai atu, o isi tagata ou te iloa ona ou feiloai i aso la a o laiti talavou. Lau faatoa sau taitai nei. Ia a lea ua te i vaai atu ai lea na i ai foi i totonu o ia a faapea ia ae faafetai foi ia Niu Sila I mean o mea faapenei o isi e tanu lava e le aumaia i luga. A lea e taumafai lava e aumai ma vaai e tatau ona toe faaleleia mea nei. Ia atonu o lea ua amata ona agai i se tulaga faatulaga lelei ai foi lea ma sei sa i ai Niu Sila tausaga ua mavae. Malo. Manatua foi o le Aso Faraile talu ai lea ona o le taeao sa fai ta polokalame. Ta te le i talanoa ai la i le vaega lea leaga faatoa tupu i le afiafi. Lea sa motusia uma ai fesootaiga o komipiuta i isi vaega, na faapea atu ita, na o Niu Sila. Ae te ou vaai atu ina ua, o au ia faatoa ou iloa le mea la e tupu ina ua oso atu i luga le, le poster po o le tusitusiga foi na, na fai e le talafou na fai e, e Mari ma tuu i luga o le tatou upega tafailagi. Na faatoa iloa ai o le, oi o lea e tele, ia faatoa tau faitau atu i le tele o le aafiaga lea na i ai le crowd strike. Ioe, manaia. Ia, atonu e sao lelei lava. O le faalavelave, e le na o tatou na lavevea ai, a na lavevea ai le tele o pisinisi. O lavevea ai malae vaalele, kamupani vaalele, ua le mafai ona poki a latou, aua foi ua pepe uma computers. Ia, o le tele o computers a le lalolagi e faaaoga ai le Windows, le Microsoft, o le polokalame a Microsoft. Ia, na lavevea faatasi uma pe fia ea miliona la na aumai. E valu, 8.5 miliona. 5 miliona, a. Ia, o tatou i nei i Niu Sila pe 5 miliona ea le tatou tuufaatasiga o tagata lea i totogi nei. Ia, la e tusa e 8.5 ia kamupani po o devices ia na. Ae la e faasolosolo lava, e laki lava la ua amata ona toe foia. A o le faalavelave lena, ia o la e na faapea ai po ua i ai se osofaiga foi lea o computers po o mea faapena i le lalolagi. Ia e maua e, o le mea sese a le kamupani lea e tau o le crowd, o le a foi, CrowdStrike. O latou, e galulue faatasi ma le Microsoft. O latou e nofo ma faia polokalame e puipuia ai ia polokalame a le Microsoft. e nofo latou ma vaai po o a ni mea e ono tutupu mai, ia ona fau lea e latou le mea e faalelei ai. Ia ona nofo loa lea ave e tusa e test. A o mafaufau o le galuega a le auvaega lea, tai pei o le galuega lea e fai e tui puipuia foi lele e aumai le vairusi, tuu i lou tino, nonofo loa lea lou tino aumai a latou fitafita foi lele. Ia o le vaega lea, e le gata i tuu i totonu, ae fai e latou ma vaega mea e puipui ai le osofaiga o computer. O le faalavelave la, ua avatu, ua le lelei le mea lea na aumai, avatu loa faaletonu ai loa ma ma foi totoga o le computer lea o le Microsoft. Ia, na ona faaletonu ai loa la na toe tau mai e leai, e le o se osofaiga a se terrorisi po o se mea faapena. Ua toai sese le kamupani ma le latou faatulagaga o le polokalame lea na aumai ina ia puipui ai le Microsoft. O i muamua na iloa ai le faaletonu maaleale o le tulaga lea e i ai le puipuiga o tatou i le lalolagi, leaga lea ua tatou faalagolago tele i mea o tekonolosi. Ne i ua ne le toe ola ai ia isi masini o faletupe, mea faapena, ae alu atu i le bank, na alu atu i le faletupe na totogi sau tupe pe na totogi le masini, le card. Na, e salo atu foi lale le card e le mafai ona faaaoga, a ua le toe mafai ona faaaoga ni masini. Seiloga la e alu i le masini tala tupe taumafai e tala mai ai le cash ia faatoa mafai ona e tau totogi ai. Ia, o le mea lena na oo ai le toatele o faleoloa ma, ia, ma masini tupe, tala tupe, o le faaletonu. Lona uiga, o le mea lea e tau mai i, sili lava le taga pea faaponapona nai au tālā foi e a i ai loa le taimi e tupu ai se faaletonu, a o la e mafai ona alu fai lau faatau. Ia ua alu atu faleoloa ae le mafai ona aumai se oloa ia oe po o se mea e tatau lava ona e maua, ia ua tele le faaletonu. Ia te manatua foi po o le vaiaso ea foi a lea na tea nei na talanoa ai faamatala le ituaiga suiga o lea e vaavaai ai po o le faletupe faaleoleo e le toe faaaogaina se tino i tupe po o le cash. Ia lea la ua tupu mai le mea lea, ia ua le iloa. E le toe fia talanoa se isi i le mea lea na ou iloa e faapea. Ia o lea na fai mai nei tatou o digital ae le o cash a. Ia a lea la foi nei e le work pe a e le galue le mea pe a pe atoa computer system. Atonu ua aoga foi lea ua tupu le mea lea, o lea la toe vaavaai totoa nei ai ia Microsoft ma le Malo eseese o le lalolagi. E le manao latou e toe oo le tatou i le mea lea. Ia, la la ua aumai nei, e i ai lava kamupani tetele na foi e 500 lava kamupani mau lapopoa ma mau mea lelei tamaoaiga i le lalolagi. Le 500 Fortune Companies e faau faapena, faa-Peretania. Ia lea ua aumai pe fia ea piliona tālā le tupe la e vaavaai ai latou e ono taili mai i le kamupani lea. Ia, e tele lava le faaletonu le iloa pe uma ua leai le kamupani lea ua magau ai. Wow. Ia lena. E malie foi, atonu o le isi vaega masaga lea e le o i ai foi i ta faamaumauga, a lea sa talanoa i le aso, i le vaiaso lenei i tala fou, o le togafitiga o le mo kanesa ia lea sa e talanoa foi, talanoa foi ma Polofesa Graham i le CAR T cell la, la, le faiga o le togafitiga po o le vaega lona lua lea ua oo i ai le faataitaiga o le togafitiga. A o le manaia o i Wellington lea e faatino ai le vaega lea. Atonu Professor Graham LaCroix a lea e masani ona talatalanoa foi ia ma e i ai ma le isi saienitisi na e patino ai i lana vaega lea e vaaia. O lea ua Ua uma ona faatalanoa i le tatou polokalame sa fai muamua le suesuega i nai tagata laiti i le numera, ia a lea ua oo mai i le 60, ia lea sa faatalanoa foi, lea la ua toe fai nei le suesuega. O le faamoemoe ina ia mafai e le, e le foi togafitiga lea ona vaai ai nai tagata ia maua le kanesa o le toto, ia ma isi vaega o totoga e mafai ona fai i. A lea foi ua vaai atu i isi vaega o le lalolagi, lea foi ua talanoa mai latou Ua maua foi e latou le togafitiga ae sau lava o le mea lava lea e tasi o faapea, le iloa po o ai lea e kopia ai. Aua o lea ua leva ona talanoa ai tatou i le tatou leitio, a o lea ua vaai atu ua oso mai isi nuu fai mai lea ua maua e latou le togafitiga lea. Atonu e manaia foi pe a toe valaau le e toe aumai le polofesa e talanoa ma ou fai i ai, vaai atu lea foi ua i ai isi faalapotopotoga lea ua fai mai ua maua e latou le togafiti lea, ia a lea ua uma ona tatou talanoa i inei lea ua faatino e outou. Aua e manaia e, o vaega ia e aoga mo le silafia foi o le tatou au faafofoga. o lea ua mafai ona faia isi togafitiga ua uma ona faataitai muamua pe 20, 26 ea le numera o tagata ua uma ona faataitai ai. Le na aoga mo latou. Ia lea la ua vaai i le 60, ia e uma loa, ia ona tatou vaai loa i le isi numera i luga a. A o vaavaai la i le ituaiga mafaufauga lea le Palemia o tatou lea nei, tasi lava le mea lea e vaai o polofiti pisinisi a. E iloa loa ona maua i le pisinisi vave ona aumai i luga le mea lea e faasafua i tagata ae sue mai tupe. Ioe, e ae talosia ia o le tulaga lena e e le aoga foi le tele o taimi na o le fai foi o suesuega ae le mafai loa ona faatino ina ia mafai ona togafiti tatou i inei i Niu Sila ma taugofie ai foi le tatou paketi i le faatauga mai o O fualaau mo ma vai e togafiti ai tatou. Manu lea la lea ua taua ai i vailaau ia. Manatua o le tala mai le vaiaso talu ai e le i uma ona talanoa ta mataupu i mo mea o antibiotics po o fualaau ia e tape ai siama e aafia ai tagata. Ona o se tasi lena o tala lea foi sa laualuga i le vaiaso talu ai e le i mafai ona talanoa atili i ai. Ua mai ua ova faaaoga. Tusa le o le sao lava lena o le faaupuga lena o le mea. Ua tele tele ina o le atu loa le fomai fai mai le fomai, ia avatu ia au fualaau ia inu. A o mea ia o antibiotic, ia tusa o fualaau tape ai siama. O le, ua leva foi ona faatalanoa i tatou polokalame i tausaga ua mavae, o le popolega sa i ai, a ova faaaoga e le tagata le a foi le antibiotic, e toe avatu i le isi taimi mulimuli ane, ua le toe ila le siama. Ua masani ai foi le siama. A. Ma o le siama, lea ua tatou iloa nei, e mafai ona fuliai, e fesuiai e le siama lona lona uiga ma ona e loiga toe alu atu i totonu ua ese foi foliga o le siama la ua sau ma ona iloa pe aua tatou toe o i tatou tigaina i fualaau lea e sau. O lea la ua aumai le fautuaga foi i nai fomai, aemaise e le na o fomai e aumaia, e oo foi i fale talavai, ma i ai foi ma isi ituaiga auaunaga e mafai foi ona aumai e latou ia fualaau ia i tagata. Faamolemole aua le soona avea i tagata ia seiloga ua talafeagai tonu lava le gasegase ma le fualaau lea lea e tau o le antibiotic. Na fai lea, o lea ua tatou malamalama, o mea o vairusi ia mo i tatou, e le aoga ai le antibiotic a, e pei leaga e le pe ai le vairusi na o le germ a lea e tau e latou o le bacteria. Ia pe o isi vaega, manaia foi le toe faatalanoa se isi o tatou polokalame soifua maloloina e faamalamalama ia le faaaogaina o le antibiotics ma mea ia a. A o le tala lena e fai mai, o faapea la, a e toe alu e vaai le fomai ae fai mai e avatu le antibiotic, ona e fesili lea po o le a le aoga o le fualaau lena mo oe, ia pe talafeagai. Ae aua le, ua i ai isi taimi e tala atu loa ae faapea mai le fomai, I think this would be good for you. E fai mai loa, I think, ona ou iloa loa lea, o la e tau matemate le fomai e le manino, a o lea o le a aumai faataitai ia. Na ou fai atu loa, I think I won't take it. Leaga ai ke le o manino lelei. Manaia la le tali e fai le fomai. Ia, masalo ia ona o le taimi ae faafetai lava mo le polokalame lenei aso i tele foi mataupu e le i uma ona talanoa. Ia, atonu e toe maua le avanoa e faatalanoa ai i lea vaiaso fou i le taimi masani masalo o le a toe foi ai le afa o le 9 i le Aso Faraile o le vaiaso talu ai ona o nai vaega sa totogia sa le talafeagai ai le taeao nei la. Ia ae mo le au faafofoga, faafetai tele lava le faafofoga mai. Manuia lava le faaiuga o le vaiaso. Soifua ia mo lenei taimi. Tofa soifua. O mafaufauga o lou agaga, O oe o mafatiaga, Puapuaga o mai o le olaga. Onosai ma faatuatua, Tatalo i le Atua, Ia vave toe faafou lou soifua. O puapuaga o lenei olaga, O se mea e faatauvaa, Pe afai e te talia lana faaolataga. Avea lena ma mai fofo i agaga ma tino, O le a vave ai ona e malolo. Faamoemoe i le. Uso uma oe mo tōtua ma fale mai nuu i tua. Ia tali mai le tatalo faatuatua. O puapuaga lenei olaga, ma o se mea e faataumaa, pe afai e te tali o lana folataga. Avea lena ma ngai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. E o gasegase i aiga, o le a le fagaloina o tou uma i lenei asiasiga. Tuu atu pea i le matai, mea uma e te loto i ai, ona mai o le tino ua oo mai. O puapuaga lenei olaga, ua o se mea e faataumaa, pe afai e te tali o lana faolataga. Avea lena ma ngai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. O puapuaga lenei olaga, ma o se mea e faataumaa, pe afai e te tali o lana faolataga. Avea lena ma ngai fofo i agaga ma tino, o le a vave ai ona e malolo. Thank you. talitali i le tele o aso. Sa ou nofonofo pea ma tatalo, e i ai se taimi, sau o se aso e faataunuu ai o lou manao. I se faifua mai le Atua, e tiute ma faiva ua ia fuafua o ana mea alofa na mo i tāua. A o le faamaoni e sili ona tāua. E le Atua e faamanuia mai i taleni ua maua, ua e foai mai o faamanuiaga e manino ai o lau vaai, le faamaoni i galuega uma ou te fai. Ou te faamoemoe i le malosi e te aumai. O se taleni e te galue ai, galue malosi aua le faavaivai, le taimi i le lumanai.